E ao lava na e whaalawelawe ina o mātou o langa. Ua mātou te taritonu mo mātou i oe le atua i o luma. E le aiso mātou atoa. Mātou te le whaamaoni fōi ma le ato atoa le mātou tautua e mesero mātou wala uina. Al tau o lo whaalawelawe ina o mātou o langa ngā lulue. Ia e whaasanga tonu ai ma mātou loa mautino ai. Lo fina ngalo ma lo whaamaoni le atua mo i mātou. Whaafitai o manuia nei Palemene. Ia e ulava i lau wala upa ia e stasi o mātou uso. Sa mātou ngā lulue. Ia le atua le aso mātou loto e whai mātou te le whaameo. Wawa umalava na e saunia me uma keriso. E ala ilo maliu mo loutu e tu maru malo mai tunga mau. Ia o whailonga wa aia lea o le taunu ungo i mātou uma. E o foisi o mātou uso o mātou whaamawai atu ia. Ia le mātou whaafitai o lona soifua ofo ina i lau Palemene i le tele o nanga ma tiu te taua. Sa ianga lue ai le atua. Whaafitai mo lau mea lofa e le ngata o le nei Palemene. Ia le ainga ma le Mulinu'u le atua. Ai taua foi ma maua foi ia o onga taua. Nisi foi o ana ngā ruenga sa whaatino. Lo mātou tamae. Whaafitai manuia si o mātou Mulinu'u mai lava i maunga te tele. Se o lava se o pito i titi le atua. Whaafitai e sili lava o no keriso to e tū maru malo. Whaoltanga o soifua ma ola manuia ai ta ngata ola uma o le nei o langa le atua. Mātou te tālo le atua. Ia usu fono maia. Manava maia upo le ola. Manava mai lo file mu mo lo toa malie. O lo on sai. Nei whapena o na whelafo ia i tai o lo tuno. Ina ia maua pea ia se manuia au luma o lo tuno o le ri e. Whamanuia lau whai ngā malo e filifilia le atua. O le lato whaato whala inga le atua wa sila fia. Ia ua lava se manuia o lo tuno. E o foi tu la fono ma mata upo tu na mai tono nei Palemene. Ia ua lato fuafua ma sila ia ua lava se manuia au luma o lo tuno. Ia langona foi mato uma. O su fono ma taitai o nei maota. O mato ngā lulue whaatas. Fe o ia i fe tausi ai. Ia whaasili ai le vi inga o lau fio. Ia ua lava se manuia au luma si o mato Mulinu'u le tua. Ia whaamanuia. Ia tāpua inga si o mātua Mulinu'u, mai lava i maunga tele, se o lava i se o pito i titi. Le uru whafa ma le uru whale o lo Mulinu'u nei aso. Ia i eilo o lofa ma lo wanga le lei. Wha mangalo lau Palemene, i le ato atua i o luma le li ie. E ala lava, i toto Iesu Keriso lo mātua li i mo lo mātua whaola. Amene. O te whaasisila atu ua amtalia nei tau manga al fono au whaitu la fono. Malelenga mai le ao le malo. Tusi mo le whongwhitalai. E tusai mo le mtau pulima suruiva o le whaavai o le malo tuto tasi o Samoa. Ua outu ina atu nei le malienga i le fono au whaitu la fono. Na te ilo ina ai tu la fono tau whaofi u whaalia i nei. Mua tu la fono tau whaofi o le whaatawina o tupe whaopopo numero tasi, lua o lua tolu. Tu ina atu i lok nei lima, i le nei aso sfuruivo o Tesema, lua o lua. Sainia, tu i maneri whano wa le toa sualau vile lua, o le ao le malo. Whaalinga ma te tai o maota. Sai ma tu la fon tu mau fit suruono o le Palemene. Lua tuina tu nei whaalinga i fono au fe tu la fono. Mo le ilo ina o tu la fono tau whaofi u whaalia i nei. Mua, tu la fono tau whaofi o te taunga o le tu la fono o le whaasolonga o tiute lua o lua. Lua, tu la fono tau whaofi o te teunga o tu la fono whanua masuafa, lua o lua. Tu inatu le nei aso
Ngafua sfuruiva o Tesema i le tausanga lua. Sa inia ona po fia me na omi mta afa. Ta i le maota. O le tuswhamaunia o le tūlanga whanatinati. Tusai ma le tūlafon tū mau se lau pui lua ma le tasi o lua pui lua. Wa tu ina tu nei whaalinga i whono au whai tūlafono. Mo le ilo ino tūlafon tau whaofi u tāwe lalo i lona tūlanga whanatinati. Mo mua tūlafon tau whaofi o te unga o tūlafono o le whaasolonga o tiute lua. Lua, tūlafon tau whaofi o te unga o tūlafono o whanua masuafa lua. Tu ina atu le nei aso suruiva, Tesema, lua. Sa inia e ona pofia me na aomi mta afa, tai il mauta. A o lei tu ina atu isi fasi silanga al fonftalai, e mua na ufatalo fatu de pa ia o le tatou mauta. Le fio lau fionga le teitai il malo, lau fionga le tamaitai Palemia, fio lau fionga le sui Palemia, a fio o tō fionga i minsta o le kapeneta. Teinane a tō fionga i minsta lango. E whatalo fatu fo i leitu o le mauta, i lau fionga le sui teitai o leitu o ngai, ma le mamalu o sui sfono uma o le Palemene. Whatalo fatu fo i tapo inga whalulunga o mtanga luenga, whala tontu maoti le tatou malo, o mwhai o tatou au ai whatasi. Malo soi fuamnuia, malo le langi mamai le nei tai au. Tatou te whafo i lava, le taulanga o le whamanu, ma le whanetanga o tatou tua, o no lona alofa ma lona angalelei, ua tatou sira whaiai le manuia le nei tai au. Le uma fo le Somalia le upo le tua, pe on tatou iai le tatou mafutanga tatalo le tai au. E whaia lava le tua avano le lei, e whaasoa mai ai lona finangalo. E whai ma fue i la tatou folaunga. E iei fo i la le tatou tatanunga, o se fatu e pa ule le lei. Tau ia ina ia tupu maolo e whai masulu i taimi o le pōng sā. E le whaangaloina fo le tapo inga Samoa, e ona tafa e fia. E lau fionga i le au malu le tatou malo, ma lau musiofo, lau fionga le suito fia, ma lau whaletua, lau fionga le whamsinsili, ma le mamalu le whamsinonga, le pa ia i whaalulungo e ka le sia kefsia no uma i Samoa, pa Apia le au whaingaruenga tutofi o le tala le lei. E le vaia fo i whala oto i pa ia, whaifunga tau Samoa, i a inga ma tama ma a inga, le songa tu mua mapule, i tu au mala taua, a inga i le tai ma le vao fonti. Ai te nane le tapo inga na i tato uso sae, ma so Samoa, o whaafafonga tapo i mai tafa e fia o le lalulangi. E whaatalo whaatu lau Palemene i le nei tae au. Ma lo i lo toso i fuamanuia, ma le langi e mama. Tapo i maia, ma le manuia. Le aro whaiva le tato maota le nei tae au, e whaamanuia atu le fongatalai. Ianga le leile tua, ma tō mai le langi manu, i le tō whaatatala, ma le utanga tutu mamau. Ua mata upu o le aso ala upu le ina. Manuia le usunga fono, alau fionga le tamaitai Palemia ma lau kapeneta, manuia le usunga fono i tu malo e fia o le atunu. Isi whasisilanga a le fongatalai. Ua sirafia uma le tatou maota, whapea le whafonga tapo i mai le atunu. Ia whaasisilanga whaalawa i tele na whai e nisi o sui o le vaenga whai e pui ai a tau tangata, HRPP. Whaelo ailo lato wha vae mai ai la lato vaenga whai. O la stolo November lua, na whaasisila whaalawa i tele e to whai a ona potu ana si leota, o le suis fono mo si umu, ma le to wha ale vena ale, o le suis fono mo faleata wha. Ia la ua wha amawaenga mai HRPP.
A le aso lusu fitu November lua. Na whaasila whalau I tele ai le fionga I a mau usia osi pue mai o le suis fono mo le vao fonti lo na wha mawai mai ai I le HRPP. O le aso whano November lua na tuina tuai a unei o le fontalai se whaasisilanga o morianga I lalo tula fontu mau ma le tula fono whainga palota lua o tasiiva I le suis fono mo si umu, ma le suis fono mo fale ata wha, e tusa o la sanga o le name ta upu. O la sorusu valo November lua, na tu ina atu e foi el fong talai se fasi silanga, I morianga I lalo tu la fontu mau ma tu la fono, o whainga pa lota lua o ta siva, I le suis fono mo va au fonti. E tu sai manam ta upu fasu ono fa vai ma lo tu to tasi o Samoa, ma foi upu se lau fasu maltasi se ia o se lau fasu tolu o le tulafono whenga palota lua o ta siva ua iai mafuaanga ua talitonu ai le fonga talai whapea o na ole mta upu fasisilanga whalau I tele na whaia suis fono ta ua le aso tolu November lua ma le aso lusu fitu November lua whapea o se ava no o tulai mai no fo ia tu malo I le Palemene. Ua mai a foi an whae loa iai el fontalai le whaavai o mafuanga o le taunu'u I lea tūlanga. O morianga whaasanga I suis fono ta ua. Na whaavai tu sai mai a inga o mta upu whaasu luono pui tasi ma le tolu le whaavai. Ma foi upu tasi whaatasi se ia o tasi whaatolu o le tūlafono whenga palota lua o ta siva. Ma tula fono tu mau le Palemene. O le aso fono le nei. Whaatonu ina il fontalai tu ina mai tali a sui fono to tolu. E tusa al whaasisilanga na tu ina tu iai il fontalai. Na whautu ina fo ia sui fono na I o lato whaelo mai pe tautino mai pe lato te ena morianga I whaasanga iai lato. E ui ai ingon whai upusa lau fasu lua pui tasi tu la fono whainga palota lua o ta siva. E amana ia tele le fonga talai. Ia te tau whaavai. A ia fo suis fono. Ma ua manatu ai. E ao na whaatino pea le la sanga. Le I te tonu le maota. Lea I te tonu le maota. Ma sauno sao mai e suis fono lo a fia ai. A o whaafonga manino tātou Palemene. O no lea, o te tuina atuai le awa noa I suis fono e to toru tā ua. E tutulai mai ai ma whaelo mai. Pe la tau te talia le morianga pe te ena fo. Nao na toi whamana tuatu I au tō fionga. Ia, e leo se awa noa mo saunoanga wha o miumi. Paulawa le mea o lo mo mia ina ia wha leo lo whina ngalo. Pe te tautino, te talia, le te ena le morianga, e whaasanga I lau fionga, I le sui mamalu. Awar to I le wā, sui mamalu. Awar to I le wā. O te tāpā, lau fionga sui fono mo si umu. Tūlai mai lau fionga le sui mamalu. Taftai mo lo wa no lo fionga ni fonga fono eli foi lo fa linga o te mo no fa fei lo e tu lo fionga ni fonga talai ya ye foi lo fionga ni te mai tai Palemia yo le fionga ni sui Palemia ya a fio foi le pa ye maurunga I minister cabinet a fio foi fionga ia li minsta lago te fata lo fat foile sui tai ia ma sui malu mo foile tu lo ngai al malo ia ole tu pole vai nga fa fai lo la tu puia a ia te tau so se tangata Samoa o soi foi Samoa ma fa fo tu Samoa
O pa ia Samoa le o mai ona pai la ko lo fio ko le to o isa fam tela. O te fia pai pe si tu malo. O le fa fong mai pa ia sa so mua mai ngai rua. Ya lo fitelenga tu mole. Tu ai nga sa tu u. Fale lua tu la fale fonga wala taua. Tai le uo. Mal mamalu le fal tolu. Ya. Ate nane ta poinga mau. Lau fai ngā luenga paia le tua lo fa pena na fa fale le malu tono le tatu tu malo. Ya awale se maino se monuia. Ya o se o tatu tu malo. Lo fionga i le fong fetalai. O te tono le so o se tau esel nei. Ona o le mea mua le nei o tupu i tono le mahotal nei. Pal pan menen nei talu on tuto tasi. O le so la fina wina. Le saonga le mua le folo tu malo. O le fa masino mai la o fionga. Fa masino mai mamalu mota nei. Fa masino mai Samoa. Fa masino folo tu malo. O le sili la o fionga. Ile fong fitalai. O le sa wang sala. Sang sala mamafa. Lo fa ma vai mai le vaenga. Fa upu fai. E puia. Ia ta tau tangata. Sang sala ele mela o fionga. O le fa vai. Ta pena ina. E o tātou tua. Ina ia ola. Sa loto. Ma ia mana ia. A tātou. A ia te tau. Ma ia tau so Samoa. Lo so i fua. O nei tu la fono umala u fiongan ta pena ina mo le so longa le lei. O ngā luenga al Palemene. Ma po fea lava e wha tu langa iei. Nei tu la fono e maise. Mo le lei. Nofo le lei. Ma le file mua le tunu. A whawhauloa e se tangata e tō tasi. Po se vaenga tō i titi. Ona oni manatu whau malo. Fia pule. Ma le wha mau lunga. Ona wha le tonu lo lea. O le wha vai. O tūla. Fon tu mau. Ma le tūla fono whainga palo ta sama whai lava. Ona e tu tō tasi pe a whai ua e le. Lango ina. Ni fuafuanga se vai na fa fai. Talai le fisili mal me fa sa. Tapu loa. Ona e sa loa i se vai na fa fai. Ua te wina o male. E sa no va le na fa fiesta ka to tasi. Ele tu la fono e mal fa vai. Ele ai. Ole fai nga malo la fono mal fa vai na pasi al mota nei. Te sai mai a. Ma sui de sa do. Sa io o te fa malo. Te unga ia. Le le la pale mai no fiong su te. Ya le tala to fiong nga tau fa sa no nga suila. O le o tu le no. Bele me tu la fono. Io e pele ai. Ya, on sai me la no se fa mai le sa no nga le. E o la va lo fiong ale. Sui kai le. Va ga le. Fa tu ina foi la fiong al si malu. Ya, tau tu mai le sa no nga. Fingo fie fo tatu tau. Tapu uma. La wa ya tau e tu to tasi ai. O te mtuata tonu. Na matua ta pena tatu taitai. Ia o lava nei to e sao se isi tua. Pule to tasia ia. Ma le sawa. I sui mamalu i tu malo. Lo lango ba lo si le tau pipi. Lau fionga. Le fong fitalai. O la awa ya tau. Lo fionga fong fitalai. O la awa ya tau. O la se. O la awa ya tau. O aku kaya ngi. O sai me o ya tau. O ma si son o bat par me. E kau kula ya. Le o tu ya fai mo te sai mai o le fai le tu la ya si la mai la fiong su te tel fo le fai o sai mai alo ke kakalo ku lo le se falta la pa sa suila on sai mai le o tu la ya tu fai mo se tau lang ia po le la balon tau nu so ne fo le ma fa sa o le ne se ia se fai tu tala fo ia ele le ya tato pe no fai tu le
taimi o whano. Ia, mo mia lava le tātou whelangonanga mai, ia, me se fore tō whā tala, ina ia maua pēr tō maalia, mana while mua le tātou maota. E foi le tue, manu me fore nfoa, i le so na tā ua, o nisi e leo mwhai o tari mai tono le maota. O le nganga le nāla u whionga sui mamalu, ia, o le ava noa, ia, o se ava noa e tau tino mai ai. Ia, i le te ena, ma le ioina, le nei, ia, a olo iei le, olo iei tu atu, o le si vaenga, e whatino ina mai o mai ia. Ia, pe o le soso ni atu nā sui mamalu, o whionga sui mamalu, e fore sui matua le maota. Ia, e whafteila u whionga. Ia, a whai o te tali atu, o te teena. Ia, pupu lera u whionga, e te taona manino malama. I le mafuanga, wa lai on o tu lai ese. Wa e mwhai no whape atu lau whionga. O te matua te ena. Lawa whionga le whonga wetalai. I le tāua mafuanga. I le tāua mafuanga o whamawai. Male vanga whau whai. E le sam tau tau Palemene lau mtau punga tau no mai ai. On sai mai. O wa mafuanga, o wa mafuanga. Ia, on sai mai. E anga ilo tu malo. E rea mai au mafuanga whawanga whai kōhon mawhar nei. Sui tai. O lea oke. E lo se ngā ruenga ngā O sai mai. O lea oke. O lea oke la aua. O lea oke whai lau. Tore. Ai whamsionga. Aua e ke songa ma le mafau whapenga. Wow. Ke fufua. Ke reo le mawhau. O e ngā le mawhau. O lea ke tau kala sa me kau kau kala iai. O i ngā ki kua ia. Whamaru lua tūne. O i ngā kua ia. Le kua ia mafua ke. O ai. O i ngā kua ia. Oe. O le ana tau vai. Le O kai mafua ai kai le chapipi. E reo ngofo kui. mafua mai ya. O sui kai lo le fai lo kofi. Whamaru lua E se kofi ngā au le sa kulanga whenga. Ia, ua whela sa ia tala maupu nei tai au. O te sosoania te fwoi lau whionga sui te tai. E tau fwoi na lava papale ma lava lau nsai. Le te whawhongwhonga mai o le lava tau awe le au le sui. Ina ia whapena hon tato ngā lue whatasi. Ia alfi tau wai whapea. A whai atu nei lasi whai unga no fwoi au rua lalal me atua i engi mea. Whai ma whai mai ma si sira mai no fwoi le wawa ia. E le vea fwoi tato wa le leima ma le lofa atu. Me la to solia e tu la fono le mauta. Me lea, le wa uma ono tapa ono sai. Sai mai, ma le si mea, a wha oi la vea tangata. Ui mo mo whongfitalai. O te leto te li eina si tangata so ona tu mai lunga ma whai mai ni whamtalanga. Wha oi mai pele il no foa. Sui mamalo si umo. O te le, on sai mai sui mamalo. O te lau whiongai sui mai si umu. Ia leo o whaalava atu. O whaalava atu ina ia whaeloa mai. O nisi me tō lau o te whaamaruru atu. A tono e se taimi ma o e se fōile me a tauna ave iai. O te tono ai o le Palemene. Le tau whai ina ia whaali mai. Pēte i oina. Pēte te ena whaamai moe leo watu i lau whionga sui mamaru. Paua lea. Ia o nisi tūlanga umana. O le mea lana e lafo atu i lau whionga. Ia manisi au fuafuanga o talatu. Au te tono e le Palemene. Melea, ia utangia mai o larfo lea na watu sa tala. Alfongfitalai la amtanga. Ia tō utangia. Ia, ina ia, mana ia le pupu ore, o tau tali ea watu ina maitu susia. Ia le manatu wapena, ia tātou ngā lue whatasi. E lea ngā fo ina tātou te taro tae au, sengi. Ia tātou vevesi. E lea, si malu si umu, ia, whautangia mai le tala no foa, ma le ngang whaaloaro. Ia, whaftai lau whionga le whongfitalai, whamalu lua fo i lau whionga mo le malu o le Palemene nei. E fo se tūlanga ua. La ai fo le leo ia whamalu lua tu lau whionga mo le. Ai o tūla i atu. Ma lau whaaloaro. O te matua te ena umalava mo lianga. Patua inga. E pe ona tu ina mai i lau tangata whatau waa. Lo. Ai whaftai lau whionga mo le avanoa. Manuel tātou whono. Ia, malo whaftai. Ia lewa whamawina le Palemene lo te ena. Ia, morianga tu natu i lau whionga. Ia, malo whaftai. Ia, o le avanoa neu tāpā lau whionga sus whono mo whaleata, numar wha. Ia, tu le mea lau whionga su mamalu. Ia, lewa e maua mai. Le anganga o le nitai au. Ia, o lo ia isi la sanga i talatu. Ia, o le maota nei whatinoai nisi fuafuanga nisi whamamwenga.
ngang whaalaro. Aftai lo fianga le whangtalai. Tai ona ua matala ia senga lo finangalo. Whai antu ina maisa wanoa. Lo nei suis fono te tali atua i lungo al Palemene. E tu sai malem tau po il mamene yone. Ono uso Samoa. Ono lau whama waenga mai lau waenga whai. Se whai ole tu la fono whenga palota. Ia, ia nei tai au le a whongwhonga ta poi mai le atunu. Ia, tu launa ia le ia Samoa i ona tawhai fia. Lona foi le ia le mauta Palemene nei tai au le fio lau fionga whongtalai. Sui malu uma le mauta Palemene nei tai au. Ia le foi ua mautu watu le langi. Wale tua malona silfanga pa ia. Tātou tau langa osi o le whaftai, ia. Tātou sangawi ia pel, tātou tua man malo. Ona lana whaatau tainga. Ona alofa malonga le lei. Lo mwhai enta te ina mai soi fu manuia, soi sfono umol nei mauta. Ia wā tātou mta upu, wā la lau liwina nei tai au. Lau fianga le whangtalai. Wa au tauli maina lau tusi o la sasfu wha lau fianga. Pea ne whai loa mai. Nā fo iwa tau au ina lau fianga lau tali tustusia. Whatasi e mafu anga. O loo wha maa vai mai lau vaenga whai o le HRPP. Lau fionga e te le mana noai. Mata upu. Wa fuai. Ono umanatu o te whaau ese mai lau vaenga whai. Ma o le au leto e tō lau winda wa. A nginga fo i lunga o penga te whai langi. So o fo i le langi a toi. Ke leo teimi. I mafu anga fo i wa tuinani. Ma e leo teimi mua fo i nei lau fionga wa wha leo ina el maota nei lau mtua te ena o tulafono lea. Ma o te whape atu i lunga lei Palemene ma lau fionga al whongtalai. Ma le wha whongfonga ta po i mai al tatu atu nuhu ma lau i tu ma alo pele o whale atanu bel wha. O te matua te o te matua te ai morianga o whasanga e tau. A toa ai malo te ena o tulafono whenga palota. Lau o fionga al whongtalai. O le tulafono leo whenga palota. Wa ave e se ai lo wa ia te tau. O a o al whaipule. O te whiri sa o loto ai. Se mea manui ai lo tu malo. Le wa vesea il tu la fono le. Taftai. Le ua mau lo finangalo. Ia, te toru foi le fofu lo la unga i tu langa le tu la panga tu la fono. Ia o manatu ia lo fa mawina lo te ena o ia morianga. Ia. Lo fa fonga tatu Palemene ma la o sta ia tu lo. Tai. Lo finangalo. La si sila mai mato vanga fa fai. O mafuanga ia o le se o mataita. Ia alawa la foku. Contempt of court, contempt of parliament, que le to italiana stai. Manuia telefono uso Samoa fa stai. Ia, ma lo fa stai. Ia e fautu atu pe tatu saunoanga ia ole tatu tu la fono tu maulava ia awale taua ia se tasi de fain tali mai i tono il Palemene ia e naua maua lo finangalo o te ena ia morianga tuina atu. Ia malo fa aftai le fufa mawina tono il Palemene. Malo. Ia ole avanone tapai lo fionga sus fono mo va fonti tu e mai lo fionga sus man. Lo fionga li. Fong kalai e mua Mulinu'u le. Nga fa kai tele. Se foi o lava ngoa wa kuinga mai lau foi sui fai pule ia e fonsia e foi se langona ha se ngaku vai foi ia o mare fa mo le e kai ao le fnous le tunu
ai le ifolsia la se patawa el ka fio lewa mai au nga fikunga i ma popo i lima le fa mo ngi ka au o le foi wa mai au nga su ai o fo sa fo leula ngai le vai so koko ai ale lau ka mu fa me leo mai nga oko ai ko wan ka ko wa ka pia me le ko fo ngaku lea lea wa longo kala le lei le vi o kui polonga e kutai o le fea fola fola a se sunga pau foi e pe on kai kai ai e le sunga ka mako inga ya ka se meka il kai au sola le fo o piama se fa o lo ma wi le kua e pe foi on fa popo lo fionga le fongfai ko mga kulea ke ai ai langi o vi ai kala me fa solo le fai pule o le ma kasi le ku kasi ale ma e ku malo le ma o fonki o le fa mo mo ngi kaao le umongi anga le se ngole ku ka ko ke le pe ngai i ko kongo ma ko fongo Samoa o langa kai kainga le o ka ku mo mo o ke fola fa ka fa de fa la lo fongo fon ka ma o wofon fa ka lo fa kwai pa ya maulungo ngai mak e fionga ke mai kai Palemene fionga sa fa pico fionga ya fe ben au min ka fe foi le fionga ni Palemene ha ma maulunga o fionga i min ska cabinet ha se fo kua se kua lalo e fionga ya di min ska Pangel ka poinga di fionga le sui fong fkalai le fe fi haku le fionga le sui kan kai o li kuangai kalai nga la wofo fong koi pia ai me so sui ma ruma o ngai mauka fai ka ko faksia ai ma malo fa lulunga ka nga wenga ku mau ki o pisingis fala po konga pakalo va foi le filmai o fionga le filokos Malo soa kau e arma malu. O le official fongo sa mo poko ni kai. Ya le o man ka si fai fa kanga ma fa swanga. Pa pa ia Samoa. Pa ia yo ngam ke keli. Se o ai mo ngai ele ko yo o ia se. Leo le ma o fonki. Ha o manga. Yo la ka kingo rol solo ka malo. Mangu foi ngai aso keli. Nga upa me se foi o fanga. Ma ulapi. Ia i ka ko Palemene. Por ka ia ngari la. Sa u fa longo ma ko. Fa la me la venga. Ese foi le. Fe au sa mo ni mai. A se u foi fa le nganga. A ngi manga ku foi. Fo e ka pu e le anga iluma yo le wa si de fiam pa fonga vi le ku ha kunanga pe nga ia le so le lo kuna ia le ngai ku malo ai fa fonga mai so ku malo ma fon ki o mal fio lo fa nga ma ku ka mai mau e vo ia ngai lua ma ngofo so ali ko fa men kai kau a mua mo la kua malu la wa fong ki ku o leo au Samoa e la kusi fa ma mai le koyo ia se leo ai ka mo fa pe pa ia la fa ngar wenga la sunga ka ma ko inga la sunga skas mo kibe ma ko ya sa valinga pa ia ai nga sa vi ma le lo ku malo
O ke kau kingo ak. Leo whionga le whangwhakalai. Whaafonga le ngue le ngako sa mo ngei au kungui mau. O ke enga ai. Le kusi ia i peionga kuinga mai. Ia, whai wa māku kala. Ia, manguia kelele kirisimas. Manguia foi, kausinga foi, pa ia maulunga, le Palemene e meise Samoa au. Whaafonga mai. Kai le kualo kausai fua. Hau whakau muawa. Ka sa. O le nganga foi, o le whamoe moe, o lumanga. O le pepe fau. O le alonga winga. O le kako whao le kanga ka penga Yesu. Ngo kako maua le loko. Pe wha manga loa. Whafukia wa solo lewa. Whakau muawa. Le fua kako whalonga inga le. Kene o pese wa langi pea. Kene vise manki vi. A se whiau e mori mai. A se wha mangaku fo. Whangalo ia fukia wa solo. O mai ia le nganga o le pepe fo. Whafo winga ai ka koe. Leise se wa ka koe a koa. Ko fukangaka maonga vai. Hau ngā le kua e whamsinga. E lea, ngi umi ngā wā, ngā ua wholak. Ia, lo ke enga o lo moriang. Ia malanganga whaalala, ngiat whango le tunu. Ua whamalo whaftai, sao noa ni suipa malu. Whafonga foi ma le to al pa ia le maota. Ia tau sao noanga manino. Ia tu sai foi o taurumanga. Ia maala o tu la fono. E peo na wa umana whaelo atu ia tau whionga. Ia o lewa manino foi. Nem ta upu le whafonga anga le maota. Ia malo whaftai. Sai tato tu la fon tu mau. E le eisi whelafu la fwa inga e whaia e nem ta upu. Tu le melo whionga sui whonftalai. Io e lo whionga le whonftalai. Ia whamaloro on sa. E le whaingo fie le pale ma le wholau. Lo whionga le whonftalai. Leo whaafonga manino le Palemene le nei finangalo whaali o suis whono loa fie le nei mta upu. E tu sai mai a inga o le whaipu se lau whaas whono lua pui toro le tula whono. O whai ngā pālota lua o ta siva. O lea o te tula ia e whaatule lafo e whapea. Ina ia wha se atu molianga le whamsinonga sili. Mo sana whai unga le nei mta upu. E tu sai mai mai a inga o le mta upu whaas fitu. O le whawai. O le lafo le ala o whionga ma le whaloa. Whalua. Ia whalua ina e le mista whatoanga. Mwhenga whaiva. Pe foli mista o se fua maloloina. Sili pa la wha maunia lafo e finangalo. E sao noma le ioe? Au ese lea e. Ua manu malo le ioe. O leo wha maunia lafo ma o te whasisila atu. Ia o le a whasea tuloa. Ia nei morianga o man whamsinonga maulunga. Le sai man ta upu fasu fitu fa vai mo se fai unga o le name ta upu. Sa unanga maliu. Fa sisilatu le mamalu o Palemene le tu malo o le fionga ona po tapunu'u Nikoli hang e la so lua fruivo novema lua o lua. Le fionga ona po tapunu'u Nikoli hang e lima pa e inga so o le Palemene na vea ai masuis fono o Palemene. Na ulu ai filia ma vea masuis fono o Palemene i la so lus fruiva o ki topa lua o tasi. Ma whaatau toina i la survalu Tesema lua o tasi i le mae ai al whainga pālota lai titi ale au pālota te to tasi po individual voters. I lona suafa Nikoli hang e tusa lea o tonu o le tausanga mua pa inga lona sfu mal toro le Palemene mal tausanga e lua o tasi se o tausanga lua o ono na toi filia pa inga lona sfu mal fa mal tausanga lua o ono se o atu le lua o tasi na toi filia fo e fai masui o Palemene mo la palota te to tasi pa inga lona sfu mal lima le Palemene mal tausanga lua o tasi se ia o atu tau sanga lua o ta siono. I lona suafa pali tele Nikoli hang. Ina ua amana ia le umia e suis fono le Palemene mo le au palota te totasi o suafa matai
e tusa o teu unga o le whawai. Na toi whiwhiria mai pa inga lona sifuru ma le ono, ma le tausanga lua o tasi ono, se iau mai le lua o lua tasi, o se sui fono le Palemene, mo le tu malo nuu tu taulanga, e peo na suia ai le au palota taito tasi, e tusa o teu unga o whawai lua o tasi lima. Na toi whiwhiria foi o ia pa inga lona sifuru ma le fitu, ma le tausanga lua o lua tasi, se ia o ina tu malo, i lona suafa tapunu'u Nikoli hang, o le sui fono le Palemene, mo le tu malo palota o vai maunga numero 3. O nei pae inga so e lima, sa ia no foi ai no folo na tu malo le Palemene, sa ave ai o ia masui o le vaenga whaafai, pui ai a tau tangata po le HRPP. Tanga lua o ia inisio komiti filfilia le Palemene, e mai le tausanga lua o tasi i le lua o ono, sa ave ai o ia masui te fono le komiti o leipa, an to fia foi ave masui fono le komiti o whamtalanga o tupe le malo, ma le komiti o whatau inga. Tausanga lua o lua se ia o mai le lua o ono, sa ave o ia masui fono le komiti o whainga palota. Tausanga lua o ono, lua o te stasi, sa ave masui fono o le komiti o le maota. Tausanga lua o te stasi, lua o te siono, sa ave ai o ia matai te fono le komiti o tupe maua ma tupe totongi al Palemene. I le pae inga o lo whaangasolo nei, sa ave o ia masui fono le komiti o tupe maua ma tupe totongi le Palemene, se ia o ina wha nawa le tua ana ngā ruenga. A o vea o ia masui fono le Palemene, sa to fia mawhiriwhiria le sa whainga le kapineta i to whinga, mua, min stau tupe, ma le tausanga lua o ono, se ia o mai le lua o te stasi. Ma le lona lua, min stau ngā ruenga, whelaua inga, maatina ese, ma le tausanga lua o te siono, se ia o mai le tausanga lua o lua tasi. Sa to fia foi a vea, ma min stau langolango tanga longo tupe maua, ma le tausanga lua o wha, se ia o mai le lua o ono. Sa to fia foi ve min sala ngolango tanga renga fam sinonga pulenga tau fam sinonga mai la sufe to January lua o lua se yo mai lua o fa malon tolu min sala ngolango tanga renga so ta inga fam talanga teknolosi mai to sanga lua o ta stasi ile lua o ta siono e veni ava no fa ia o masui al Palemene e mori tuai fa ma fananga fa mesenga il fa tua ma no falo e mese o a inga mali tu malo o no le sa pele o tu sea o no vala au o maliu maleoti o le mele o te vala au tuai ma le ngang maolalo le malu le Palemene e tato tutu lai fatasi ma le file mo se minute tasi e fai loa el tato fa alo su fono o fai langi fo launga. Whaftai, nal mai lau. Tui nātu pepa. Momua, pepa le Palemene numero 5 li poti fale tausanga le official lo isili mo le tausanga fale tupe lua filosutas. Lua, pepa le Palemene numero 5 li poti fale tausanga le Universite o Samoa, lua o lua tasi, lua o lua. Tolu, pepa le Palemene numero 7, li poti fale tausanga le official komsina o sulfainga, lua o lua tasi, lua o lua. Fa, pepa le Palemene numero 7 tasi, li poti fale tausanga le whaputunga tupe o whamanuianga mo tangata anu umatutu o Samoa, lua o lua tasi, lua o lua. 5, pepa le Palemene numero 7 li poti fale tausanga le pulengo tine i mou, ma whalavalave tu whafosei, lua o lua tasi, lua o lua. Ono, pepa le Palemene numero 7 li poti fale tausanga le tanga lengo whamsinonga, pulenga tau whamsinonga, lua o lua tasi. 7,
pepa le palemene numero fitsulfa, li poti faletausaga le matagaluega o aʻoga lua o lua tasi lua o lua lua. Valu, pepa le palemene numero fitsululima, tali le malo i le pepa le palemene numero 12, li poti le komiti o tupe maua i le pepa le palemene numero 17, li poti faletausaga le faaputuga tupe mo le lumanai manuia o tagata lua o lua tasi. Iva, pepa le palemene numero 16, tali le malo i le pepa le palemene numero 13, li poti le komiti o tupe maua i le pepa le palemene numero 14, li poti faletausaga le faaputuga tupe mo le lumanai manuia o tagata lua o tasiva lua o. Sefulu, pepa le palemene numero 17, tali le malo i le pepa le palemene numero 14, li poti le komiti o tupe maua i le pepa le palemene numero 18, ma le pepa le palemene numero 13, li poti o faamatalaga ma talau tupe le faaputuga tupe o faamanuiaga o tagata anuu matutua lua o tasiva lua o ma le lua o tasi. Sefulu tasi, pepa le palemene numero 18, tali le malo i le pepa le palemene numero 15, li poti le komiti o le vaeaga tauluvafealoaʻi i le pepa le palemene numero 8, li poti faletausaga le faapitoga o taui mo faavalave faafosei lua o tasiva lua o. Sefulu manulua, pepa le palemene numero 17, tali le malo i le pepa le palemene numero 18, li poti le komiti o le vaeaga taulutamaoaiga i le pepa le palemene numero 9, ma le pepa le palemene numero 18, li poti faletausaga le ofisa o foi numero faamauina lua o tasiva lua o ma le lua o tasi. Sefulu manutolu, pepa le palemene numero 20, tali le malo i le pepa le palemene numero 10, li poti le komiti o tupe maua i le pepa le palemene numero 27, ma le pepa le palemene numero 12, li poti faletausaga a le faalaapitoga i siua tausoifua Samoa lua o tasiva lua o ma le lua o tasi. Sefulufa, pepa le palemene numero 23, tali le malo i le pepa le palemene numero 20, li poti le komiti o tupe maua i le pepa le palemene numero 7, ma le pepa le palemene numero 14, li poti faletausaga le kampania o le pulega o le faaputuga tupe teu faafaigaluega o mavaega tausi Samoa lua o tasiva lua o ma le lua o tasi. Sefululima, pepa le palemene numero 22, tali le malo i le pepa le palemene numero 20, li poti le komiti o tupe maua i le pepa le palemene numero 37, li poti faletausaga le matagaluega o tupe lua fesefuluiva lua feluasefulu. Sefuluono, pepa le palemene numero 23, tali le malo i le pepa le palemene numero 35, li poti le komiti o le vaeaga tauluvafealoaʻi i le pepa le palemene numero 13, li poti faletausaga le faapitoga faavae taufatugao lua o tasiva lua o. Sefulufitu, pepa le palemene numero 24, tali le malo i le pepa le palemene numero 31, li poti le komiti o le vaeaga tauluvafealoaʻi i le pepa le palemene numero 28, ma le pepa le palemene numero 53, li poti faletausaga le Universite ao Samoa lua fesefuluiva lua feluasefulu ma le lua o tasi. Sefuluvalu, pepa le palemene numero 25, tali le malo i le pepa le palemene numero 34, li poti le komiti o le vaeaga tauluvafealoaʻi i le pepa le palemene numero 30, ma le pepa le palemene numero 51, li poti faletausaga le matagaluega o tinā ma tamaitaʻi lua o tasiva lua o ma le lua o tasi. Sefuluiva, pepa le palemene numero 26, tali le malo i le pepa le palemene numero 31, li poti le komiti o le vaeaga tauluvafealoaʻi i le pepa le palemene numero 33, ma le pepa le palemene numero 15, li poti faletausaga le pulega o faailoga ma tusi pasi taualoa lua o tasiva lua o ma le lua o tasi. Lua sefulu, pepa le palemene numero 27, tali le malo i le pepa le palemene numero 22, li poti le komiti o tupe maua i le pepa le palemene numero 9,
ma le pepa le palemene numero 22. I poti faletausaga le pulenga tupe faavaomālo Samoa lua suiva lua filuasfulu ma le lua filuasfulu lua filusutasi. Luasfutasi. Pepa le palemene numero 28. I poti faletausaga le faaputuga tupe mo le lumanaʻi manui o tagata. Lua o lua tasi lua o lua lua. Luasfululua. Pepa le palemene numero 29. I poti faletausaga le faaputoga susuʻega faasainisi Samoa lua o lua tasi lua o lua lua. Luasfulutolu. Pepa le palemene numero 20. I poti faletausaga le faaputoga faavae taufatugaʻo lua o lua tasi lua o lua lua. Luasfulufā. Pepa le palemene numero 3 i poti faletausaga le faletupu o le atinaʻe lua o lua tasi lua o lua lua. Luasfululima. Pepa le palemene numero 3 i poti faletausaga le komisi o le toe fotaʻiga o tulafono Samoa lua o lua tasi lua o lua lua. Luasfuluono. Pepa le palemene numero 3 i poti faletausaga le pensione le palemene lua o lua tasi lua o lua lua. Luasfulufitu. Pepa le palemene numero 3 ofisa o le komisi o whainga pālota. Li poti mo le whainga pālota la i titi lua o lua lua. I tū mālo pālota nganga i whamaunga numero 2. Luasfuluvalu. Pepa le palemene numero 3 li poti le ofisa e tusi i lunga o tūlanga whale tonu. O le tausanga whale tupe lua o lua tasi. Ma le luasfulu ma le iwa. Sa ro lua o lua lua pā lua. Tu la fon whatotono le whafuenga o la fonga por kalame fa elektroni e mata i tu wai fa mtalanga o loa whaatau ma la fonga. Lua o. Al whaalo alo lau fiong. Tu ina atu o li poti a komiti whapalmene. Mua. Pepa le palemene numero 20. Li poti al komiti o tu la fon tu mau. I le pepa le palemene numero 11. Ma le pepa le palemene numero 10 ma le lua. Li poti faletausaga le pensione le palemene lua o tasiva lua o ma le lua o tasi. Lua. Pepa le palemene numero 22. Li poti al komiti o tulafona tumau. I le pepa le palemene numero 75 ma le pepa le palemene numero 10. Li poti faletausaga le ofisa tausimavaega lua fesuiva lua feluasfulu ma le lua feluasfulu lua feluasutasi. Tolu. Pepa le palemene numero 23. Li poti al komiti o tulafona tumau. I le pepa le palemene numero 24 ma le pepa le palemene numero 23. Li poti faletausaga le komisi o galuega le malo lua fesuiva lua feluasfulu ma le lua feluasfulu lua feluasutasi. Fa. Pepa le palemene numero 24. Li poti al komiti o tulafona tumau. I le pepa le palemene numero 23. Li poti faletausaga le ofisa o le loia sili lua fesuiva lua feluasfulu. 5. Pepa le palemene numero 25. Li poti al komiti o tulafona tumau. I le pepa le palemene numero 1. Li poti faletausaga le tagaluega o faamasinoga ma pulega tau faamasinoga lua o tasiva lua o. 6. Pepa le palemene numero 21. Li poti al komiti o tulafona tumau. I le pepa le palemene numero 38 ma le pepa le palemene numero 45. Li poti faletausaga le komisi le toe fotaʻiga o tulafono Samoa lua o tasiva lua o ma le lua o tasi. 7. Pepa le palemene numero 27. Li poti al komiti o tulafono tumau. I le pepa le palemene numero 47. Li poti le whainga palota o lua o tasi. Official Comissio whainga palota. 8. Pepa le palemene numero 28. Li poti al komiti o tulafona tumau. I le pepa le palemene numero 70 ma le pepa le palemene numero 48. Li poti faletausaga le matagaluega o le palemia ma le kapeneta lua fesuiva lua feluasfulu ma le lua feluasfulu lua feluasutasi. 9. Pepa le palemene numero 21. Li poti al komiti o tulafona tumau. I le pepa le palemene numero 3 tolfā
ma le pepa le palemene numero 11 li poti faletausaga le official komisi o faiga palota lua fesuluiva lua feluasefulu ma le lua feluasefulu lua feluasutasi sefulu pepa le palemene numero selau li poti le komiti o tulafonu tumau i le pepa le palemene numero selau tolulima li poti faletausaga le official faleutusi o le fonoaofa i tulafonu lua fesuluiva lua feluasefulu sefulutasi pepa le palemene numero selau ma le tasi li poti le komiti o tulafonu tumau i le sa ro lua olua tasi palua tulafono teuteuga o le faavae lua olua o faasisilaga o le amata faamaluina lua sa ro lua olua tasi patolu tulafono fanua masuafa lua olua o faasisilaga o le amata faamaluina tolu sa ro lua olua tasi pafā tulafono teuteuga o le tulafono lo ofisautu o mataupu faletulafono o tagata lautele lua o tasiiva faasisilaga o le amata faamaluina ma le fā sa ro lua olua tasi pavalu tulafono fanua masuafa lua olua o faasisilaga o le amata faamaluina sefululua pepa le palemene numero selau ma le lima li poti le komiti o le vaega taulavafe aloaʻi i le pepa le palemene numero 26 li poti faletausaga o le faapitoga o taui mo faavalaga faafosei lua feluasefulu lua feluasutasi sefulutolu pepa le palemene numero selau ma le ono li poti le komiti o le vaega taulavafe aloaʻi i le pepa le palemene numero 7 ma le pepa le palemene numero 3 li poti faletausaga le matagaluega o aʻoga lua o tasiiva lua olua o ma le lua olua tasi sefulufā pepa le palemene numero selau ma le fitu li poti le komiti o le vaega taulavafe aloaʻi i le pepa le palemene numero selau lua lima li poti faletausaga le pulega o fale ma Malae taalo Samoa lua o tasiiva lua olua o sefululima pepa le palemene numero selau ma le valu li poti le komiti o le vaega tauletamao aiga i le pepa le palemene numero selau ma le valu ma le pepa le palemene numero 10 ma le ono li poti faletausaga le matagaluega o faatoʻaga ma faiga faiva lua fesefuluiva lua feluasefulu ma le lua feluasefulu lua feluasutasi sefuluono pepa le palemene numero selau ma le iva li poti le komiti o le vaega tauletamao aiga i le pepa le palemene numero 7 ma le pepa le palemene numero 10 ma le valu li poti faletausaga le faapitoga o susuʻega fasainisi lua fesefuluiva lua feluasefulu ma le lua feluasefulu lua feluasutasi sefulu ma le fitu pepa le palemene numero selau sefulu li poti le komiti o le vaega tauletamao aiga i le pepa le palemene numero 20 li poti faletausaga le faapitoga estetausi Samoa lua fesefuluiva lua feluasefulu sefulu valu pepa le palemene numero selau sefulutasi li poti le komiti o le vaega tauletamao aiga i le pepa le palemene numero 7 ma le pepa le palemene numero 24 li poti faletausaga le faapitoga ele tumaoti Samoa lua fesefuluiva lua feluasefulu ma le lua feluasefulu lua feluasutasi sefuluiva pepa le palemene numero selau sefululua li poti le komiti o le vaega tauletamao aiga i le pepa le palemene numero 61 ma le pepa le palemene numero 13 li poti faletausaga le pulega o tagata Tiafau mai mo mai lua fesefuluiva lua feluasefulu ma le lua feluasefulu lua feluasutasi lua sefulu pepa le palemene numero selau sefulutolu li poti le komiti o le vaega tauletamao aiga i le pepa le palemene numero 22 li poti faletausaga le matagaluega o mataupu tau le vaefafo ma faatauaiga lua feluasefulu lua feluasutasi lua sefulutasi pepa le palemene numero selau sefulufā li poti le komiti o le vaega tauletamao aiga i le pepa le palemene numero 50 li poti faletausaga le matagaluega o pisinisi a lamanuia ma leipa lua feluasefulu lua feluasutasi lua sefululua pepa le palemene numero selau sefululima li poti le komiti o le vaega tauletamao aiga i le pepa le palemene numero 65 ma le pepa le palemene numero 30 o li poti faletausaga le matagaluega tiute ma tupe maua lua fesefuluiva lua feluasefulu
ma le lua filua sefulu lua filua sefulutasi lua sefulutolu pepa le palemene numero selau sefuluono li poti le komiti o le vaeaga o atina ese i le pepa le palemene numero selau ma le tolu ma le pepa le palemene numero lu sefuluono li poti faaletausaga le pulega uafu ma taulaga lua fesefuluiva lua filua sefulu ma le lua filua sefulu lua filua sefulutasi lua sefulufā pepa le palemene numero selau sefulufitu li poti le komiti o le vaeaga o atina ese i le pepa le palemene numero selau lua valu ma le pepa le palemene numero 5 li poti faaletausaga le faaputoga o vaa Samoa lua fesefuluiva lua filua sefulu ma le lua filua sefulu lua filua sefulutasi lua sefululima pepa le palemene numero selau suvalu li poti le komiti o le vaeaga o atina ese i le pepa le palemene numero selau toluvalu ma le pepa le palemene numero 3 li poti faaletausaga le mataga luega fesootaʻiga ma faamatalaga tekonolosi lua fesefuluiva lua filua sefulu ma le lua filua sefulu lua filua sefulutasi lua sefuluono pepa le palemene numero selau sefuluiva li poti le komiti o le vaeaga o atina ese i le pepa le palemene numero 3 li poti faaletausaga le mataga luega puna oa faalanatura ma siusiomaga lua fesefuluiva lua filua sefulu lua sefulufitu pepa le palemene numero selau lua sefulu li poti le komiti o le vaeaga o atina ese i le pepa le palemene numero 4 ma le pepa le palemene numero 5 li poti faaletausaga le faaputoga o malosi faaeletisi lua fesefuluiva lua filua sefulu ma le lua sefulu lua filua sefulutasi lua sefuluvalu pepa le palemene numero selau lua tasi li poti le komiti o le vaeaga o atina ese i le pepa le palemene numero 5 ma le pepa le palemene numero 3 li poti faaletausaga le ofisio o le pule faatonu lua fesefuluiva lua filua sefulu ma le lua filua sefulu lua filua sefulutasi lua sefuluiva pepa le palemene numero selau lua li poti le komiti o le vaeaga o atina ese i le pepa le palemene numero 6 faamatalaga o sini autū o le auaunaga o vaa Samoa mo le vaitaimi i lua o lua tasi lua o lua fā tolu sefulu pepa le palemene numero selau lua tolu li poti le komiti o le vaeaga o atina ese i le pepa le palemene numero 7 ma le pepa le palemene numero 27 li poti faaletausaga le auaunaga o vaa Samoa lua fesefuluiva lua filua sefulu ma le lua filua sefulu lua filua sefulutasi tolu sefulutasi pepa le palemene numero selau lua fā li poti le komiti o le vaeaga o atina ese i le pepa le palemene numero 10 faamatalaga o sini autū o le faaputoga o le malosi faaeletisi mo le vaitaimi i lua o lua tasi lua o lua fā tolu sefululua pepa le palemene numero selau lua 5 li poti le komiti o le vaeaga o atina ese i le pepa le palemene numero 5 li poti faaletausaga le pulega o le suavai lua o lua tasi tolu sefulutolu pepa le palemene numero selau lua ono li poti le komiti o le vaeaga o atina ese i le pepa le palemene numero 5 li poti faaletausaga le pulega o felauaʻiga le laueleele lua filua sefulu lua filua sefulutasi tolu sefulufā pepa le palemene numero selau lua fitu li poti le komiti o le vaeaga o atina ese i le pepa le palemene numero 58 li poti faaletausaga le pulega o Malae vaalele lua filua sefulu lua filua sefulutasi ma le tolu sefululima pepa le palemene numero selau tolufā li poti le komiti o tulafono tumau i le pepa le palemene numero 6 li poti o faigā palota laiti lua o lua tasi o official komisi o faigā palota ma le faaloalo laufioga lafo faatū o taʻitaʻifono komiti faapalemene tule mai laufioga sui taʻitaʻifono o le komisi faapalemene lauafioga o le fogafetalai tusai ma tulafono tumau selau fitusefulu i lona puipuilua puipui a puipui pi ma le puipui si o te tolaulauina suafa o suisofono e pe ona faautuaina i le komisi faapalemene mo le faamaonia le fono aoao faitulafono i komiti faapalemene ua tofia iai
O le komiti muamua, o le komiti o tulafono tumau, ma taupu tauwhainga palota, tarosanga ma tofinga whare whawai, ua tofia iai le tofā ia fo isala, lilo tu uyoane. E sui tulanga le afionga ia tea to ala pe ato o whaamawai mai le komiti. Komite lua, o le komite o tupe maua ma tupe tongi o tofia iai le afionga ia whaangase alii sa poa whiangiai. E sui tulanga le afionga ia onopo tapunu'u Niko Liheng ua tu o le malo. Le afionga ia ai ono ti le ngafa e sui tulanga le susunga ia onopo tu le epa fatialofa a we lua sa ilele malia le ngaoi o lo whamalolo le tu mau. Le afionga ia ala ia sa mo e whawo malanga tuitongi ia i se pulona monanu e sui tulanga i le tofa ia le ala i le pule rimoni a iafi o lo whamalolo le tu mau foi. Ma le afionga ia angaseata va le lio tanu vasa peto e wha atoa i leo wha inga e toa iwa o sui sufono o komiti lea. Ma le wha alora tele lau fionga le fonga fitalai. Wha lua ina le fionga mi staff atanga ma whainga whaiva. Sili pa la wha mauni le lafo e fina ngalo e sa no mani ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Tule mai lau fionga le te fono le komiti e tupe maua ma tupe tongi. Lau fionga ne numela lua tasi lua. Le aso fono le tausanga fou lua afe lua tasi ia ianuani. Whaalua le fionga mi staff atu anga whainga whaiva, mi staff sufua maloina, wal mi staff leo. Ia ina ia tu sai mai ia inga o tu la fono tu mau tasi o nono pui lua. E talo sanga inai se whaatananga le fono au whai tu la fono. Mo se taimi wha o popo. E wha mae ai loilonga le nei komiti. I le tu la fono tau wha au fi ua ta ua. Ma li poti mai ai le fono au. I se aso fono o le fono tanga ia Januari. Lua tolu. O le lafo le ala o fionga le fono tanga. Lua e le mista o ngalwenga ma ngalwenga tele. La peo le mista o leo. O le fsili. La wha mauni le lafo e fina ngalo e sa no mani ioe. Au ese le ai. Ua manu malo le ioe. Tu le melo fionga te fono le komiti o tu la fon tu mau. Ta upu tau whainga palota. Ta sanga ma to finga wha vai. Laua fionga le fonga fitalai. Taru ai olo o mori mawina pēr whangaso longa o tātou tau alumanga nisi o matau. E leo mawhai ona ato atoa i aile tā penanga o tātou tūlafono tū mau. Ai meise oni mta upu fou ele i tupu mua. O loo mātau fo i mari totoa nisi o mta upu o loo whai. Ma maa whaafua ngalu ma ua whaavai tu ia ai le alo ia mari tau aloa le whangaso longa o ngaluenga whai ale tātou Palemene. Ai meise o le tau aloa le tofi o loo se e ai lau fionga. O nisi fo i o mta upu sa o tātou tango fia. Ma ua whai ai le whai unga le nei Palemene. O lo tātou moli mawina lava. E mo o mia ma ua ana ngā tatau ona toi teu ai ainga o tu la fono tu mau. Ina ia matua wha mau tū le lei. Mata oto ai anga tonu le wha tonu fo lau ma lo tātou ngā luenga. O le anganga lau walunga i le vaenga lea lau wa fionga le fonga fitalai. Ia mawhai ona maru puipuia le tau aloa ma le mamalu o le nei Palemene. O lea lau fionga le fonga fitalai tu sai ma le tu la fono tu mau fitus furu ma le lua. O te whātū le lafo mo le toe teu ina o tu la fono tu mau le Palemene. I vaenga ua tā ua i lalo ma mafua anga ua mo o mia ai le toe teu ina. Mua o le tu la fono tu mau lua sifuru ma le lua. Lona lua o tulafono o le tulafono tu mau se lau varu sifuru ma le fitu. O le anganga au tu, ia teuina ina ia tangi ai, se ai ainga mau tu e tau fi ai le whaafita uli o lo tu lai mai pea. I sui su fono ua wha amalo lo le tu mau mai ngā luenga le fono au whai tulafono. Ai o lo tau whai ma wha lave mai pea ma tā whai oi tau le fonga fitalai. Ma ngā luenga le fono au whai tulafono. Ma komiti wha Palemene lau fionga.
Ia teu ina ia tangi ai le tūlanga alo ia tausi ai le mamalu o le Palemene. I le tūlanga o tō whinga e tau alo ai le vāno nofo le whongwhitalai. Ma vaenga wha upu whai. Mo suisu fono o le Palemene. Mo le wha ngā solonga ngā luenga whai le Palemene. E le matanga o fia le tūlanga o iai nei. O le wha mālolo le tūmau le fono ao whai tūla fono se sui o le maota le nei. Ae wha au au pēr o na soli au lape o le whai unga. Na whaia e le Palemene. E ala i lona tusi mai pēr le whongawhitalai ma le fisilingia o ngā luenga komiti wha Palemene. Mo le alo ia o nisi o whaafita uri ma le alo fia, e toe whea ngai ma le tātou Palemene i su enga ni mta upu tau tūlanga alo ia o le fono a au whai tūla fono. E mo o mia lau o fionga le teu ina o nei tūla fono tūmau. Ina ia atangi ai lea mana ia o ai a te tau whaare whaavae. A so se sui su fono o le Palemene nei. Ma lau whaalo lava lau o fionga. Minsta o whatu anga whainga whaiva, mese fwoi minsta o soi fua maloloina. O siri pe la wha maunia lafo e whina ngaro e sau no male ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Sai mai ingo tu lafo tu mau fit suma lua. E le ai se fe lafo inga e whaia i le lafo u wha maunia le maota. Ma ole atu ina tu loa te unga u whatu mai komiti o tu lafo tu mau. Ta upto whainga palota ma to whinga whaavae. Mo le ilo lo ina ma toi li poti mai i le fono au i se fono tanga o rumanai nei. Ngā ruenga o le asu taun malo. Whaitawina o tu la fonto whaofi. Mo mua tu la fonto whaofi o le whaitawina o tupe, whaopopo, numero tasi, lua o, lua tolu, whaitaunga mua. Tu mai la ufionga le mista tupe? La ufionga i le fonga petalai. O te whātū le lafo. Ina ia whaitawina nei le tū lafono tau whaofi o le whaatawina o tupe whaopopo. Numero tasi, lua o lua tolu, i lona whaitaunga mua. Whalua, whionga mista whātuanga whainga whaiva, mista leo. Siri pa la whaitawina nei tū lafono tau whaofi, whaatawina o tupe whaopopo, numero tasi, lua o lua tolu, lona whaitaunga mua, o e whina ngalu e sau noa mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O stula fono e whaatanga ina ele tu ina atu ma le whaonga ino nisi o whaingo tupe ma le whaatanga tupe mtanga luengo tupe. I ngā luenga whaatino, mga luenga whaatino la ite mtanga luengo. Ngā luenga whaatino e tu ina atu isi vaenga mga luenga e vei masui o le malo. Mo le tausanga whaal tupe e whai wine la stolu suru i uni, lua o lua tolu. Tausanga whaal tupe lua awhelu sulu lua awhelu sulu tolu. Tula mai lau whionga le, minsta o tupe? Laua fionga i le fonga petalai. O te whātātia i lunga o lau a fono le tala whātau tupe whaopopo. Numero tasi, lua o lua tolu, e tu sai ma tu la fono tu mau. Ina ia whaitawina nei le tu la fono tau whaofi. O le whaatawina o tupe whaopopo numero tasi, lua o lua tolu, i lona whaitaunga whaalua. Whaalua, e le whionga minsta whātuanga whainga whaiva, minsta o leo. Ia, wo manatu leo wa to ese ngai minute ia ona tato malolo leo wa manatu ai o le ava vai foi ia mfatati ese tato ngā ruenga mo nei teimi ia ai tato te liu mai ia ona wha wau leo sa unanga a lau whionga ni mista tupe me lea fatati ese tato ngā ruenga mo lan malolonga masani o tai au. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. We often wonder why. But after generations and generations, I'm telling you, it has always been that way. Of course, things don't always turn out the way you expect. But who's complaining, right?
because these waters are not just special, they make everything better. As for me, this is my natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Taia o ona tausa ilisa tupe mo maliu fa ipoiponga a onga le whanau ta avale po o se fale fou. Isa! Maua lona kamba wa vili magei lewa maua. Kope manguele kapungia kope ni rope maua ngai. A fio mai nei loe le Federal Pacific Finance no so mana onga tau tupe bavi. Oi le. Ah, saka ko le whainga ruenga. Federal Pacific Finance, serving Samoa's financial needs. Alliance Recruitment, we're based in New Zealand and we're 100% owned and operated by a Samoan family. We're here to recruit people, give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota to be able to come over to New Zealand. Ka leilo al mea faise le wa madiu mat ko inga wa leilo po fe ama se puti Tesema awa ke poli cha wan faila in suo ashe yo ka o ba iPhone fang faisa ulo fe me fe ya ulo na ke fenga venga ngar fam ma sa kama la faila in suo ke poni se ko mai san mai ola ese kala o nga sa faila in suo ko inga o ke ni sa nga ku o mga media ko ite pa e wi lisa ya o in suo ko inga se yo la ka heo usu ai o ofisa ma ave pepa madi o lau insiwa e au wala ise te unga tupe mo le lumanai manuia e mo le puipuinga tau tupe o lau soifua e amo e manatu lea ua mae o na pale au le tautenga mo le talinga sua al mota Malo whaftai lo fioga ai whapia fo il tātou ofisa mo le tāpena ino le whaamalustino al Palemene le nei tai au. Tau fionga o leo wa whaanga solo le tango fia ino a tātou ma tā upu tau whaofi e peo na whaamaunia i le tūlanga whaanatinati. A el vaiaso whaeu fo o le nei o ngā luenga o le nei tausanga. Sao tātou a wai whatasi le tātou mawhatanga te talo le tai au o sola. E iai fwoi le banatu
E le o ato o toa le lei le malosi o le tātou maota. E le lei lava lo tātou sa ili malosi, na ia mawhai o na ausia tūlanga au pitusili, o na le lei o le tātou swala pulenga. O le ala lea o le tula iatu ma le whaaloalo, e whaatu le lafo. Ina ia whaatatia ese a tātou tū la fono tū mau tolu sulma le lua, mo le suia o tātou tū la fono, mo le aso fono le nei e whapea. O le a whaawau pea, tātou tau o le manga se ia audia le tū la e tasi i le awauli, o na whaatatia ese lea mo se malolonga, ma toi whaawau ai le tū la e fitu, i le afiafi, se ia manava i le tū la e se fulutasi i le pōna nei. O le lafo lea ma le whaalo lava lau fionga. Lua le fionga le mista whaato anga whai ngā whaiva, mista leo leo whapipui ma tine mu. O le fsili pura whaamoni e lafo i whingaro e sau no male ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Ia, o le a whangasolo tatu ngā ruenga, kuso le lafo whaamaunia. E whatati ese tatu tau manga mo le malo longa le tae au, tatu o mai mo saunwanga o le talafa tau tupe whaapopo numero tasi. Lua olu tolu, o te tapa ma le ngang whaalalo fionga mista tupe mo lau saunwanga. Laua fionga i le whonga whitalai, masui mamalo le Palemene. O le vi inga ma le whaamanu, e fo i pea i le tamā le langi. E ou le mana ma le malosi umalava. Ia tu mau pea lo na whaanetanga, nei e o i le whaavavau. E manatu, wa whaapopo nei o ni Aso Lua. Ai le tu ua o aso folau. Ua sina fo i le ngalu, ma ua ite whanua lalo. Ina ua ngase atu ata o malama, i whaiva matiute o le nei tausanga. Sa alo whaiva i aisi o tātou watu nuu, mai o na ao se ia o i o na iu. E le i whaingo fie le tātou sāwalinga, i le amata mai o le nei tausanga. I le pipisi al whaamai, pe sui ia i mai o le tau. Ai mai se o le malanga, le maliu ma le oti. I so se i tu o le tātou watu nuu. Hui a o lea, o lea ao la beai, o le tātou tamai le langi, o tātou au lia mai ai le nei tae au, mātango fie. Laua fionga i le whonga whitalai, o te tūla i atu ma le anganga wha alo. E a vea ia o masui o le malo. E tui nātu i lumo le laulau a whono o le Palemene o Samoa. Le nei tala whaatatau wha o popo mua le tupe, mo le tausanga wha le tupe, o loo wha ngā solo nei, lua olua tolu. I loo tūla i atu ai te tono le nei maota. E tui nātu le tala whaatatau au tu o le tupe, lua olua tolu, i le masina o me lua olua. O loo tā pena si o tātou watu nuu. E te tala atu ana tua oi pa abao malo, i le lalangi, i le mai ai le lua tausanga, o whaatino ina tapu masa, ona o puipuinga, i le ono o mai o le whaamai, o kovitis furuiva. E ui le tele o ngā luenga, an whaatino ina e ofisa, mamatanga luenga le malo, a wā le malo puipuia, o si o tātou watu nuu. Sa mai tau wina le sao mai o le kovitis furuiva, i o tātou lau whanua, i le masina o Februari, lua. E whawhetai ai pēr au nanga, sa whaatino ina le mtanga luenga soifua malolo ina, maana paanga. Lea e o mai ai le nei taimi, o lo o mai tau wina lava le baba aia le lei, o le tūlanga, i le pepesi ai o le nei whaamai, i te tonu o si o tātou watu nuu. O le nei o tātou tau nuu mai le awhal tau sanga whaal tupe. Ma o tātou mo le mauina, le whaatino ina o le tele o whainga whaavai, sa fuafua ina le malo. E le ngata mo le tāpena ina o le tātou watu nuu, mo le toe te tala ina o tātou tua oi le lalalangi.
O le whaafoeina ma le matai tuina le lei o le pipesi atu o le whaamai o COVID-19. E tauala atu lea i le whaawawina o Paul Kalame whaalau iloa. O ngā luenga so o tau au wai manu'u mawhioanga. Whaatasiai ma le langolango sua le au whai ngā luenga soifua maloloina ma ana paanga. Ma ia mautinoa, le una ina pea o au nanga mo le tātou ta mau ainga. Le tausanga po ile nei lua o lua, o loo whata oto ai fofuanga le tātou malo, mo le wha manatuina o le ono sifuru tausanga. Talu o na tutu o tasi Samoa, lea sa amatalia mai i le masina yuni lua o lua, mai wha moe moe, e wha maea ia yuni lua o lua tolu. Le masina o au kuso lua o lua, lea sa tatala aloa ia ai tua oi wha avao malo, a Samoa i le lalangi. Ma o le masina fo i lea, sa wha manatuina ai le ono sifuru tausanga, talu o na sainia le whiangainga wha awo, i le vao New Zealand ma Samoa. O le awhionga le tamaitai Palemene ia Jacinda Ardern, malana au malanga, o nisi na uluai, tau nuu mai lau whanua o Samoa, ina ua toe tatala pe malanga inga. E o mai le so, o loo whaawau pēa le whaatinoina o whainga whaavae, ma au nanga le malo. Ina ia una ia ai tangata ta whao mai moa mai whafo, a wale toe si itia le vaenga maoti o tūrisi. E au fia ai le una ia o ngā luenga whaalau iloa, toe whaatinoina o te wila. Ai mai se ai le whaamanatuina o le ono sifuru tausanga o le tuto o tasi o le malo Samoa, lea o loo whaawau pēa i le atunuu atoa. E le ngata i lea, sa whaatinoina fo i le malo Samoa ni whainga whaavai tau tupe, a wale si itia o le soifuanga lau le lei, o tangata nuu, ma le una ia o le tamau ainga, e au fia ai vaenga nei. Fesosoani mo tangata, e iai a fianga tu mau o le soifua. Tu ititia o whaamai le pisi. Tau fia o le sawaina o tinam tamaitai. Fesosoani mo le vaenga maoti o tūrisi. Fesosoani mo pisinisi la iti. Ma Paul Kalame mo le ati na enga, o i tū malo. Lawa fionga i le fonga fitalai. Talu mai yuni lua o lua, ua tele suinga, ua mai tau wina le tamau a inga o le lalangi. Mai ono la mati ai le ai mamau, mo le toe fuata ina o le tamau a inga o Samoa. Ai mai se ai le mai tau wina o le sitia mawalunga, o le tau o le suau, ma mea tau mawhai le lalangi. O le tau fi, a whai le vave whaatino le malo Samoa ni whainga whaavai, whaamama abenga i le atunuu. E ono a fia le vaaitau lai, mo le whaatupla ia, o le tamau a inga i le lumanai. O le nei mau ma le tau fi, o loo avea ma whaavai o le nei tala whaatatau, whaapopo mua le tupe. Mo le tausanga wha le tupe lua o lua tolu. E pei ona folasia i le laulau wafono a le mauta i le nei tae au. Laua fionga i le fonga fitalai. O lo au fia i le nei tala whaatatau wha o popo mua le tupe. Lua o lua tolu. Ni whainga whaavai. E fesoso ani atuai tangata nuu. Ai mai se e au pito sili o na maa ale lo lato tamau a inga. A wale tali atuai ia fianga o le siitia o le tau o le soifuanga. Mai au fia ai vaenga nei. Mua, 5 tala wha opopoina le pensione masani. Mo masina o aperila, me mayuni, lua o lua tolu. O le neifso soani, o le awha manuei nai umatangata whai pensione, e tusalea, ma le sfulta siafe, tolu se lau lua sfulu. Lua, 5 tala wha opopoina, i le fisosoani mo tangata, e iaia a fianga tu mau o le soifua, mo le masina o aperila, ma me lua o lua tolu. E wha moe wha matu inatu le nei wha mama abenga, mo le toa lua afe sulfito tangata, o loo anga waa i le nei fisosoani ale malo.
O le Aso Lua tolo Januari lua o lua tolu. O loo whaamoe whaamatu ina tuwai le tului whaapitoa. E lua pasene, e le whaaputu ngā tupe, mo le lumanai manuia o Samoa, po o le nupi wha. O le nei whaamama avenga, e tusa, ma le 10 miliona tāla. E whaapopo atu I lunga o whaamanuianga, sa whaatinoina I le amatanga o Iulai ma Tesema lua o lua, ma o le a whaamatu ina atu atoa, I le au whaisawhanga. E le ngata I lea, o le a whaawau pēa ma si itia ngaluenga le malo, a wale mata I tuina le lei o tau o loa, ai maise mea tau mawha I to tonu o le atunuu. Lawa fionga I le fonga fitalai, o le tala whaatau whaopopo mua le tupe, o le o tuina atu nei le laulau a fono le Palemene. Sa tu whaatasia le matanga luenga o tupe, male ba ai totoa, ia afianga o whainga whaavai I le tamau a inga, male soifuanga lau le lei o le atunuu. Ai maise le nau ta inga, ina ia pūlea, ma mata I tu le lei tupe al tātou malo. O lea sa whaatino ina ai le matanga luenga o tupe se ilo ilonga, a wale tau mawhai, e whetu nai, ma toe whaasoa, ma whaasafua nisi o vai ngā tupe whaasau, ina ia lea afia le whaasilinga o tupe alu, I tupe maua. A wale whaatino ina o ati nai, wa ave I ai le whaamuamua, mo le nei tau sanga wha le tupe. Lawa fionga I le fonga fitalai, o le au te lenga o le nei tala whaatatau whaopopo mua le tupe, e whaamoe, o le atu iti ai, le whaasilinga o tupe alu I tupe maua, I le tolu tesi ma le 2%, mai le tolu tesi ma le 5%, e pei ona iai, I le tala whaatatau o le tupe au tu. O le nei tu ititinga, o lo atangia mai ai, le whaawawina peo ngaluenga le malo, a wale matai tuina le lei, o le whaonga ina o tupe whaatauina, ina ia pūlea le lei, ma whaasoasoa tatau. Tala whaatau whaopopo mua le tupe. Laua fionga I le fonga fitalai, o le au oto ina atu vaenga tāua, o le nei tala whaatau whaopopo mua le tupe, lua o lua tolu. O le au te lenga tupe alu whaopopo, o loo whaatarasanga ina e tusa ma le 10 tolu tesi ma le 1 miliona, mai whaatupe ina lea mai vaenga nei, mo mua, ono tesi ma le 1 miliona, mai tupe maua whaopopo. Tasi tesi ma le 1 miliona, mai tupe whaamea alofa mai paanga, o loo whaatupe sa oai polo keti, mo ati nae. Fitu tesi ma le 5 miliona, mai tupe whaatatauina, o le atoe fitu nai. Tupe maua whaopopo. O le au te lenga tupe maua whaopopo I lalo le nei tala whaatatau whaopopo mo le tupe. E tusa ma le 1, tesi ma le 1 miliona. Ma o loo au ili na atu e whaapea. Mua, tasi, tesi ma le 4 miliona, mai le mtanga luenga o tupe. O nei vai ngā tupe, o tupe au ina mai la fonga whaapitoa, mo le sanga le mū lea o loo tongi ina I lunga o pasese, mo fe malanga inga I waalele, Safety and Security Levy. Lua, tolu tesi ma le 5 miliona, mai le mtanga luenga o tiute, ma tupe maua. O nei vai ngā tupe, o la fonga e afua mai ta alusanga whaapopo, mai matanga luenga le malo. Tasi tesi ma le 5 miliona, mai le matanga luenga, mo whaala potpotonga le malo. O nei tupe maua mo le malo, o le siitanga I tupe, sa fufua ina, e ono maua mai whaasilinga o tupe maua whaala potpotonga po o dividend. O le nei siitanga, e afua mai I loilonga a mata tausu etusi, mo nei ofisa, e peo na whautua mai ai le matanga luenga, o whaala potpotonga ale malo. Tupe whaamea alofa, mai paanga masani. E iaini se soani whaamea alofa, mai paanga mo ati na e masani al malo. O lo whaatupe ai por kalame ma polo keti la iti, o lo whaatinoina e matanga luenga ma ofisa ese.
O le au whainga atoa nei fisoasoani wha mea alofa, e tusa ma le tasi tesi ma le 1 miliona. Tupe whaatatau wina ua whetu nai. O le au te lenga o tupe sa whaatatau wina i le tala whaatatau au tu o le tupe, lua o lua tolu. E wha moe moe o le ato e whetu nai, e tusa ma le fitu tesi ma le 5 miliona, ma o loo au ili na atu e whaapea. Mua, se la wafe mai le mtanga luenga psota inga mpa matalanga pa teknolosi. O nei vaenga tupe, o tupe o mawhai na whaasau ina, mai ile lisi ina o pou, o loo whaapi ina ai upenga psotai, ale Samoa National Broadband Highway. Lua, fitu tesi ma le 2 miliona mai le mtanga luenga o tupe. O nei vaenga tupe, o mawhai ana whaasau ina mai i le toi fitu na inga, ma le toi whaatala noa ina o sao le malo, inisio anati na e tele, ma o le a o au ili natu. Se lau 5 afe, mai le sao le malo i le poloketi mo tane suau. O nei tupe, o mawhai ana whaasau ina, e tusai ma le whaatino ina o le nei poloketi i le taimi nei, lea o loo whaatupeina e le whala potpotonga o atunuu o loo ngāo sia le suau po le OPEC. Se la wafe mai le sao le malo i le poloketi mo sota inga. E iai vaenga o whetu nai nei i le whaatinoina o le nei poloketi ma ua mawhai ai o na whaasauina nei vaenga tupe. Se la wafe mai tupe whaatatauina mo la fonga i le poloketi mo le toe pausiaina o le maota o le Palemene. E iai vaenga o le nei poloketi o mawhai on toe fitu nai, ma ua whaasauina i loa ma vaenga tupe whaatatauina mo le titongiinga o la fonga e patino i ngā luenga i lalo le nei ati nae. 5 afe mai le ati nae o whelaua inga i lunga le lau ele, Land Transport Sector Development. E iai nisi o ngā luenga whaatino, a wale atina enga o le vaenga maoti mo whelaua inga. Ua whaase e atu nei le tausanga whaale tupe fōu, lua o lua tolu, lua o lua wha. Ma ua mawhai ai o na whaasauina nei vaenga tupe. 3 miliona mo le poloketi o le whaale leia le awala, mai Apia e tau isi umu, po le Central Cross Island Road. O nei foi tupe, o mawhai o na whaasauina, ona o le whaase e atu o nisi o ngā luenga whaatino i le tausanga whaale tupe o lo loma nei. Se lau 5 afe mai le sawa le malo, i le ati nae mo le fausiaina o le ofisa o le fono. Taluai o lo whaanga solo pea tau o fonga mo le nei ati nae. O lo mai tau wina ai le ono whato a mata le lei o le nei ngā luenga i le tausanga whaale tupe o lo loma nei. Ma ua mawhai ai o na toi whetu nai nei tupe whaatatau wina. 3 tesi mai 3 miliona mai le sawa le malo i le ati nae mo le wafu i mata autu. O nei vai ngā tupe whaasau e patino i ngā luenga o le ati na enga o le wafu i mata autu, ma e iaitu langa wa awhia ai le whaatinonga, ma alanga tatau wai o na whaase e atu i le tausanga whaale tupe fōu. Lua se lau 2 afe sau whanga le malo i le whale tupe mo ati na te tele a Asia. Ua mai au na tongina le nei sau whanga le malo i le whale tupe o le Asian Infrastructure Investment Bank, ma ua mawhai ai o na whaasau ma toe whitu nai le nei vai ngā tupe. Se lau 5 afe sau le malo i le ati nai mo le fausiaina o nisi o whale a onga fōu a le Universite o Samoa, lea o loo whaatupeina e le malo o Iapani. Taluai o lea whato a matatau o fonga mo le nei ati nae, o le mai tau ilo na wha ngā solonga, e whato a mo umia le nei vai ngā tupe, i le tausanga wha le tupe o loo loma nei. 2 afe mo le lisi i le whale tupe o ati nae Samoa. O le nei vai ngā tupe sa whaatatau wina mo le lisi o le ofisa o le minista langolango, lea wa siti atu i le whale o le malo, ma ua mawhai ai o na toi fitu nai tupe whaatatau wina.
Se lau valu sful valu afe mai le matanga luenga o whaamasinonga, mo le whaafoina o tūlanga tau whaamasinonga. O nei vai ngā tupe o mawhai na whaasauina mai tutongi o awanoa whai ngā luenga na tuwai o na whaatumuina. Ma ua awina mai e toi whetu nai a wātaru sanga whaapopo a le matanga luenga. Lua se lau afe mai le matanga luenga o puna oa whaale nātura ma le sio manga. O le nei vai ngā tupe sa whaatatauina lea mo le vava aia ma le tausia ina o le Malae i matangi ala lua po le Friendship Park. Lea ua whaase e atu i lalo le pūlenga o tangata Tiafau mai moa mai fafo ma ua mawhai e iloa o na toi whetu nai i talo sanga whaapopo a le matanga luenga. Tupe alu whaapopo. Lawa fionga i le fonga fitalai e pei ona o tā ua mua. O le au te lenga o talo sanga whaapopo mo le nei tala whaatatau whaapopo mua le tupe e tusa ma le sefulu tolu tesi ma le iwa miliona ma o le a o au ili nātu. Tupe alu whaaltu la fono. O le asi itia le wha miliona tupe whaatatau wina mo tupe alu whaaletu la fono. E 2 miliona o le a whaapopoina mo la fonga mo tupe maua tue whaaola i nātu. Ma le 2 miliona mo la fonga i lunga o oloa ma au nanga tue whaaola i nātu. O nei tupe whaapopo o lo fua lea i lunga o talusanga o taunu mai mo le ilo ilonga ale matanga luenga o tiute ma tupe maua. Por kalame o tupe alu o matanga luenga. O le au te lenga o talusanga whaapopo mo por kalame whaatinoina e matanga luenga e tusa ma le valu tesi ma le 2 miliona mai au fi aiva enga nei mo mua se lau ma le tolu afe mo le matanga luenga o pisinisi a la manuia ma leipa. O le nei vai ngā tupe e whaatupe ai e wanoa whai ngā luenga fou e au fi ai tangata whaapopo mo le vaenga o lo vava aia ngā luenga whaavai taimi New Zealand whaapea le a wanoa fou mo le vaenga e whaafoina por kalame mo tangata whai ngā luenga i totonu o le matanga luenga. Lua se la wape mo le matanga luenga so ta inga whaamatalanga whaateknolosi. O nei vai ngā tupe e whaatupe ai nisi o fontanga o lo fofuaina mo le awa i atu ai o le fionga le minista ma le pulesili i le whai unga o le tausanga wha le tupe. Fitu tesi ma le 1 miliona mo le matanga luenga o tupe. O nei vai ngā tupe o lo o whaatalosanga ina mo ngā luenga whaapopo a le matanga luenga e au fi ai vaenga nei. Se lau 5 wafe mo le sueina o tusi mo nei ati nae. O le nei ngā luenga whaatino o se tasi leo sao le malo i ana ati nae ma ua a mata nei o na whaanga solo mo nisi o ati nae ua maia. Tasi tesi ma 3 miliona mo le si itia o le saofanga le malo Samoa mo ati nae le whalitupe o Asia ma le whaletupe a le lalangi. O le nei saofanga whaopopo e si itia ai le saofanga Samoa i le whaalapo patonga whaapitoa le whaletupe o le lalangi ua tā ua o le IFC. Tasi miliona mo le tongi ina o tiute ma le 2 miliona mo le tongi ina o la fonga VHST. E patino i poloketi ma polkalame o whatupeina e paanga masani mo ati nae ale malo. Mo le silafia sui mamalo le Palemene o le sao le ale malo le whaatinoina o ati nae e whaatupeina mai e tātou paanga masani o le tutongi ina lea o tiute ma la fonga VHST i lunga o oloa a wina mai fafo. Tasi miliona mo le pūlenga Malae vaalele. O le nei vai ngā tupe o loo wha moe moe e whaalele iai masini ma mea whainga luenga. A wale whaafoina o a onanga masani a le pūlenga Malae vaalele po le Ground Handling Service. Lima se lau tasi afe e whaapopo e le sosoani e le malo mo tangata anuu e iai a fianga tū mau o le soifua. Disability Benefit. O le nei vai ngā tupe e le ngata e whaatupe ai le whaatupla i o tangata anuu restalaina mo le nei sosoani. Ai e whaamoe moe foi e whaatupe ai se whaapoponga
e ta lima sfultala mo masina e lua e pei ona ta ua mo mua. Tasi tesi male 1 miliona e whaapopo e le pensione mo tangata mātutua. E pei fo i ona ta ua o le neiva ngā tupe o loo wha moe moe e wha tupe ai se whaapoponga ta lima sfultala mo masina e tolu i le wha i unga o le tausanga wha le tupe o loo wha ngā solo nei lua o lua tolu mo pensione tangata mātutua, a wā se wha mama avenga i le tau o le soifuanga. Se la wafe mo le mitanga luenga le vai fafo, ma fe wha a taua inga. O le nei vai ngā tupe, e wha moe moe wha tupe ai le awai atu, o le fionga le tamaita i Palemia ma le pulasili, inisi o fontanga fofuaina mo le afa muli o le tausanga wha le tupe, o loo wha ngā solo nei. Se lau valu su valu afe lua se lau tolu sfu tolu tala, mo le mtanga luenga wha masinonga ma le wha foina o tūlanga tau wha masinonga. O le nei vai ngā tupe, o loo wha talusanga e wha tauina ai se masini, po o server, a wā wha maumaunga ma fisota inga ale mtanga luenga. Se lau lima sful wha afe mo le mtanga luenga o puna oa wha ale natura ma le si o manga. O nei tupe wha talusanga ina, e moa vanoa whainga luenga fōu le mtanga luenga. O loo mo mia tele mo nisi o ana au nanga. Ma ua mai a foi o na wha maonia e le komisi mo tangata whainga luenga ale malo. Por kalame wha popo mo ati nae. E tasi te si male 1 miliona le au wha ingo ni por kalame fōu wha atupeina sao e pa anga masani. Mo ati nae le malo Samoa e patino lea i vaenga ma oti nei. Lua se lau tolu su whaafe, mo le vaenga ma oti o ati na e o nuu malala whanga, ma le soifuanga lau tele. Valu su fitu wafe, mo le vaenga ma oti o a onga. Iwa sful fitu wafe, mo le vaenga ma oti o tu la fonom wha masinonga. Se lau iwa su luafe, mo le vaenga ma oti o au nanga le malo. Wha se lau fitu su valu wafe, mo le vaenga ma oti o wha ato anga mwhainga whaiva. Se lau tolu sful lima afe, mo le vaenga ma oti, o fe whaata wa inga ma la manuia. Wha se la wono sfulwafe, mo le vaenga ma oti o tupe. Tupe so soani tu sa o mai, mo le whaatupe ina o le tala le tupe. Lawa fionga i le fonga fetalai, o loo au fia fo i te tono le nei tala whaatatau wha o popo mua le tupe lua olua tolu. Se wha o poponga i tupe tu sa o wha mea alofa, mai nisi o tātou paanga. A wale whaatupeina lea o le tala le tupe, po le budget support. E peo na sila fia o neiva ngā tupe, e whaamatu ina mai e tātou pāanga. Pe a mai au na ilo le whaatino ina le leo pol kalame na folasia. Ma mali lia au tasi ai le malo Samoa mana pāanga masani mo ati nae. Mai fua fo i le matai tuina, ma le pule aina le leo tupe ale malo. O neifso soani whaapopo, o mawhai o na whaamatu ina mai, e whaatina ina ai whainga whaavai, e tali atu wai le si itia o le tau o le soifuanga. Ai mai se ai le tu itia o le whaasilinga o tupe alu, na i loo tupe maua i le tala o le tupe. O le au whainga o neifso soani tu sao, e whaas fulma le wha miliona, ma o loo tu vai ina wha Apia. Mua 2 miliona, tā la Australia, mai le malo o Australia e tusa lea ma le 3 miliona tā la Samoa. Ma o le neifso soani o loo whaamatuuina mai whaamea lofa. Lua, 3 miliona tā la Amerika, mai le whale tupe mo ati na e Asia. E tusa lea ma le valu tesi ma le 1 miliona. O le neifso soani tu sao, o le vaenga muli, o le soani e whale tupe, mo ati na e Asia. Sa wha maonia le tausanga lua ota si fitu, i le taimi o loo anga vaa Samoa, i le 5% o tupe wha mea alofa, ma le 5% o tupe no. Mai le wha aputu ngā tupe, a le Asian Development Fund. Ma o le vaenga o le tupe wha mea alofa, o lea sa wha amtu ina mai a aperila lua o,
e tali atu ai le kovitis fuluiva. Lau fionga i le fonga fetalai ma le mamalu o le fono awao. O le tala whaatatau o le tupe, mo le tausanga wha le tupe, o loo whaangasolo nei lua o lua tolu, sa tu whaatasia, ma o loo whaatinoina ma le naunau ta inga, ina ia toi whatu, ma wha ma ite ai le tamau a inga o sio tātou watunuu, i le nei vai tau. O le alangolango tele, e le tala whaatatau wha o popo mo le tupe, nei ngā luenga wha ma ite, e tau wala atu lea i le whaavaina o ni ala fua i whaatino, a wale tali atu i afianga, ona o le whaatupla ia o le tau o le soifuanga. O te fia e whailo atu, o loo solonga le lei pea, le whaatino ina o whainga whaavai uma, e pei o na fuafua ina mo le nei tau sanga wha le tupe, ma o loo whaamauina fo i le tūlanga le lei o tupe ale malo. O le anga lulue sa so o tau au le matanga luenga o tupe mana paanga, ina ia au sia tau nuunga mo o mia, a o lei maea le nei tau sanga. Lawa fionga i le fonga fetalai, o loo mata i tū le lei fo i le matanga luenga o tupe, whaata siai mana paanga, o le vaenga ma oti o tupe, le fesuia inga i le tamau a inga o le lalangi. Ina ia lava tā pena le malo, e tali atu ni tūlanga, e ono lama tia ai le toe fuata ina, o si o tātou tamau a inga. O neinga luenga uma, o loo atangia mai ai le nofo mataala le malo, a wale whaamausali ina o le siiti a pea o le soifuanga lau le lei, o tangata anu uma o Samoa. E fia whaaleo ina le anganga whaafatai tele i tātou paanga maasani mo ati nae. Whaala potonga tu maoti, vaenga tu maoti mpi sinisi. Whaatasi ai ma tātou nuu mafio anga, mo la o tau langolango sua whai pea, i ngaluenga whai al tātou malo. A wale tau mawhai na ia si itia le au nanga, i le mamalu o le atunuu. E au fo i on tātou patipatia, le tau mawhai ngā mawae, na au sia le tātou toa Samoa, i le ipo le lalalangi, o le laka piliki sa whai a lontona, lea sa o awai. Ai mai se i fo i le siampini, hai o le autai toa fitu o Samoa, le taamilusanga i Afrika i Saute. Lawa fionga i le fonga petalai, wha apea sui o sfono le Palemene. A vea fo i le nei a vanoa tāua, e whai a ia o masui al malo. E momoli atuai mo o ngā lofa ma wha manuianga i lawa fionga i le fonga petalai. Le mamalo le Palemene nei, ai mai se tapua i ngā Samoa atoa. Mo se kerisimasi fia ma le saonga le mo. Ia lofa mai pea lo tātou tapa au sili le langi. Fale i ona awa lofa si o tātou watunu pele. Au tātou sauni atu, e whaafeilo ai le pepe o kerisimasi. Ia whaamanuia mai fo i le atua. Ia momoli atu lo o tau soifua, a wā se tausanga fau manuia, ma le saonga le mo tātou uma. Soifua ma ia manuia. Malo whaftai mo le taunuanga, ma ea, ma mlama le lo whionga mi stau tupe, ia, malo lava, o ngā ruenga, ma tanga ruenga tupe. Sai ma le tulafon tu mautas tolu, o le atol po whila flofo inga le tulafono to whaofi, o le whatauino tupe whaopopo numero tasi, lua olu tolu, e lei titi ifo le sfufa aso. A o tu ina atu tala whaatau tupe whaapopo, numero tasi, lua olu tolu. Mo le ilo ilonga al komiti o tupe maua, ma tupe tutongi, ma toi li poti mai il fono ao, i le fono tanga o lumana. Tulafono tau whaofi o tau teunga o tulafono whaasolonga o tiute lua. Whai taunga mua. O te tāpālau whionga sui Palemia, min stafo i leo tiute ma tupe maua. Lau, o whionga le whonga whitalai o te tū e whaatū le lafo. Ina ia whaitauina nei le tū la whono tau whaofi o teunga le tū la whono o le whaasolonga o tiute lua. Inona whaitaunga mua.
Falua e le fionga mi sta fa anga fa nga faiba mi sta so fu maloloina. Por o sili per la feta win tu la fonto fa ofi tu teu ngo tu la fono fa solongo tiute du o lua i lona feta ngo mo o e fina ngalo esa no mani yo. Au ese le ai ua manu malo le yo. Os tula fono te te ina il tula fono fa solongo tiute a fe se lo tulima o tula fono tu. Tula fono ta fa ofi o te teunga o tula fono fa nua masuafa lua o lua fa teunga mua. O te tapala o fionga mi stafa msinonga ma pulenga tau fa msinonga. Lau fionga le fonga fitalai o te whaatule lafo. Ina ia whaitau ina nei tula fono tau fa ofi. O teunga o tula fono fa nua masuafa lua o lua ilona whaitaunga mua. Palua e le fionga mi stafa tu anga fa nga faiva mi sta o leo fot pipui ma le tine mu. Sili pa la faita win nei tula fono to fa ofi te teunga o tula fono fa nua masuafa lua o lua ilona whaitaunga mua o e fina ngalo e sa mo mani yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. O tula fono i teu nei tula fono fa nua masuafa lua fe lua sifuru o tula fono o tu ina ia mo le tofia ina tuunga mai inga fa malo lo le tu mau mal fa tula i seina o fa msino ngo fa nua masuafa ma mo fa mo moenga so tai ai. Tula fono ta fa ofi te teunga tula fono fa solongo tiute lua o lua fa taunga fa lua. Te roi wo tol maina tu swa maunia tu langa fa na tinati o mai an saidia te tai mauta ni tula fono ta fa ofi o le asa ngai tu lor fono ao mo fa taunga fa lua fa nga solo i lava se ia fa tawina fa toru. O tapala fionga sui Palemia mi stafu le am tanga luenga tiute ma tupe maua. Lau fionga fong fitalai o te whātū de lafo. Na ia whaitau ina nei le tū la fono tau whaofi o teunga o le tū la fono o le whaasolonga o tiute lua fe lua sifulu lua i nona whaitaunga whaalua ma au te fia tau tala whaamalam iai. Whalua, le fionga mi sta whaatuanga whainga whaiva, mi sta soi fua maloloina, mi sta leo whapipui ma le tinei mu. Tule me lau fionga sui Palemia, mi sta fo leo tiute ma tupe maua mo leo saunanga whaamalam. Lau fionga fong fitalai ia whapea fo i le maualunga o le tātou Palemene. Tu mau pea vi inga o le tua pei o le tātou iai le tau nei. Mo le tuaile nganga o le whaftai lau fionga fong fitalai. Tu sai fo i male tō whawai. Na ia maua se tātou mawhitanga talo le nei tai au o wālawa vi inga o le tua. O te tu lai atu ia au pea o na whamanino nisi o vaenga o wālai o na tuina atu le nei loilonga. O le tula fono tau whaofi mo le sila fia ia e meise fo i de pasia ina e le Palemene malu. E fia wa i whailoa ma whamanino fo ia fuanga o le nei loilonga. O le nei loilonga o se ngaluenga whaawau pea a le bata ngaluenga o tiute matupe maua. Nā matamai lava i le tausanga e lua afe sulma le iwa au iei le whainga malo a le HRPP. Se io mai lava i le nei pepa o ni whainga whaavai nei na āmatalia i le painga o mawai. Ma o loo whaau lava mai le te minei. E ei vaenga na whaatuatua iai le nei loilonga, ke na whaatele ia se i foi. Mua ia peo na sila fia o le whaamai o le misela na fiai si o tātou atinu. I le tau whai uailea o le tausanga lua afe sulmaniva. Nono lua i o le amatalia o sāma vavau i le tele o atinu i le whaamai o le koviti i le lua afe lua sifulu. Ia whapea foi ma whaasolo ba iai i le whainga pālota e peion tatu iai i le tausanga lua afe lua sifulu matasi. Mai manatu o le nā taimi sa whapea ai o le toi whaatatia le nei tū la fono. Ina ua whaatino le tele o tū la fono sa tau pasia.
I le nā teimi ai le I whaatinoina le whainga pālota I le lua awhi lua sfuru maltasi. O le ilo ilonga ma le lauli wina o le tau o tiute ma la fonga. E leo se ngā luenga I whaunei, o nisi o whainga whawai, ngā suinga E pei ona tuina atu mo se whaiunga al Palemene. O ni vaenga lea wa maea o na maliria iai le malo I tausanga o mawai. E ala lea le JPAM, ia po le Joint Action Policy Matrix. Lono winga o se tū whātasinga lea o whainga whawai, ma swinga wa maea o na saini lima iai le malo, mai lava le tausanga o mawai. Na ia mawhai iai o na wha matu mai le so swani al whale tupe, o le laulangi I la tātou tala whatatau o le tupe I tausanga taitasi. O le whatuna inga o le tau o tiute malafonga, nā fua ma whatatau I vaenga te tele tolu. O le vaenga mua, o le tau mawhainga lea le malo ina ia te te atu I whabai le pipisi. E ala lea I le sitia o le tiute malafonga e whae E runga o loa, po o loa o mea tau mafa e tele ai le ngao, ma sima, ma le suka. O lo tu ina mai le suinga nei o whatatia le mauta, le whae ma le sitia o le tau o tiute malafonga ia ano manufasi po vaenga o ano manufasi e tele ai le ngao. Whapea fōi bawainu tau mafa e tele ai le suka. E pei o whanguinu su o malie o lo whauru whalina mai a toa ai ma o lo nei o lo ngao sia I Samoa nei. O lo iai fōi suinga e pau ai le tau o le tiute malafonga. I fuala au whaisua e peo na iai le suinga o le tau o maea o na pasia I tiute malafonga. E whae I lugo o tau o fuala au aina. Sa whaatinoina I le tausanga lua se fulu. O se tasi o vaenga tau o le nei loilonga. O le toe fitu na I lea o nisi o ata tau mea tau mafa. Ina ia mawhai o na vaevaina e tusai ma le whaatulanga ina whale soifua maloloina. O loa fia I le rei suinga, le toe vaevaina o le ano le mamoe se I tulou. Ina ia mawhai o na tu ese seina le vaenga e te lei le ngao, ma vaenga e au ngā ma le lei mo le whafonga tau mafa o le atunu'u. O lona lua, o se tau mawhainga fo I le malo, ina ia una ia tātou pisinisi. I le suinga o le whaatinonga o ngā luenga, wa apa ai le tātou malo, ia iai se tau whaamama a venga o tiute, I le tau o masini kompiuta ma telefoni whiaweai e whaonga ina mo le pisinisi. O le nganga ma le whaamoemoe ina ia una ia tinae o pisinisi I Samoa. O iai fo suinga ina ia mawhai o na mautino pea le iai o avanoa tutusa mo ata tau pisinisi la iti e ati a e ai. Lona tolu vaenga I lo tātou iai pea o se sui o le WTO ia po le whaalapo te putonga o whaatau inga o laulangi. E iai inga I le tau o tiute whaatulanga ina I le mau o lunga e whaae e lunga o loa. Ia po le tau lea o lo taua o le WTO bound rate. Ia po le tau lea e le mwhai o na whaasilia. O nisi o a tātou o loa o whetuna I tiute ina ia mawhai o na onga tasi. Ma tau maulunga o whaatulanga ina mai. O le whaalapu tonga o whaatau inga o laulangi. O la tau nei o lo whaatulanga ina le tau o loa. I whainga so taipea ma le tātou matanga luenga. Ia whapea fo I nisi o matanga luenga o tiute I isi atunu o laulangi. O le ala lea a silasila inisi o a tātou suinga o mea tau mafa o iai le afianga I le soifua maloloina o lo whaatu mawina pea le tau o tiute malafonga. Ma ua se isi vaenga o le tau o le tiute sa iai I le lafonga o le excise.
o le lafonga whaopopo le ilunga o le lafonga o uma na au tasi ai le tātou malo i e whapea fo i le whaala putonga o whātau inga o laulangi. O lo ua manino i le whaavasega ina o loa le tāua o le nei ngā ruenga ma le iloilonga. Na ia mautinoa le soifua manuia le leo si o tātou atunu. O le soifua malolo ina o tangata lautele, o le una ia o le atinae o bisnisi, ai meise o le vārono fuai ma tātou paanga whaavao malo, whapea ma le muli ta ia pea o ia inga o whengainga, ua maea o na saini au iailo tātou malo. E tāua le sila fio le nei loilonga, e whaau au pea. Ina ia sila totoa le batanga luenga, i nisi o whainga whaavai e whesoasoani i le atinae o si o tātou atunuu, i ona vaenga uma. Ngau whionga le whongwhetalai, o le tāua lea o le nei tu la fono. Tu inatu ma le whaola o tele, e le fono, whaitu la fono le malo, o le lato whelafalo fo inga, ia ma whiringalo fo i e whaari ai. Le nganga lea ma le whaafitai. Pamalo sau noa i lau whionga le sui Palemea, ua maneno mamlama lau sau noa ngā whatau le tulafon tau whaofi, ia malo whaafitai. Ia o le awanoa nei mo sui mamalu, fi sau noa le tātou tulafon tau whaofi. Ia le foi sa tātou wheloi le aso nafi, ia matala no ina foi, ia nei lava tulafon tau whaofi, ia o le awanoa nei tuatu sui mamalu, nei sa noa, i lona whaitaunga whaalua i whainga whaavae, ia o le nei tulafono ma le ngang whaaloalo, le awanoa nei. Ia, leo mai tau atu lewa, tu lei mai a, ia sui o anoa maa numero 2, ia, lau, hionga ona po la wofo fontoe, ia, loa manoa ne. Tai mo le manoa, no hionga whongwhitalai, tau mwhai atoe fōingi, nā i motu ngā awha, upu e tu sai me tu la whono tau whaofi. E manatu o lea ua, mai ai le taia o sola na tā la fusi o tau tianga. Ia wāl tātou wātapuia me le tō soifua. Nā tū lea le ale toe a whea sa tala, e wha marofa aftai, na o hionga, mo tau sanga i taimi o sola. Mea tu foi o paia la tunu o tōtoa salao. Ia papaia ma malu ele a vea e tu mau. Mana tu la fata lolo. Ai fianga is tonu sa fam talanga tu sai male tu la fono tau fa ofil nei. E pos tu la fono to teu. E fa tai mo le sa longa matongo fie ma sa longa ma lamba lo fionga sui Palemea. O le wa ma ua le anu liu o le mtau. O se soswani le tātou atunu, le ngata i le tūlanga o tuititia o whama i le pisi po NCDs. Ia whapea fwoi le tū maulano ina nisi vaenga o pasene o tiute. Ia si tia nisi vaenga. I laula matau i le vaenga mua e Fōlinga mai o lea le a si i lunga le tau o nisi o loa tau mafa. Ai, e leo nā tia, e le whaafonga le tunu tu langa o le mawalunga le tau o soifuanga o iai. Le tamuta le tau o loa le fuisa whapenao na awhea le saunoanga le fionga le ministau tupe, tuama vai atu nei. Tu sai mo tala fo popo tupe. Ia tulanga ia e whea ngai pēm tātou, o lui tau, whea ngai pēm tātou ia sa uma. Rea lai pēo na mātau atu.
Io e angai le si tio pasene o tiute, le ngata i le tiute o le import duty po le tariff, ia fa pelo fa popo le excise tax. Mai se ala i mo ano manfasi. Lea ua matawina, ua fa popo le tiute, i le taumafa leo le tapu vai pua se tulou, po pig charters. Peo na maile. E le pepa ma tu la fono le fionga i le minstapo si Palemene. Le awa si tia mai le 8%. Le si i le 2%. Tiu te fau su 5%. Ia ma le excise tax. E fa popo e 5%. Nona winga ma le si le pasene o tiute. O le tapu vai pua mai le 8% i le 2%. Ia atono le aunga lea o tau whai tu i lunga ia tau mawha ia o ia lo atupura ia ai le NCD po mo wha mai fo ia le pisi. Tono le aunga lea ia ai manatu fo i le situ ia peo nai tau mawha tau fia ia lo tua ia lima vai ma le tango 5. Nai mea aia whapea. Ia le foi e pe e matawina. E si tu a inga ano manfasi. O lo o pau i lalo pe 5% el pau. Fa pau me lusul percene sul 5%. Ia ona o le whamue lava le tasi. Da la matawina i tulanga ia tau mamoi. Ia o le mamoe le tau o le vai mamoe po le lamb shank. Ia o le ua su 5%. E lua su pasene lo iei nei. Ia le la pa su pasene ma le 5% o le excise tax. Ia na atoa le su 5%. Ia la musi le wha mama vema. Ia au tau mawha ia o le lamb shank. E whai astang tā, misa o po le lusu fitu tā la i le kilo kalam. So ane ai ma le tau mawha leo le ua mamui. Ia, o le tua vai atu po le surono tā la i le kilo kalam le ua mamui. Ia, wha solo i fo i lalo i le mea le tau le lamb rack. Ia, o le fa sa moa mai I, o le fata mamui. A la fa taunga le, sa fa taua ia moa meo le. O mea ia o tau mawhai ia le lamb rack. E le whare o loa le astona i tenei. Ia wafo i mea se matu e kalesia. E tau o le pau mamui. Le aro fa tau le silfia la tunu. O le pau mamui. O le landa, o le mātou la whātau e wadu tā la i le kiro kalama. Tango fie, e se tango fie. I pia nei mea ia e tua iai lau 5 vai. Mo wai se tau mawha. O la ula tala le whai atu. O le ta i 2% le i uma ai e tau mawha i e tonu. O le wa mai le atu i lano i le 10%. Le tiutarea po le tariff. Ai, o no winga, o le ato ere sulim le afo i le 10%. Ai fa popola i mai 5% o le excise tax. O na 5% ei lea. Toi fa popo i mai GST 5%, o na toru 5% ei lea. O no winga le tala le tau fai atu. E o le ala vai maolunga. Tau tā ala wale tau soi fuanga roi nei. Toru 10%. Ai asi sila lai de tau o loa nei pena o watuan mafuanga o watuan tau o le kilo e tasi. Awa i lo tato nunga manatu. E tau fo na se ese i tute, pasene o tute. E le tau na lanu tasia uma ia pasene o tute o loa i tolu. E tau na se ese. Vai fua e tau. A fai tau o fie. E valu tala le kilo le pau mamui.
Ia te wala na pa ute isi lalo i li tau tos fu pasene. Ia tu atu i le mo le land shank po le vai mamo ele lusu fitu ta la i kilo. Ia tau tu fo i tu langa fa pena. Ia mo meo pasene nei. Ia wale matau atu. Ia le tu sa ma pasene pe ona mai. O le foi la e pe ona matau ina. E mo meo o loa ia e o iai ia le tūlanga fui le o iai mo le suka po o loa sua malie. Si tia mai le o loa si tia le tūlanga lea mai le 8%. Si ira ia i lunga 10%. Ia o isi o loa ia e o loa sua malie. Si mai 10% i le 10%. Ia, lau fionga fonga talai. E le wha miumia sa wha mtalanga. O pei le ata lea pa le meo lo tau whai atu ai. O lo si tia ia tūlanga o isi o loa. O lea o lo tau ngata e le taimi nei. A lea o si tia i pasene o tiuti. O na winga, o lea atiri o na tau ngata. A o loa ia o maulunga foi le maulunga feololo ia la tu pasene. O le tutu te isi lalo. A ele o lava. Ele o lava ina ia feololo se wha mama a venga. Mo le mamalo le tunu. O loa ia tau mafa o ano manfasi. E whapea hoi la pea sisila i le tūlanga o telefoni ma meo masini ia pēna ta ua le saunanga wha maa malama le fionga sui pāni. O leo wha solo anga i lalo ia le tūte o telefoni ma meo laptops, computer. O se tūlanga le lei mo bisnisi, le lei fo i mo aonga. E pawale o le fautuanga. Ia ua ne i pā le tūlanga o onga e whai i whanau. Ne whaonga se ino o teknolosi nei. Tasi ia teknolosi o lo tūlai mai ei le telo whawhitaudi. Tūpu ai ma le soni tūla whono. Tūpu ai ma isi ma whawhitaudi. Whao popo ai fōi. Taunga tāi le taunga whainga le malo e fō ia. Ia nei ma whawhitaudi e tele. E whapea fōi se manatu i tātou pasene ia i mō meo tau mawha. Au aile o tui mua ne wa mai e stūla whono teu. E si i ei pasene o tau mawha o lea whapea e a fi ai pe mo wai tangata le NCD. Mō meo whaamai fōi e le pisi. E le mai suka. E toto mawalunga. O le fōi lauto e mai le tūlanga lea. A le ho te mantua sa ulaunga mo mua i fo i tu la fono wa pena mai is fo i vai taimi i si tato fontanga. E ave pea le whama mafa i tu langa o onga. O le education o le mea sini on ta ua. A wa tau te fiwa e si i a pasene ma son taunga ta i le tau o soifuanga. A le leile o onga ma po kalame o ai a le ma malo le atunu i a fianga o meni. E tau te fiwa si. E alu wa ilunga ia ma whaatupula ia la toe ngase i e mafua mai i olo atau mafa nei. Nau fionga le whangwhitalai. O nai motunga awha nā pēr no whai atu. E le umi fōi sau whamutalanga. I le tūlanga o le tūla whono tau whaawhi pēr no. Mai, ia, ia manuia le whono. Ia, alo, sao noa. Ia, tūla pai rei, sui manu masat pai tea. Donga luta. Kai lau fionga le. Whangwhetalai. Mo le awanoa le. Nei suis fono. E ale whai fwoi stala e mo lavana. Whaatala tulou, whaatala whai le pau le malu. Fio lau fionga. Whangwhetalai. Fio lau fionga le mai tai Palemea. Ma le sui Palemea. A fia fo e min stal kabinete. I stalong lango. Ya, tan foi nei tu, fio na fionga ni, sui te tai, sui maluma. Ya, apena foi la to tolu, fu mai le tu le la pati fo. Ya, fa malore se fu mau nei tai au. Pa io Samoa, io le ale o ise talar su sonei. Ka se taimi ona mau le sa no. Ai
pa ia Samoa ia wa o mon tofi pe o ia fa mtalanga la tafi bele ai tu ma wa pa ia na mai va we o fa va au tu la yatu e fa se sin manat pupu pupu a fa se leo la ngau le fa ta tato tala no al nafi i ile tu la fonta fa fi nei ne me tonu ala le sa o fina o toia nafi mai se lisio mai tanga luenga le lau mandindo al tilo tasi al tilo i loa me enda tano nafi o te matsalo nafi e to longo o foi le fionga le ministara te le lor te lo me le ia sa fa sa wole le pe o mo me o ko sa ya mele sa ta wana o tua ia le la wa mai fa tai le fionga le ministara fa tai tanga luenga e foi ma tulanga foi mo ta ia i sim tanga luenga a mai ni mata o technical foi le ya si le fa madino mai ile language ile e mal ma mo waita tong nei fai pule ma de pata to tau te lo nei mea o te bi naturale si ano ama pe o le tu ti lo ya ya lo alu ruga si me a o le tele ya me ta tu ti lo on average o le o si lunga tau o me o nei pa o la lo si me a le si lu ko o si o loa o lo fa winga ngale tu langa le onai me ia fi tato tangata le o si lunga tau le o si lunga mai se au tato tangata fi te le tau mafai e meio o ano man fas la ia a si sila ia si o mai lunga mai le valu sulima sene tu se fulu pasene valu pasene si it's fulima o le mesa le ai se import excise le o si le 5% me o mane longa winga walu mai lunga me fai na tatangata ona tua ia te minei o isi me le ia va tu le adu lalo ia o me ai sa ona ta ma fai ta to atu na falta malo la te fata woni si o mene me nei le fa mai al wai lalo le fa mai le pisi o fa malo tu le fa on vista o te me le lei ia o me nei o cauliflower ma broccoli ia ai longa in tau ma fani so da tu na me por var sul pese o tanga Samoa au te le tau ma fa nei me le ira pa ula lo tau si vuole le mani il tilo processed sprouts ia mai si me o ai me yo o ai la au le sau i pa ula lo tau e mani il tilo mani il tilo ba uma tol sulu o le lusu basene il sul basene taro leaves ya o la pele o le alu la lo tau e o ia o me ai o le falta mai vai ir me ai o te sosonia tu sui mamalo sa tau ko na sosonia tu ile sui momore na ile au ile mem to lo mai tato la un mana ia am tanga mai fa lo tele mai ya lo kai kasi mai lo penga ia so le ka kula foku bau yo ka kula un fa lo tele e fa ta o fio e non le fa fonga le tu ma lo fa fonga ko le tu yo me ile la o tua e le ngata tonu i mo le mala mai tato e tau no fa fonga le tu no me ye tau fai Malae le melo fa paula lo o me o fala au me na tatu til fo e foi tatu tangata local le tau fai foi la to e fai ai la to business a wone a mai me fa tau va ma tatu me tau fai to ai o tu langa na le tau fai le foi ai la compagnia fai el vai e le foi watu le vai le mai ele tu tatu sa tatu ma ia tau ma company vai le mai fafo atau dia o fafo e mau tupe trata te le volume o lato vai la mai e mau la to tupe ma atato le tau fai atu e ate se le o fionga le minsta te iua o atato so na tu voi lalo ia excise tax but tu
fatu tu sa foi lea ia sa fai tato local industries tasi al ngai me tau tato pui ai o industry sana tato tangata o le tau fa lola tau fai discourage ia mai o me fafu me ia mai au fo tu ia me fata ngofi fata ta ia musoi mai fa o lailo tato tangata malat business pe o le mele te silingia la ufionga o le timing o le o mai ngale o le tu la fono nei ile pose lilo le tu la pangati o ile tu o ile la lolangi o ile la left to ata wa mata on tau kilikile le in le tato economy left to ata wa mata on to tau ai le wa mata ngau mai nai tata mai fafo ko sanga yo il tata mai a o le al watu ai le e menei ya le pa tu atu lista sang si tau fa masana tanga to halu business to mau tu pe mau ona faile afford me ia ona faile ona la to mau fa manianga le mau mai tatu la fono nei ai au le ai tu la tau ia wala sfo mo ia wali le fa tino ile tatu la fono le la ufionga aso mo ia wali ba so tu le ya te longa tanga to la tatu o mat mau tu ya ai la am toa fia e o ai fatal malo le ai me ia te fa tu la tu fatau ya fia me tau o la to operation so le ai ya o nai manatu na la ufionga no tu atu le danga luenga mai mista ya fa malo le si vai ko tatu tu la fono se tanga i si vai ngai ra o fiong raftai ya tu mai lo fiong mista pa to ako fenga sa manatu lava sei o si sa no ngal soi maluna batura le me fi fa mama male so soni atu le sa no le minista tute le winga ona le tau mafai tau fio olone mai fafo me se olone mai fafo o lo fa tu pula ia fa ma ile pipisi le tatou te afiai al so soni al tatou malo le fa solo ia fa nga tatou manu fasi tono le tono a fia tau mafa ma moe le tangata fanga ma moe a fia tau mafa i tu langa o tapu vai pua fa fanga ia lava pua a fia tau mafa fo inisio o loa ia tau fai mai fafo le winga le nao le por kalame le fa solo solo atu a tatou talomua ma tatou ua i seselenga o le fatu le nao le substitution le sau no ia le fionga le minista ia tu lafon o le tau fio le tatou wola whalangolango i me mai fafo matua tele ai male afianga le mai suka mai fatu mai puta ngongu ma mea uma a tatou wa me e feola i tonu ia tatou pe o le anganga le na nei te ua mamafa tele le upu le atunu ue o le asi i lunga le me lea ono le aamo e ai mai ia o lau tua lalo le whafonga mai Samoa a fia tau mafa mamoe tangata whawhanga ia lava o mamoe ena lai alo se tiute lai am se sia me lungatu a fia tau mafa manufata whawhanga ia lava o manufata a fia tau mafa povi whawhanga ia lava o povi ena lai ale se me tatou te toi pisa i tiute le ol tiute whalangolango tā ofi me mai fafo ai whai tatou me nei e tango fia mo tatou so ni atu mna nei ma mafa fina ngalo le suita i tai ma sui o lo sano alo tai ia wa telefone so sa le fianga mi stai fianga fa se tu lai mai lo fianga mi sta se fo malo e se lo fia ile sa no nga sui le o sa peitea nga sa fui mamla mai meo ta ma pa wal meo tu la ia tu ona o mi sta so fu malo ona nafi sa o tala ina ile e fale fole fa matoto o fai fa pitoa la potu mo fai pule mi sta e nga i ai pe a e fa matoto o me sini no fa no e a mata tu le motan le tau sia le lei o tu la fono le sa vali ele so i fu malo ina mal tato malo o le pesiale o le foi ave tu al tato malo tu pe mo le fa nga yo inga o por kala me foi NCT
Ya fai la pese le e manatu ai le minsta ma le sui te ta. Ia fa tau ngo fia pe me le e tupu e fa ma. Eu te lo la o se me ale fta wi la le. Paula le be fi fa menino minsta. So ia le tau mo fai e fia le i me vale se tu lo. Ia fa sanga tonu. Ma faufonga mo atai au, ma le lumana, ia manuia Samoa. Wa a faila ole a tato tu uawa noa i mele, ale sa manino al sau nonga al mista. Ina ia tuu tiu tene ilunga, a wale pui puia, ina ia awane i tele le tau mafa ma le whaatau a tato, ina aia, nga oa pol tapu vai ai nga oa, se tulo, ale nganga na wau tula i atu, o le whamaile o whamaile pisia, o tele aile le numela o tātou tangata. O lo o whamato to te mine. Ia lela a whaiwhia te tonu en motane, o nafi satala. E o wala e le onus fulu mai fau. O masini fau. Ma potu fau. Ma tua manaia. Asi ai. Al fau tuanga el mort. Tātou tau whai fau ia al whawhita au. Ia manui al fau. Yo mal fong talai ta no la fiona mista ina ngale ta u mai au o sa no ngale fiona mista desi va ngale kitiale o le fifa sa ia la wa kusi ole a fa minuti lo kastai ole nga u fa o ta no atu e me fa tasi tu u la lo kite i fa ta ngo fiel o lo ta o soi fuanga ma o onga le le ta na o tu le tu nu tau mafa, tau. Ia wha penan, wha palengi, tau mafa. Tūlanga na, sa tau sau no meila fionga mista so i fua maroloi. Ala wala sau no meila fionga mista wha to angai tūlanga ia, e awengi toia maia. Se a whai ngā oa mā moela me, whai ngā oa whai mā moingi. E wha pia ngai povi, me wha povi moingi. E wai whai pua. E kula wan malu le mokta. O le vele au mai. O mea ai ngā oa, le sa sau noele fionga le. Ma watu le, whau la vea. Ia, te tonu ai, ia, se mea. O te whautuaina le taitai o le tua ngai, whaisana lafu mamoe. O nana i loa leo tu inga mamoe, le ola inei. Ana mamoe mai me whafo. Te leo le se senga lau fionga, e o canik umama tato mamoe le mo inei. Tato mamoe mai whafo, whapengin ma fia fio ngao. Le leina mafua o na saun, o le fionga inei. I le ministaia ia tu la fon eu foi tato mo não tato vai mo Samoa maso eu tato vai mo ia tato te ai nei le fitless food container ile masina fasu food ia tato te re ropo a mele te tuia le tau mo fai atu nei tu e fati nai va fanga mo Samoa va fanga pua va fanga mama mo fai sa la fuma mo na lo le o tato mamo tato pua wo manatu olai e mana me ni sha fa mo la fa po la fa ma le tai ai ma tu le o tato ma mo ye nei o ma mo mai fiki ya o le special breed le wo finga o ma mo ale fa ka ya la bele cha o mai te le nga ya fa barulu ya we ya o le o ma ro e fengo fia me le o fo tale o fo ngam a kausina ma moenga e kakarangole a walavange e nga o mai pe makua lau feonga le fongtalai e ia si mea si asa o palongonga tu ai le fionga ia la lau tafi e fa pe o fi fi o fionga le fongtalai o maua le e be fi fa sa lea ma lu se fa uma kulava te uma kulava ia nga e kulai mai lea lau fionga fa pe o lau nga maua le pepa wa kilo ai me o pasenge alu lalo pasenge sigi a mai tau e la fionga la tafi o le fo na matu tono ban ene me ai ke ngo finga o ta ke fiu fa au mai pe pa se mal mal pan men ya al kariale o la wai la lo tu la fono fa tonton o le kariale me le la tafi wa si la mai ne mo me o fa nga malo le lei transparent uma mea ale wa vaku yo au ala ele le ngam o se o nga foi le mo oko faftai
Lau whionga. Lau whionga whonga wetalai. Se o. So mai a isi beleanga. Ua whai o tō mwhalave lave le. Ia mwhi. E o le bela le. E kou. O le anga ko mai le. Ngā ruenga ngā fōle ka whai ak. Malie lau ofo. Ua umau kaimi, ua umau wa wanoa. O le bele fi whasao lo fio. Le ilanga le upulanga la fo mai le whionga mingstau ngā ruenga. Unge ngā o mai pai matua. E vea se upu ia mai I ka ko whamau. Ia. Ele mangaia le whaafonga le tunu mai. Wo whalongonga ku ia au le lei. O le wa manatu ia o le la fa wa ka ko ngā ruenga o le a le sa ta o ia lo ngoe e to lua le pa bol mole to ko a bol mole singa ngoa la va sei fa ko se kala pu wa ke fai mai la ke ko foi lalo ngo folo ila ku sa pele u bala kala fa ya la wo fiong o fa lai o te fa malo atu I fiong o tu lai mai lei o le pesel nei na mata al malo nei te tau mo fai tu I lalo ia le fa mai pisi ia o le ngei lava ko ka wa vea ka ave fa le lei ia a wo ia se lengi o ko rima fa ki ngoi ia ngia o mangisi ia wala o le fa ia e fi wa fa ia a o le lava e ro runga pe gas sa ngo mai le miskao se fo malolo la lo runga a le ka ko ga lu fa tasi o le fa ia tu manatu ono le mele uto o mai tonu I ni afiango le afia nei se tai bi sa le o mau atu le finanga lo sui malu ia wa ia foi manatu ia wa lu su ka sanga o mako finga vo le o mau lo finanga pa tai lo uso le a mistao so fo maloloi e se lo fie fiel miscalde o ngole ngo fo fa vivi I mai o a o le miska le ke lo ko miska ke le fi miska fo ai fa ka ia ke oi la o fionga ele wa mai lo te mai pe o le miska so fo ia o manatu ia tu le mai sui mamalu mai fasalanga numero 5 te va ftaia e lo fionga I fo ftalai level na tali nei tu malo ana wa fai ara fai unga wa uma fol fon lo fionga sa fi fai trase manatu tu langa le moli ala fa ftai le fionga ile sui Palemene mo tu la fono ona si lo fionga tu langa le wa le mai le tele o fale o loa wa ese tu langa le wa lava ai wa tu ese fo ine ye tele o company nei ia amesa tu langa le tau I mo flaps me mamoe e ar fifsi le toila o fionga ile sui Palemene ono le o mautinoa ia tiute ia au mai ia tatou tau mafane man fascine mai fafu ono wasi sila fo tau mafane ia mai fa tasi tu lo le fa fonga la sno ia mero lolo mo me nasi tu lo le fo la o mai tau atu I si tanga le pio le o mo lunga pasene ono tu langa fo ne o mero lolo ma tau pu ne lo fonga fo tala ele se ma tau fo tau pu tau tangi so tono mo tala nei ala tu la lo ai lo fionga ele se o la foi le mfaye na fasi tu la fono tu na tu ele tato ele trait fo le tato ma la fai business fa ina ia fa sai ona to mai ia pe o mamo ia vese a me lolo ai o ka mai pe na a tono ina la ma wai se so swani mo la tunu wa le mai tau tu pasene I me ia tau I manfas pe o le pa ua pasene o tau mafai ai na o ano fo I o manfas ai pe ala no walunga pasene I o le tūlanga fo le afia I le soifua malolo ina o le atunu o la tu la lola pa wale o le wala fai e o pa u le tiute o me nei ma ua ai le ngā fatia e tangata o mo le atunu o me tau mafa o se tūlanga foi nei ave ai se tātou talo sanga I atunu o ia saplaya mai ia me tau mafa pe wheo na vese a mero loro pi o le moa o le mamoe o le povi o mai leo o loa nei I o pa u ia tiute
E o voi le tulanga le la o fionga ile sui Palemene. O wale tau te mautino pasene nei al na si. Ina ia faiti ti ai la o ina mai tono la tuno. Ia pe fo yo o me tau mafa fo ina ia wa sua malia tele. A sisira le suka le sa au mai lava tato malo le tele o tuno vai. A me se suka le mai fiti. E tasi ale spuni sua malia le ti. Ai ele si suka le wa lua tolu spuni. Ele sua malia. O la fa fisiri la lo fio. A faila le wa mai ne pasene ia o tau ngo fie. Ia tau mafalia. E si lai fola lo fio. Pe fa fela na fa Palemene tiu suka ia mai isi atunu. Ia masuka ia mai isi atunu ona ese ia taste o suka ne. E pe o sa una tu alalo lo fio. Au tonu e fengo fia tu langa le. Ona le e sa no so ala fio ngal minsta o fa to anga tu langa ho le mo fa to anga pi. O le va na tali fa to anga le. Ona e me o hani. Le va sa no le fio ngal minsta le la fa ma losi ia le. No na ia le no mo fa to anga hani fo de. O te lo ana ana o tup. O nga le to e tanga tali suka le mai tono le no. Ya la tot pe lo fio ngal minsta. Ina ia fa va faingo le ati nai. Na ia tau mo fia mo le no lo fa lo lava lo fio ngal. Ia ma dia sui lo le tau le. Fa sa ina la le. Ya ta no lo fio minsta. Tai lo fio ngal fetelai. Mo fa sa ina la le sa no le sui le faia. Esta ma la ofsidi. Wa leva na fa ta vili tu lango o le tau faingo tatu hani. Por kalame sap from le adu temini. O le ua whanga so le whawhonga mai le au whaiwhato anga handi uma le tunu. Sau e watuni au pusa e mata sau whato anga. Iwe, lau whaat mai sa o le tūlanga i le whaonga ina o le whaasumali ina o le whaonga ina o le hani mea ia. Le paua leo le manatu, ina i whaasao, o lau whaasolo por kalame. Tango le sau no mai ele i amata ina wa mata lau whionga li whai pule. O la fo ye le tonga hani tele ai sale au lai lo tu malo. Solo matua ia sava ia to ai mana mia so soni lo mo so soni mo lo tu malo alo paftai to no lewo manino ia i me tau hani le ngalanga mai le sui malu mai fasal ang mo lima ia tasi sui malu ia la no le sui malu mai le pata tu pailunga no fionga sui malu ia wa paftai atu ila o fionga le o ftalai mo le noa ia te loa le nei fu tulanga ia o fo le noa fa filo ia lo ia tuai le pa ia o le moto nei e le fiole le fo ftalai ia me se fo ile tamai tai Palemene ma le sui Palemene ia ma le senga o cabinet mi sta lango ia me se fo ile sui tai nei vaenga ma le malu fai pule ia va pe fo ia le fai lau tusi ma sui fai lau tusi o fono ma lau fai ngaluenga ia le malu o le fa lulu o mtanga luenga tatu fatasi mo mawina le tatu fontanga le nei tu la e ma vesi ese o Samoa o poto mfa fong mai ia le no le fa filo e tuai a te tonu ia o pai o Samoa le a taotu mai tau foi le to tele minute o to o tatu fontanga le nei tu la ia e la tau fai atu se fatau va al nei tu malo ale pata tu pa ilunga e tu sai male tu la fontau fa ofi ia o le nganga ia e sele tau o le nganga tapenga ile tu la fono fa tau le o tu langa foi le o ma ile pisi le NCD ia o le ufitu na iai le pasene o le tiute ia mai se foi le exercise sex le fa popo ia inicio o a foi o tau mafa ia pe ona o mai le lisi le ai e ele tu langa foi le pe ona sau no foi ia fionga mingstar
o le anganga ina ia lango foi. Ia i tatu watina e mese lava tūlanga tau whatoanga i la fumanu. Ia mese foi ia tūlanga o tau matamata, wala au tau matamata. Ia pauasi mea fole le watuisi whaafisili. Ia le fōringa mai e pau i lalo tiute. Lona winga e pe fite nai. O leo tato whapau i tiute i mea ia au ina mai whafu. Ai pe maana ia le whatu maua i pea, pea ua pela o leo ua e tūlanga fōle le ua encourage. Ia sau pea le ia rea fōi. Ia o loa i whafo i tūlanga o manufasi ano manu a mese fōi o whalau tau matamata i o lo ia i. Ia e pere ia ise ia inga fōi lele. Ia e ina ia tamawhai e si ilunga ia lango le atina ena o le tātou atunuu i tūlanga tau whatoanga ma tūlanga u whapea. Ia o te iloanga e paunga se vaenga fōle le watuei se manatu tūlanga lea ina ia launga tasia lea nganga ana whai tūlafo. Tau tāo fiofi mea lololo ua leu tā ue whapea se mafia fia o mea lololo o mamboe. Leo te vai atu i sa lua 10%. Ia rupa ula 10% le tiute. Ia pela ua le o ia ia tūlanga ia. Ia ar whapea mea ia mafia fia le lololo. Tu mau e pele lua 10%. Ina ia whai titia le au ina mai. Ia e whaonga loa ia la fumanu. Ia mtatou whatoanga lea e whaonga solo iei tatou tai miliona o atina e tu malo le whaonga solo nei. O le si tūlanga lau whionga le whonga whitalai. O tūlanga ia o le e pea na watfoi se manatu i le tatou whera ingana. I le tūlanga leo tatou vaitau mafa. E vai lea le natural water i le whaupopo le suka ma mea whapena. I lau tau mai tau atu iai. O le sa ia le tosu 12%. O i tosu 12% e whaupopo i vai ia e au ina mai whafo. Ia leua o iai le whetuna inga. O leu pa ui lalo le luas 10%. A fia whaatasi ai ma vai local producers. Vai e whai i company whang vai leo lo i nei Samoa. E ise atunga lunga ia po se tūlanga fōile le concern iai o ngai pisingisi o lo tua iai nisi fō i o whai pisinisi nei Samoa. I vaenga i o lo whai a whang vai. I wa le a whai e lus fulsene leo pa ua i nei le tausu tolsene. Lea sa tjai ia vai import mai po vai mai fafo. A whaila e lua se fulsene leo le apa u iai. Whapea fo i male rates le la whaonga i lei i tatou vai local producers. Ia, i leo i pea fo ringa mai o ngā e ka alo i lunga le level playing field. O whafo e malo losi ta mau ainga. Whaingofia i lako volume ngā o mai flat taika ko makeki. Ia kau kamwhai whaolaola le ia ka ko producers ia i kongo Samoa. Ia kaunga whikukunga ia se fuafuanga whapenga. Ar whakai ka inga le ngā waku. Ua re kau ore whangwai luas fulika. Average le inge se meo 5 kala. Ile luas fulika le aile whangwai. A whape luas fulsene lita le tariff le wawe iai. Nongo winga luas fulika ngā winga koe whaopo ilunga le whakala. Nongo winga la koe lakanga kai ukulang whangwai le a luas fulika whapea. Nongo winga pors fulkala le la charge mai ai koe kia se meo se rau pasenge. Le la koe whaupopo ilunga i le kau le sa masangi 5 kala. Ngā paula ngā si concern lai ki foile. I ke ua, ia me sia kulanga sua vai, ia me e ui e kulanga o kau mafa. Ia per sua vai o le umerkasi leo le orkanga o le. Ka soifua, ia ua e koe sitfia, ia po se mea oval varsfu pasenge o le. O le king orkanga soifua, ia mga mia le vai. Ia kau fuilanga ka ko kau whai foile le fukunga ia ka ko tariffs ia. Ia i kulanga ia whakaua le maua sua vai ngai o kako. Ka aka le malu si o kako aku. Ia e whaonga vai o kako local producers. O kere fo o whale whangwaingi. E le iangi se whaingi la kou sources. Ke lau la kou e o la mai lava le vai le SWA vai paipa. Ia ngau mai la ia koe e rei la ko filters. Ia e kau ka foile. O le power. Ia o kau filters ia i UVs me vapenga. Ia maua mi fa la ko singa kala e whaopopo. E service ai la maintain ia la ko pisingisi. A pe ngai kulanga nga
se kua lalo i le fionga le Mingska, le fionga sui Palemia. Ia se fuku ngai pe manga ia fa kol senge pe o vai e au inga mai fafo, imported waters. Ia e aluka ko de lua fulu mo ke mingai ia pe fa pau vo su senge se kau testaku le ia ma ke ki polar ku langa ia. Ia me se ngai kai mi a fa ro fo ua vai u kau kare kau mafkanga. Mea kau mafa. Ia vai fo u ko e alu lunga ma vai ka ko fare fang vai ala fa ka. Ia o ke ro se kulanga nga e o kulai mai ai ia se kualalo ka kia pe ngai i la fionga ia male malu fo yo le mukanga luenga ia e ko e silsila ngai i le kulanga lea e ka ua le nganga le pe nga vaku sa ngo mangingo lava le fionga Mingska so i fo maloloinga ia la wo Mingska fo a le la ma ke so la pule an ma ko fo mai kwa i la lo mang kulanga leo le fa kupula ia le dialysis fo ile le le o mea kau mafangi au ke lo se ngo ka wo fo ile o le wo ka ko pa ia kulanga fa mai e mafua mai i kau mafangi e nganga ia tariffs ngai kau si ia ilunga kau fa ki kia le au mai wa pa fo ngar me ama ka fa ki kia le ngai pio ka e kau mafa le ma moe nga o ama kulanga fa penga e ka fa leo ko pe wa se la unga fa la we kele le la fio ka Mingska ko kele nga kan ko si ku malo ia ole au mau ia piangei o ngal ka o pase se suau ka sa vali mai la vai e fai la ko dialysis por fa matoto ia o karsanga ia wa ngai si fio fo la fio nga ia le wa mai ka winga fo ile ko tenda ku ko fai nga ka ko extension of mai ma o kai e ala lai are fo mai o ku malo kai kas e pere o se va ngore a moa se masinge kasi o ke ro over ko fa ia ka ko su ku malo lai ka usa vali o ko ka fo mi over fa kala kiso ia e ko ki se ra ka la sa wai ia mal ko fo ia ku fo ku ai ko sa wa pe fa ko lu vai aso ia o ka ki au pe o ka fa mo le nga kulanga ai e se masinge kasi i se vai nga fo le la ka mo fa ko ai de extension le fa mai ari pakai ra ma ia ka lia male nga fa kai le ngai ku malo ia kulanga le ia pe o kulanga i o wa ngai ko is fam kalanga o nga o ngai o mai kanga ngai ma fu mai por NCD fa mai le pipisia ia e ma fu mai la ia o ngo ka mafa ia nga ia i malu si o ka ko ku kasila le o fa mo o ka ko como fai foi le mo on a proactive foi le ka kam fai lai fai ki le ka mafa ka usa mi me ai sili lava al pui lo ko ka fai ko fiki ia ke loa o se fe au ka ua le ia o ngale nganga le tariff ni pui sio ka ko ku mai fa mai ngi le winga mai o ango mang fasi ia me o so i fu malolo inga le ka mafa Samoa ke ro fo la fa kia le kele o pidi ka ko fa mai ia e winga ko ia le o fa e ko Samoa a winga ko fo ya ko mau ia mo kon fikinga ia o se fa ka va ale ngai ku malo ku sai fo mo ku la fongo ka fa ofi ia mangu ia kele ia le fongo so Samoa fa stai alo sa no le su manu mai le patai tu pai lunga ia ton le fa ngatu le fionga Mingska ma le tanga ruenga ia i le forsang fo pe no mai pe o ale so nyatu le ngo le wa lua sui o ta ua ia le senga ma le fa ino tato vai nei Samoa na mani no fa manga tanga ruenga la son lafi ina ia la le fa fonga me fo ina tato ia a pisinisi vai Samoa ni te ua ia la foto lo fionga Mingska ia o yer mana tu le o tatu to no tatu te marolo tu sai ma le lafo e pe on fatuina tatu to e amata ile tu la fitu na le fiafi melea ia patati ese ngalwe ngal fono wao ia tatu to e amtadia ile tu la fitu ile fiafi
Lau Samoa, Lau Samoa, Fa'amuamua le atua o ia o lau fa'avae. Ao o mai ni puapuanga, fa'amalo si tu maupea. O te alofa ia te oe lau Samoa. Lau Samoa. O le whaamana tuina o le sifulu no aso o le te atu I sauanga, ua o ia ile nofo le lei, ai misi lava I totono a inga, o le tausanga le nei ua fuafuaina I le sini au tu e whaapea, fofola le fala, se i o tātou tala tala e whaafai mo le malu o tina mata maitai, tangata e iaia afianga tu mau o le soifua, ai misi o tamaa ma whanau, o le nei whaamoe moe amatai nei la so lua sifulu valu o novema lua afe lua lua, I tua mauta o le fale o le malo I matangi ala lua, I le fitu I le taiao. Ai tāpuni alo ia I le aso se fulu o Tesema lua afe lua lua. I le ofisa o le matanga luenga o tinamta maita I sa le lolonga. I le fitu I le taiao. Lo wavanoa Samoa tātou te tutu whatasia I e whaamuta sauanga. Ua whai ma whaafita u lionga onga I le malu o ainga. No umale atu no u. Tātou la I whaatasi le lanu riuli. E whailoa ilo tātou te atu I sauanga. Awane e misia lo wavanoa e te muli mauina I le sao tāua o le puni ala waa. I lo tātou whaamoe moe o le ne tausanga. O le nei polo kalame o lo whaatau tai e le malo Samoa. Mana paanga. O le avanoa ne statu sui malu, ki sa noa. Ia, tule mai le sui malu mai wala time samtang. Manatu maua se whaasiri ngā maros, lau a fionga le fong whetalai, ia whaapea fui le pa ia māua lunga o Palemene. Whai ngā mālo longa I le taimi ua tuanai. Ia wāre whaawa wina o tātou whontanga nei a fiafi. Manatu o pa ia o nei mauta e maise o le whaafonga mai moa tā pua I mai o seo tātou atunu. Ia o lea whata lolo. Manatu o lea ua mai au na pae lango I le tae au o sola. E manu foi le tātou taimi. Ua mai au foi ona e la langi su ngalu. Wa le alofa ma le anga le lei o le atua. Ia tātou tiu ia le la tasi o lau sa folau. Ai wau tula ia tu le anganga whaalo alo. Fia whai foi se sao nei tu malo whalatai ma sa mtau. Ia I le tula fono tau whaofi. O tau te unga o le tula fono o le whaasolonga o tiu te lua o lua lua. Mua mo le atu le anganga whaaftai. Ma le whaamalo. Ia I le fionga I Minster po le fionga I le sui paan mia. Apia fo le pulenga ma le matanga luenga. Ono le tapia ina o nei tula fonta ua. Ia pe ona lau liwina le tātou Palemene. Le nei fo yaso ma nei a fiafi. O le wawaaia nei tu malo le tula fonta ufaofi. Ia o se tula fono le lei tā ua. Ma o lo ia I foi le lango I lona I tua o tele. A paulava na I tua lalo e fia tui na tupela o fionga I Minster, ma matanga luenga. Ia whapea foi le malo. O le vai taimile nei le o pose lilo. I le alalanga o le atunuu I le taumata o le soifuanga o lo iai. I le tau whamatala ina na vaenga. Asa o manatua ye
I se wha avenga mo le mamaru le tunu. O rewa mai tau atu. Whaafitai. Lango ina nei tu malo le tu ilunga o tiute ia malafonga o mea ainga oa. Ina ia whai titia wha mai de pepesi o lo. Sa whaelo tātua tunu nei foi vai tau. Ai pawasi tu lalo ono leva vai ato le isi vaenga o tu la fono. Ia o lo tu ilalo ia tau o loa po masini teknolosi, computers, ia ma telefoni. A ole vavaia nei tu malo. Tau na vavai, ile me ave e de fa mua. Ai mai se vai tau nei. Mai tau o lo fia maua tangata se feso soani. Ona o tango tau so i fuanga. Ai mai mau pe na fa pe trade off. Le tuunga I lunga o tiute malafonga I mea ainga oa. Ia ai tu lalo pe faise ma fa ma avenga. Ia mo me ai ma vai inu tau mafa e ma sani o na fa lango e lu ta jo tunu yaso uma. Tai pe ole moa. Ai pe tai ole va atu. Ia ere o maua se fa ma avenga de mo malo re tunu. E fia whawhesiri e fo ere nei tūla whono. Fia māmalama nei sui male nei tū mālo. O le ase a fianga o tupe maua. Aro tātou mtanga luenga ia po le mālo. Pe a whaatino e teunga o le tūla whono lea wau mai. Whaamata e alu I lalo tupe maua le mālo. Pe o le alu I lunga tupe maua le mālo. E peo nei vaenga na e fia mamla tidi ai nei sui ma nei tu malo. Ia ai o lango ina le ao te lenga o tu la fono. Ai peo nei tu alalo na pe foi ona si da fia ke tele o mau fa fita uli. O tu la mai ia upenga ta fa ilangi. E fa nga ina o telefoni, computers, ma tu langa fa pena. Ia le mai tau atu nei tu malo. O le la ave fa ma venga e fa tau ngofie. Asa manatu. O le mana ia pe ana fa pe trade off. Ia ma me ai ma vai inu o lo fa mo e si o tatu tunu. O sa o te lenga leo sa manatu nei tu malo la o fionga funtalai. Ai moli atu le fa ftai ma fa malo. Le fionga min star ma matanga venga. Ia mo le tape na ino nei tu la fono. E manuia tātou a fia whaftai. Alo, whaftai, alo, sao noa. Ia, le fua, mai lu sao, tu son tātou tūla whono. Ia, alo a whaftai. Ia, lau none stasi sui malu. Ia, leo atu o fo mai sao. O sui mai sa lenga numero tas. Tu le melo fiona sui malu. Aftai mo le avanoa, le o fionga le fonga whatalai. Wai foi ona watu se soani al nei tu malo po nei sunga fono. Tu malo sa lenga numero tas. O lo tu lai le nei fiafi e wai foi te sao ma fa leo foi le nganga fa aftai le tu la fono tau fa afi. Ai nei vaenga tau ai fia fesiringia e foi la fionga I le ministai ona tu la fono. Ia pe fesosoni atu ai foi seisi vaenga pe afa pe ai au ngase tu alaloa salenga. I lau mai tau I ai le tu la fono tau fa ofi e I vaenga wa alu lalo le pasene. E foi vaenga wa si tia I lunga. I lau lalia o le vai al nei tu malo fa le tele se senga na ni nai vase la volo fa ye nei fiso ya inga ai o le tulanga le fa ma fa ye le anga o le tula fono ona ia tau fia ia me tau ma fa ye e fa tu putele ai pe ia fa mai le pis me ai nga oa
Al fesili. La mea tātou te le tau fia I loa tau mawhai au mai tono le tātou atunu. Le te le ngao. Tau awa inisi o sui. O le maa moele a mai nei o le mafia fia o le mea ngaoa. Ai nal ponga ivi ai pipi I eisina tūlou. Sina au ngangase lai titi. Ai mor si le fia le mota lau fionga le whangawhitalai ma le pa I o le Palemene. Tātou umale whaima malanga ia tūru mau. Sa tātou mawani maa moe whaapea tātou te tau mama whai ma ai ai pia tātou watu ia tūru mau. Folinga mai e leo whaatau ia tūru mau le maa moe lea mai. E leo whaatanga ina ia tūru mau lea mai ei le manu whasi lea. E tu ai ngā ano ia. O rono winga e te tau o na whaisi tū la whono. E whai company ia mai a mea ai tono lea tunu. Aua ne toi au mai tu ai ngā manu whasi ia. Wai e palasi lava le mamafo le avenga I tato atu nuku le tongi ina o la whonga. Pe asi I lunga tute. Ai ata au filoa ia manu whasi ia au mai pe o maa moe e mafia fia le melolo. Ia ua te le wha maa avenga le tato atu nuku. Ia te le fole lave ino le soifua ma le ola o Samoa mon tangata mai wha mai ia. Peila o le moa. Te mana tua le matou malanga na ta amilo. Ia foi sa whailo le minista o whaatoanga. Tasi le ati na eteli. Olo wa matau na foto ai mai tono le atunu. Ia la foi na tau mwhainga le melo le moa. Te le na tatou atu tatou te le wa ai moa ia tatou te ai tu lo mo tau ma fai Samoa nek. Ale moa le whangai whaf. Tasi al masina mai whanga. Ai le eise lo lolo o iai. E nei foi se tūlanga i ono maua se whaama. Au tātou, ia ni tau te vai umatuare, moa tasi se vai moa a pamu ere vai lau. Ia no winga nga a whape, tasi le kilo le vai moa. E pamu vai lau 2 kilo. O le se kilo vai lau la le tātou te mama iai. Ia peo le tūlanga lea. Whaaftai lau whiora le minsta mo le tūla whono. Ai pele e ranga tau na whaise se tūla whono. E tā awhia I la mea ia e. Whaawhi ma le tātou atunu. Ia ona o tātou lava. Ia tātou te launga ma pepese ma ala langa. Tā awhi ia tau ma whaino mea ai e ono. A whia e soi fua maroi. Ai pei ale eisa ngā o se mea ai tūlo. Pei e whaale se ere mea. Ia pei lai tātou te tinga aina lava e whai tūlanga por kalabe ma ong. Ia au le whiliwhilinga lava tangata. Ia e mai e lava na ia. Ia o le tūlanga leo ma le tualalo I lau whionga le minsta e ta wala atu I le nfoa. Ia pere toi sila I kampania. E wai pe o fōringa mai po le numela tolu ele mai a tātou o le numela tasi lai fafu. Ai sila mai o numela tasi lai fafu ma le numela lua. Ai tāwhi lo numela tolu le te na lau ma tātou atu. Ia o se saole na nei tu malo la wo fionga le whangawhitalai. Tu ala lo wa foi le pili tau whaafi. Ai lango ina le tu malo tu la fono. Whaafitai. Alo, tau noa. Ia, e mai tau tu le fua tanga tasia sau noa ngai. Tātou tu la fono tau whaafi. Ia, e ele manatu. Ia. Ia, tau mai. Ia sau mai sui o. Safata. Motasi. Lau o whionga le whangwetalai e mase fo ele pa ia o le Palemene. Whio lau whionga le taitai o le malo o kāpeneta minsta langolang. Ia mase le malo o le Palemene. Whio whaali fo se mananto nei tō malo. E winga fo ele tūla whono tau whaofi o. O i nei le mamea i le tono o le Palemene. Tā ua ia lau wharangolongo ana le laile. Sau noangan minsta soi fua malolo ina. Ono mea iau wha mai le pepisi e mafua ono o mea tau mafa. Lea ua tele ai ngase I tutonu o le tātou atunu. Lea la ua si tia ai tātou tiutei I mea tau mafa ia. A mea tau mafa fo ia e lau whionga le whangwhitare. O le tele ai le matai ai o le tātou atunu. O la ula le whaitau.
E matua tele fo ia na ia tātou se leni o lo mau ai. Ai silisili on tāua ia le tūlanga o soifua malolo ina. I lau le fai tau le peo whetu na inga ia le tātou malo. O le ngā whaafitai lea. A o le laua wa ia tui i le whaatatianga mai e whaafitai le ministāre au maingole. Pepa le sa tātou siningia i le aso anafi. O leo wa tautou mamai ai ia le fesuia inga o tau o tiute. Tūlanga o le tiute o tūlanga o le a fo i o le excise tax. Ia, whapopo i marivi ATST. Ona whetu una i lea. A lau whai tau ato i leo te lenga pepa lea ntaua. E ilo na si inga lai titi i lunga. Ai lunga o tau o mea ia. Ai lau lea whai tau. Ia, o le ato i pa ufo i le mamafo le tātou atu nuu ia le tau o mea tau mafa nei. Wai i lau au tilo o mea ia e tele na mana o mia le tātou atu nuu. Mea tau mafa ia. Ia leu ave i le mamafo o tiute. Ai tāua i lau mafau fau o tupe maua tātou mano. Leo foi ua maua e stasi o tātou ministāre, tātou kabineta. Ia tātou te talo i elia tua i wawentu e whaafo ilo na soifua mano loina. Leo tāua lea na au maire wa alele whapitoa. Ia lea na tongi al tātou mano. E anga i tua i e sa ili tongfiti. Ia ai le tāua po se masengase o le fatu. Ia o mea ai ane, mea tau sami ane i ole. O mea ai o whama i tupu mai i mea mo mea tau mafa nei. A le nganga le o te whamano e fo i le tātou mano. I le sailinga o tātou se leni. Wala e le ngata fo i mea i o ngase ngase. Ia o mea fo i e whea fio i e tātou mano, ma ti na o tātou mano. Ia e maua i tupe nei wa. E i lawa i na tūlanga i le. Wa toi pa uatu le mamafa i tātou watu no i tau. Ia e silin tā ua fo. E wawa ai o tātou mano. E maua tātou se leni. Ia ti na e tātou mano. Ia, mana ngang whaararo, whaafitai. Alo, tau noa. Ia, leo mai tau atua, po mai sao. Sui malu mai vai monga no matasi. Tu mai sui malu. Salo ele i whaia sao nei tu maloe. Mo mua no wholo wham whatalo whatu i le. Fio leo whionga whong whitalai. Malo le tau atai malo fo i whafuenga o sao le atunu. Whatalo whatu fo i nā talanga ato i le fio leo whionga tamaitai Palemene. Whionga sa whapito i fia me mta afa. Fio fo i leo whionga sui Palemene. Tuala. Pon whasio tuala. I emisio le fio whionga i li ima tamaitai minsta o kabineta. Whapea fo i nei minsta langolango. Mes fo i leo whionga le sui whong whitalai. Liu mai nei tu ia whatalo whafoi mo whalo whatu i le fio le whionga sui taitai. Ia mese o sui mamalu o le Palemene o Samoa ia whionga i li ima tamaitai whaipule. Whatalo whafoi mo whalo whatu le vaimonga numero mua. I le a fio whaululunga mtanga luenga malo mwhala putuputonga. Ia mese fo i le whionga i le whaileo tusi ma fiso le fono. Ia i le i alu le sao le nei tu malo ia e mo foi na mato fatalo fatu ma fano ino ya tu la ofenga fong ftalai o le la ngia foi se tu malo na o mato tama matua lo la ngia ai ni van punia lava il vala pa ya le tu la fionga ya te o matavu i la vea ia fa mai se le nganga o le tu e na o fionga fatua fa pale ia mis foi no foalo fa pe foi la o fionga te o ia ai mai le a fina ya mata ma tior maya tauli ili pena foi fa mai se atu le nganga le tu langio la lo teo le Malae fa tu nga tangi tu mua no vala pa ia le tu ile fionga ya tauli ili leopardi ia le sanga lua ile tatu malo ia fa mai se le nganga le tu ile fionga fa tua ia mai se fa na lo fa no so se atu no uai si tiel tu langa i la fonga. E sol te ona ma fuesa. O le asi tia ai le tamau ainga. Tu te vai atu ya tu nu lai o pe tasi senea pe tasi pasene sol te ya. Ma fuesa
O le ale lava le whaasoa o no atunu ulawa iai ia tūlanga le pakeki. Mena ina solte. Hau Samoa. Ie ese Samoa wai. Iei whaamanianga le tua o isala elu ale nei. Te no fofua i lo fale. E maua mailau me tau mawha i tua fale i tua maota. Ia mai tele me ai e maua fua. Ale la fonga le nei e mulilenga nga whaftai la fionga le minsta. Fia le nei sui pe a maini tu la fono e teu. I loa i o ise minsta matala. Ai mesio matanga luenga neo te masalo po le iwa sui pasene o le tamau ainga si o tato atunu o lo whamoe moe le auina mai le matanga luenga o tiute. Ia i mesio le ofisa la fonga whamalo. I ui ai le o maua se whatumtumunga o le matanga luenga lea. Ia lo mai taua lo o ngā lulue pea tupu matamali o maasani le tūlanga le soaswani ma tautuaina o si o tato atunu. O leo te lenga o le tūlafono e langolangoina le nei sui, tambalo. O le tūlanga i le lafonga leo o to e tu ilunga o tau o suavai. Tūlanga i a local manufacturers. E ai sao lele ale tūlanga sai ai. O nai womanta to sainia mo meo lafo o tūlafono whaavau malo WTO. Na ia aua nei whailonga lanu ai ni tūlanga whapena ni lafo. E te tusa le whai vai e mai overseas, ma le whai vai le whai nei Samoa. E peta iane la ua lewa na iai te whamatu inatu e peini ni exercise o vaenga leo locals. Ia ai sa tu avanoan tanga luenga o nei le ito i tele. Ia lea la ua o mai le taimi o lea ua tele whai vai nei Samoa. Ia whaftai la ua whionga le minsta ua awhea nei o tātou tangata ia. Ia e pau ale te talo, ia o naia i nāle ki ma te tala. Ia mata atu le lua sene ana ilunga le ia nei o tātou tangata. Ina i whapena foi wālanga e te tusa leile tuitina o vai import mai overseas company. Ia ma tātou vaenga le nei. Langolango ina tūlanga na al te talo. Tu e tutu lai tite lalo pasene o le o vaenga i o whai vai. O te langolango ina le tūlafono lea ua, o lea ua peona saunua whainisi o sui, ia o le tamau ainga o tato o atunuu le weinei, ma le taunga tār soifuanga, ia ua whai asi na maurunga. Al tūlanga le i tupe maua ma loa maula loa, no inga lae tue si iro se la fonga po se ase tūlanga wei, o tue pa uu foi le mamafo le avenga i malu le atunuu. E mo ia o lea o whaamatu i lunga le lafonga i tūlanga ona o le talasanga fo i le tanga luenga o le soifua malolo ina. E aina o whaalongo le saunoanga le teitai fono le matou komitian lei. Ala me le tuu heiloa. O wai le mawhai au na o na tuu e yo tatou atunuu le o le. E whaatau le maamoe tulou. Po le ua maamoe, po le pau maamoe, po le vai maamoe. Na ofisilian nei le nisi o whale oloa lo utu malo, fia tau e pusa maamoe. Tala le whai oloa le, whaase lau mantupu. Ia a lewa pa ua atu a fi mana o lau whionga whai pule e pa ua atu tōt se lau walu sifuru. Au te ri mana o wha tau sa walu tau su e su e po le ale tau, whaase lau mantupu. Ele ma whai lan ma malu le atunu. Lano inga la atu e tu atu la ma lesi pasene lea sa atu usau noa. Lea ua tu i 8% le 5%. Ilo na winga la, ua to e ofo i lunga le tau e soifuanga ua. Ilo na winga vai aso le pea i whekil tu la fono nei, ua le wha se lau, au ua 5 se lau. O ai pa uai, pa u i tangata lau tele. Pa u ai tangata lau tele. Tātou, ona ele ma whai fo ina nofo i le whai pisinisia. Ona o lewa tiuti. Ai lau tatalo lau whionga le minsta. Ai mese utu la i mai o tōli foi. O nai ate o tau le malusianga. Nei ave ese ai la fonga ia. Ave ese ai tiu te ma tūlanga le i mamoe. I ona le ala se mai sa oa na le se tato malusianga e o atu le freight. Ao tato wa i nei Samoa. Ia nai ate o tau le malusianga e. Pato nui nai le revenue board po fair layer control mai le me. Ina ia mawhai ona lea. Ina toi alui foi lalo le tau o soifuanga le ai. Ele ona o le ai o le lalo langi. Le fu tato va ai le nei Palemene le sioki le angiangi. Mai fea. Di lei mai matuai mai va ai o mai. Ai whaftai le minsta o whatoanga e
e tau langa ai i logos. E pe ele tulafono le ua mai pe e whailona lana. E oso i lunga tau e mamoe. Ia ai oso i lalo le tau o momea ia fualau aina e mai fafa. Lona winga. Wale ai se whaatau vanga i no tātou wā, whai whaatoanga logos ia mai nei. Lona winga. Te te lefia saun makeki. Ka ke alu ai le supermarket wā lewa. Ai mai maue pe ana whapea le tūlanga nā i momea na e mai fafa. Ia ai tam fai e encourage tātou i whaatau a tātou ka pisi momea ia mau nei loto i whale. Nau whionga whangwhitalai e le tele se sao. Ai o le lesi me tāu e fia lango ina ai e le nei tū malo le tū la fono o le tamau ainga si o tātou atunu. Nei af soani ai wai e le isi me pe o isi atunu e maua mai a whamanianga le aulo ma le kuale a tātou. O le mea lan whai e tātou atunu umal whai ngā malo ma isi le tūlanga le tax system le ai. O le tupe ai te peinga veri si o final tax, ke le koe maua. O no lea, o mea ai o la fonga ia tipi mai le tulou i tātou te tongi ma lau whainga ruengan malo, ma sostangata. O i nāle tua e malo. O le system New Zealand mai si atunu e umal tau sanga e toi whaila lau tax return, toi maua mai lau refund. A tātou, pei al me whainga le tongi a arua kua e le koe mo se mea. O no lea, o lea ngangan nā i le tūlanga e tua e tātou i te tongi ia. Ai o le anganga na e watu e lau whionga whangwhitalai, e lango ina ai e le nei tūmalo. Al tau sanga e lau whionga le minsta, yes, se toi sila, ina i mawhai ona toi tūtū lai titi whai lalo le vai, ona e le o ngāt, e le o pōse lilo o lea, o tato vai peina le tasi ana i vai sa iai la matanga temi nei, ia o peo iai na i whai pisinisi mai whafo o leo lato, ngau si inga le vai, ia o le anganga la nā whamama avenga ia, pe whaina amata wale sa, o lewa na pru e whai, ai le mwhai un tango fia mtanga ruenga ingo le tele se makeki. Le ala o tele ia pisinisi ia. Io te talo pe mwhai na amata malia tui lalo. I se lua sene pe 5 sene tui ai. Ia na alua tui ali e lunga. Lau whionga whangwhitalai e pauna o le sao nei tu malo ia ai. Manuia le whono uso le atunu to engo nei a fiafi. Alo, tānoa. Dai moro sao le tātou tula whanto whaofi. Ia, o mai te watu wa fo mo le sao o le sui mai, ia. Maman, ia. Sui mai ala tau sif. Whaftai mo le amanoa. Matai mai, ala tau sif. Whatalo whatu i laua whionga le whonga whetalai, ia. E mei se fo inai tua le malu le awhio laua whionga le tamaita i Palemene, ka peneta, ia. Sui mamalu le Palemene, ia whapea fo inai tua le tātou maota, whatalo whatu fo i whaurulunga o matanga luenga wa tātou whatasi nei tū la fiafi. Ia se iwaisina manato nei usunga whono i le tū la whono i winga i tiute. O le mata upu moe fia la ngā i se manato o le whaititia lea o la whonga i telefoni. O le sama ua le au ngā o nei me totia whanei ona pōia o ngā whanau sa o le lei. Alpopo lenga o le sio manga. Peia ona sato i loa le whawhita uli ma le awhianga numera tasile i le lalangi o awhianga o le sio manga. Po wai iai ia ni mea ua fua mo le waste lea o le wao le atau ngofie sa o tau ngofie mo whanau. A lea fo isa tato i loe te lo tau sanga watua nai le tau au mai o fiso soani atunu i fafo sa au mai ai waa. E la watua i le telo le waste management le tau whainga le waste management al tato atunu le avatunga o mea nei tau teknolosi. E ave estu nuu lai fafo i oe. E ave i ai. O le atunga lunga le nā o lo usui tūlanga lea. A tonu i seisi tū e le leimo a onga. A awai e pito i benefits ai nei tūlanga. O te iloa company, telefoni. A wale mai te watu e ta ilua
pasene e pa ua ia i lalo tiu te tausanga uma. A tonu na o sina tama i vaenga e au mai ia tātou nei le au whaatau. Ai o company telefoni o la tau nai pito i sili ona ia le wha manuianga lea. Ai le mō tangata lau tele. Na o se fesosoani atu le na i le vaenga leo tātou tūla fono se i va aile tātou si o manga. Ina ia ni ngā luenga e whai ia awale tampinga o le waste nei. Ona le tātou i loa lava mea sa tutupu i tausanga o tūla. Ia o le lona lua e wha umatu wai. Ia o tūla fono le sitia lea o nisi o vaenga o tiute i mea tau mafa. E paua le anganga ia lai ona atu ngalu tūla fono nei e ui o le uwhapea mai ona o le tau fia o mea tau mafa. Le whatupu ai wha mai le pipisi o le atunga lunga o mawhau. Ona o le fofonga tau mafa o le atunu. Pea ona maua nisi o sui. Po le alawa le tau ngata. Ai o le fofonga tau mafa o le atunu. E whaatau wa. Pea o le wha se lau po le lima se lau e tau mawhai e whaatau. Sa whapea o le a vae se si vaenga inisi o loa. Ai awa lawane i a tele le fofonga tau mafa o le tatou atunu. I le si itia o tiute. Awa lea e sao ia le saunoanga le fionga minsta o falma. Ona o le tau fia o le whaama i le pisi. O te tonu la wa ui ai lo suis fono. E mafua mai i to tonu tato ainga i fato a feola mai o tato whanau. E te tau i nai wa ai iai. E tau mawhai ai ia le ngā luenga i fo ia il whawhitauli lea i whaama i le pipisi. Ia o se manata vai nā nei uso ngā whona manuia lau whionga le whong whitalai. Ia manuia nei maota so i fua. Kai, pāno. Ia, le avnone lau whionga so i maru mai ngā ngai whimongo number tas. Il nei ava noa e patalo whalo ia tuai lau whionga i le whonga whitalai il maota. Pena puna whatalo whatu i le naitu o le maota i lau whionga te mai tai Palemea. Sui Palemea, pa i o kabineta, pa pena fo i le saufa i ngā minsta lango. Pa pena fo i le nei vaenga i le mātou sui teitai ma sui malu nei tū. E le tele se manatu, tal tonu o leo ua wha leo e le tele o sui mai ana le la se i o mai le nei tū la ia nisi fo i o tū langa sa pa pena o na mawhauwhawina. Ai e langola mamoli le whaaftai al neitu ma lo i le minsta whapea le matanga luenga i le whaatula i mai o le neitu la fono. Ai mamoli ato i le anganga whaaftai. Ia o se manato e fia whaalia. Ia le whaua umana whaaleo. Ai meise lava ia tūlanga i o tau mafa. E fautuaina matua lalo atu pea ia le nei sui. Ina ia whapena ona matua tui titia ia le toi whaofi na mai tonu o tau mafa nei e pei ono tātou le mana o mia, pei foi ona unai mai el soifua maloloina. O le tele o tau mafa nei, le to e tele foi tupe le tātou atunu. E toe tonga fitia ia le to tele o tātou tangata. Ua taunga tā telefo i le toe a batu ina o nai o tātou tangata i atu nuu mamau. Mō tonga fitinga. Ai e manatu le nei tu malo i tu alalo atu. Sila ia lo tātou malo i se whainga. E la utitilo i e peho na tau nei ia meo pusa pau mamoe. O te whautua ina o te le toi fia ba aia ia o se whalolo. Wa ngā o le mea o loi kokongo ia pusa mamoe. Wha se lau ia e kauwhi o lolo la, mo ia e kaunga la, e kaumu whaianga i kako ka ngā kai whakau. A le pusa lea, lewa o mōli maua, kulanga o ke ngia ia o mea mako o loko.
O ka ke i whikuli aku ka mai ki o e whaakau mai me whai e. E o wha mai, e lawa pa u. Le whako a wha au fi mai ngau ngai pusa ka ke le oiroanga wha apea ka ika meo le pusa mamoe. E whau koe inga auanga i koe a mai e koe inga kau mawha. Ia mai e lango ina e le nei tu malo le tu la fono lea. E tau tanga ina foi. Le tu i titia i lalo o tau mawha o lo o mo o mia. E misa mako sabai e. Wakaunga kake le mo mako sabai ia. Lai ina le tō whaama le whautanga mamau. Sila i mea o lo o mo o mia i aso whaiso o. Ia na tu i titia. Le ilalo e makua si i lunga ia mea ngei le mauai le mai mako i kele i si kupel kako aku ngu e koe aluai. Ia ole no fionga le ia maria le sui malu sei tu la no le fionga le mista alu tele matila no fionga e pupu o se fafsili ona e fo i la falongolongo le mele le pa umamo se tulo e fo le falongo e se me fa pe o lo fa nga ina i tamostanga le tunu a ka kong la vai se me fa pe nga salo po le i se me nga pe fie mo se fa mo nga me pe o yengi me fa pe nga tang mo fa le tunu uma import mai e mal fa lor ia o le tulang fona le sa ma wa tua fo wa ta wala va ni se sui le tulanga le ia ai tele lopo ia pa ma mo tonu tatu tula fono le tatu no ne ia ta wa for fa si del minsta ia ona le sa ta u ni se sui ia le ia ma ma tatu mauta sa pa mo sa no sima ia al fa si le fiong al minsta ia misalo le sila ia mai le tau ma fai fo ia ai pe fai la ka ika o ngo le ngoa le fa ngoai e le ko ke le wala ko va ai le pusa le ole ngoa le fa ngoai ai le ke le loala le ngaka ua fo isi suanga le o whaka mamoe ia le fa ngoa isi ka ngaka o le pusa o le pa o le mamoe ia le kele nga o melo lolo ia pe fa malulu ko ai pa fa ai la Faftai. Ia. O po le lambra. Se tu le mai. Fa Samoa mai. Fionga le suita ita. Ida fa pe mai o le pa uma mai. Mo sa la lu sa o le sa no le. Fionga mai ta i fai pule o le fata mamoi. Mere ka o fionga fonga fatolai so nia tu e fa fsili ho le fionga mixta ia langa sa ta u lo sa mo me pa ma ia le sa no ngala fionga su man le lo sa no e fa fio so fa lo e fsili le mele e fa sing no ia nanga ko fa lo wa ye e fsili ko le e fa mai le mo pa ma mo le mo le wa ma mo le mo io e mo vo yo sei o lo si ato e venga o fascino tu pa fen marolonga o kakano la ye o la foi mo vai ya nafi e sui fa lo no wa ye dela ai masalo ta unga le ta o le ma ile tulanga ho ile ai masalo e se mo ta unga le ta o isi van le ta unga le ta wai e to te lo tangata o le tunu le wala wo fa ga ina ya uia fai ngo fie ona o va pe si le fia ya de la le fionga de fonftalai ia se tu meno comunista o que le rola po it faro ro wa fa ka wan melo fa ma mo pa ma mai a fa pera le sir fia su ta ta yo le tuang ai so visilia kwa la lo fionga e ma ngai le mo pa ma mo ka sa a fa pe o ngai ma ngai Ora, o tere lo ba le stadi da vai fa fo so no nga sui le sa no ale vo sa fa la tu fa ta wole o tu la ngo o ko e kale si ale vo sa fa ma ko fa ka sa o fa ka o pe me ta ngo fiele o ta ma ta ngo fiele ya okay vo ya u yo pa se ya vo ya fa kai pe fa pe ale sa o so no nga sui le sa no o mo ko kele ai mo so vesilia ko e la fionga su kai ora la fa pa lang el pa mamo o le ka unga le amai i o le lamb rack
Ia, leo ua manino. Lea lai, pio tulanga na. Lea la ua mangiko. O la ngai ala lea whaasapo. Ale lem rek lea mai I. O le whakawhaka mamui. Ele mana tulu fo ia la ka kia ia le. Le whakawhaka mamoi, ma le pau mamoi. La, ko so tatu. Ia, se chau no mera fa mista so so mai. Ele tu mama ina le mele la ufionga. Anga sa mai tau ana le la. O le upu le pau. Tu lo lava le. Talu mai an tatou mai ele I. Ele I se mele an tatou tau ma mawhai o se pau o se mamoe. Ale la fatoa mamala mani. E se sele. Le fa Samoa ina le taitai o le sui taitai o le tuanga I le upu. O le fata mamoe. Ele se pau mamoe. O e mawhai na tau mawha se pau mamoe. Ala le langa le fa fonga le tunu. I te fa pe wala mai le fainga malo ni me fa le tonga tau ma fa le tunu. Ele o le paula o le fata mamoe. Ya, baftai o le o manino a tu la male. Yo fonga talai. Ya. Asi sila I mo me o pe pai a bai o setus. O le mai mo le maten flap. O le maten flap la. O le mea na tau fata mamoe. Ese le maten flap. Ese le lamb rack. Ya, o te loe, ya, e wha maru lua. Lea kau ma whai le sui kai wha se. O le flap o le o. A le rack o le whakawhaka. Wai mau mai me le whakoe. O le mo le maten flap. O me ia mo a wibi. Tu lau wha fonga. Maten flap. Ya, ua. A le lamb rack. E tua I. Le pau baboe. Ya, wa ele manatu no fo ya wa fa ngata I ya tal no ina ye o le fo manino. Le fo manino ya ona sa olanga le sa no mista fa to ngala le sa ta u le va to le Palemene me fa fo me le tunu o pau. Ya le si me si le manino le tunu. E le yes tu lang fa penai te o fa sei nai fa fo me le tunu. Ya wa ele manatu ya o le o manino le tu lang lo fo ngala mista fo su pa mi. PCP bro fa me ina lo final. Whaftai lau whioga fo fitalai, nei lewa maua lewa e saunoa sa au tau tula ia tu tau wha pula te isi le me lewa ta ua o le pau o le pau mamoe. Lau whioga ia e risi mea wha pēnā I lalo le tatou tula fono po o ai inga fui olo iai nei. O le whata mamoe, lona wha Peritania, o le breast, o le whata, o le lamb rack, o to tonu le whata, le mele o iei le iwi se tu lou, o lo pipi e fo isi vaenga o ribs, o inala, le ese le man nei o le mena le tau mafa, mena le tau le lamb rack, le sina tau mafa, ese le man nei le tau mafa, lau whionga le suitai tai, ia e se lau whawinganga o le pau mamoe, o le lamb rack, ia ele o le pau na whamamori. Ya, leo manino. Ya wa kiwi al mangingo ngem ka up. Wa nga foi le fela fla leo manino ile tulang. Ya yen manatu ya fa o machau nanga su malu. Fa malu sa no. Wa uma foi le sa ele fa matalanga. Ai fa malu luatu. O le ase fa matalanga wa fai atu. O no o ingo o mea ia sa au fa lo ngoi tala no ai ia baenga o lo fa ingoinga. Ia la ka ko se ese baia mea ai ka ke kalo akulava I lau whionga mingiska o soi fua malolo inga mau kou a whionga I mingiska o lo o vaia mea o loa ye o kamai e kampangi. Se ku uia singa ku la fongo whaasaha inga I koe a mai angai mea. A waa pia sa awai fo isa nguanga a se kasi o sui. O e se asa kako vaia. E le whaonga ia kung ue mawai mea ia. Ai pe o le e unga I mai a kakou, inga ia whaakau e mamau ako I le kupe o mea ia. Ai le lopo ngi mea ia o lo o whawhangai ngisi kulanga fo ngai kau ke le fia ka ua a. Ai o le kakalo ngā ngai kumalo, le awa mai aku se whamakalanga. Ai e langolango inga le whaakula I mai e le whionga mingiska malanga makanga alwenga. Ai ku iki kia ia. Kiu ke mo mea o lo mo mia ia sa uma ai makwa si lunga ia vaenga ia malkele o kako mai ia masefe ai fo ia kako seleng malanga nga fafka kalno kai ya to tonu lewa te la na manino ya le me to tu le fo mo sa o su malu
Mai ana alofi numero 2. Tai lau fionga te fonga talai moni. Ama noa o maua nei sunga fono. Fata alo fata fo i melanga fa alo alo. Ne pa ao pa yol mota. Lau fionga ni fonga talai moni. Mal fo le lantalanga ni fione. E ta yol malo fionga ni mai tai Palemia. Fo ile sui Palemia mali malu al kapineta. Fo i min stana ngolango. Ja, voor niet te lang eigenlijk. Wat toen is zo te tijd. Ja, maar zo is voor het parlement. Van poelen, ja, maar ze voor dit. Maar je mag wel lang. Daar voor Engeland is zo. Ulu, ulu lang met daar aan wenga. Ze voor ile toen ook daar wat. Daar toen maar voet al neef ja. Ne bi ngala ma ole tua e facility ai me uma. Solo il taia mo le mal. Ja, leo daar mai. In de neef ja fi nuna. Angalele le soi fo manuia ma le malosi foi wa tere upu manu ya ai titi upu mala male fa lo lo fionga ya na tau toia pa io masao Samoa ya wa tau toa lo wa ene to tene ia se upu masfam selanga Samoa le tunu tofi ai fi faise manatu upu wa selangona sai mali tu la fono wa tala no ina nei no la wa fono al parmene ya wale to e tu na ingo tute o tawo o loa ya ai mo se lava ya ta wafa ele telefina ngalo le ele tu langa o ta wafa ia pe ona ta mo faie tu lunga ya tute ona o le fai te tenga, ma le pui ngā le soifua, manuia ma le soifua maloloina o le tātou atunu. Ia e moni lava, sa o le lei lava lea whamtalanga. Ma le fina ngalo, le whapuina ma le tau whainga e whata oto tūlang. Ina ia tūna iai tiute. Ia mo le tau whai titia o le auina mai o tau mawha ia. O tātou a tātou ai i leo langa leo o tātou soifua maulai o fionga le whongtalai. Ua masani le tātou atunu. Masani Samoa ai i le ngaso longa mainga ole. O leo langa ma tūlanga i ola. A tai lewa ua sao noa le fionga le minstau whatoanga i nisio atina. A wale tau mo whainga mo whonga tāu mawhau le atunu. O le Samoa le vai ia. O le ala ma le mea e fia tau mawhai tau mwhai ia maua. A alu le vai aso e le i. Tau mawhai inga se vai moa. Io e. Tau mwhai ia. Ana whalongo fo i le tala lea ina ua umi ona sioki le vai moa. Lo. Ta sili a po a fea. O a fea. Tau nu mai ai. Fa pena ona maua mai. Ia pe ua fia fo. Pe tasia a pe lua tolu vai moa. E matua tofu le ai. Whaingai whaia. A mana tua lisi taimi lau whongwhatalai. Na matua tapunia ma whaasare siu pipi. Io e. A lale mena tupu. Na whaipe mita o e tutui le maia. Siu pipi. O le nganga le na. Tata ua a o ina. Ma nao le loto e, ia, e o ai au mai. E le ngata e le, au mai ngai whai i whaalawe lawe. Ia a le pitusili a lea o le tau mafa. Oi, lea na au mai ai. I le nā mai temi. Ia lea ua, o ia i whina ngalo, ina ia whetu na i tiute o tau mafa ia. Ina ia mwhai ai o na whaingatā o na whaatau e tangata pea. Yo, ase sila I fale inga ia ma. Bisinisi e fa tau ma fo tau lang. Ele asa se fale inga ma me yo le ma moi. O le siu pipi, me lo ma. Yo. Ya. Fa tau e tangata. Fa tau ma tau ma faile tu. Yo tu langa le na manatua. Ia lai na to faile o fionga minister fa tai mo le fatu ma nei
tula fono. Ai fua fo il tato wa ile tunu. La le me finangalo yai e lo ale me ya le upule la ngona. E palasia i tau au le tunu tu lo fa fonga mai Samoa. Tu langa o tato ngā ruenga ma tau mo fai sa ili se manuio o tato tunu. O le tulanga fo ile pe ona tau yai le tunu tato ngalunga ole. Le fionga ni minsta o so fo malolo ina. Longa mo fionga ni minsta. Malo fa aftai. Le tulanga le maleo le tau mo fai e fa o pea ma tau mo fai fa manatu pe le tunu. Ia le pui puingo fa mai le pis. Io ia al fela le e mo. Io e ale so fo malolo ina ma isi vaenga o le fai titio fa mai ia e tau mo fai se tulanga ina ia se fai so fo malolo ina o le tunu mai ia mea e le fai alta to io le fai ia e o sa ili tau ma fai ale pe ona mali sa no ale mo sina mea e tafe mai ele nga o le tau le fa long pe tu langa le na lo fionga ia e va tu se tu galalo foi se pa tu anga mo le atu fa tai il tu la fono ia a ta to te sila ne ia me uma pe on talo no atu mo fa lo e fa ia me uma wa Samoa wa le tu no la ta po mai un tu fa ma ta tu pe ia pe on to fia ta to mo se manui o ta tu tu pe o le nganga na ia so na tu se manatu le nei tu malo ia wale nei tu la fono ta si le tua ia sa mauri ta tu panga ia tu nai to aso le nei tu sanga ia pa ia se me alo fa mo sa mo wale ia mo ta tu tamu fanga ia wale fo ta mo fo le tu ia manui lo fionga le pong talai tai ia le nomo se ai mo lo so fora le wal tai tai ingol fono uso Samoa ia po le fionga le tama tai Palemene mo le malu le na talanga kabineta ma min stalong lango ia manu fo le nei talanga manu fo le tapoinga ana lo fino melrua ia tanto wanga ia tu di smasi wila fo ina la ngia lo tanto no ia ia upu masani le ia so tatu loto e fai pule le tua i lono finangalo fai to tas wa se tas o tama ia e lo le astona i le maue ma tua i tua le to fai a tali fus ia fa ma ko fa le tinama le fa na ia e me se le ainga le fionga ia le tangalo pita ma ainga ia wa stasi tama le ainga ia manuia Christmas ia po le tau sanga fo so i fua o aftai o le tau no e fionga sui mal ia ana lo fu lua ia le mai to atu le fu mal sao sui mal mo sanga no lua aftai mo le no lo fionga le fonga fitalai ia mai a foi ona pai fonua ia Sam fai ngaole mauta nei mai se foi le tapua inga ma le whaafonga mai o le tātou atunu e whafkaitele le min stai fito i tonu ele nei ma tā upu au tau maruenga sa au tau fita i tō ngaile ma tā ngaruenga e toru ana i mea ia u te fia tawano atu iai e manea lava le ftuna inga o mea ia o le whapau i lalo o le vaenga leo tiu te foi leo whala au faisua i elo maua i Samoa. Pero mea leo cauliflowers o broccoli ma mea whapena. Ai taupo lenga langa o le nukle neo malie ma whenga matua nai. O le si lea marusi anga o la tau o le mea leo tonga kapisi. A pa u tele la ilalo di tiu tele o kapisi mai fafu. O la whainga tā le competition. Malanga winga I tau au na le tue tau dia ia foi alanga o lo whalango lango iai lo mātoi tu malo, sei toi si sina me iai. O te ioe ma amene saunoanga le whionga ni sta o whatoanga.
Ai, a tonu e lo toi mau se taimi ona leile o tātou wati nai. Ia na umare o tātou vevesi mar whalangolango, i nei tau mafa mai fafo. Ai na ua tātou malo loa na le la. Wala mai leo lesi tamari i o lo tu malo. A tonu sa wanoa nei e sila fiera o whionga minsta. E eile toa le i eile safo. Wa umana o ke atu lana Papua. Al mea ua tupu. Wa mo o mea de puma. Le vatu o se environment impact assessment. Of city-like consultants, e umane le pidi, o tutusa ma le tupe le tusa au mai e whaonga i ai. Se pen whai lawan toi sisilane tūlanga ia, na ia wawe whaonga ioia, bloketi whapea. Ale, nai mea ia wai atu ua, pe ua vai lua ua spliti a tau whionga le. Maria sui mamalu, se i tuatura no le whionga le mista. Mana tua tula fono le tau tula fono tute. Leo lo tula ia. Leo, ia. Se sa no me lo whionga le mista. Leo a ngina le mauta whafonga mai voi le tunu. Ai le tauna whaase le mutu i whapea, whaisto ina le tu matwhiro. Ian whai mo whiera ranam tau pulanga i le a whiera se from i le. Tiute i ta talno. E whaito ina le tu office. Ia, vai rai pupu umana mai. Taila o whionga. Se whawhitai o. E le tau seru atu a min staff a pe tari manao. O na le sasau noa mata ua le project le ana le la. Ia leo fau whape, ia lewa noa loa lea. Lea lai te whafonga mai o tamari i le na walau mai. Ia leo wa tala atu lewa noa le whionga min staff a whai lava. O le tūlanga lea i le. E lea wa split ai a tātou. Ia le la fonga le whare mai o loa. Ua awe le si vai ngai mea i o excise tax. Ia na pele fōringa o le ai tū mau pasene. Ia a whai le calculation. Ia ua si ila vai runga le. Ia le tupe whaharu iai. O na o le ai sa ufsiri ana nafi. Ese taimi ia calculate ia le excise tax ma le si vai ngai lea. Ia na whatatia atu taftafa. Ai lau le toi tā ua pau māmua lau tapu me lau whionga. Ai wala ngāra u. Nā tu sila lava i le o lua o ono. Edible offal of bovine animals. Ia. Nā lai sau ia i le ngoi nā. O horses, sorfanua, a sini, miula, se tu lau le mota. I aru umar pau māmua tu lau. Ai sau o mea whapea. O le mea la re ia. E langa I te ua o whapea ai ero whaitaua tātou pepa. Sida tuar sui mamarof. Lea le pepanga kia ua menga ka umai mea. Pepa lea. Te sa tu whamea ngafi le iai. Le iai le wa ai le code na 0206. Edible offal of bovine animals. Nai e bou raku le kusinga. Nai sa wai lao swine, sheep, goats, horses, asses, mules, misa wea whapena. Ia, e le leila vale au mai po se mea nga cut and paste mai ere. Le mai ngai tonu i. Ia, ai le leila siri atu, mar whalo atu lou re. Ia. Le mamalu o le fontanga. Ia langa o mea le au mai i. Ia, pawar mea. Ia, o le whaikaunga whalo ka kula whongo, la unga whalau e tele. Leo le au i iri mea kai kasi. Ia. Ioe, ia le lei whaftai, o leo wau la ngo whalau i tele atu i le subtitle lea. Ia pēsi sila ia iau nei toi au mai ia mea whaamaru more. More anga i luma. Ia, lawa whionga i le whonga whetalai. Ia, au nisi mea te manatu leo o tae au mafoie. Nisi o sui a whaftai lawa mai nei tu la whono tau whaofi. Ia, manuia le Christmasing. Aso fia foi, whai ungore nei tau sanga, me se foi lau whionga te whonga whetalai. Oi na I ngalo ia te au whaftai lau whionga ni stau. Wharamai, me se foi le. Mai tai Palemene ma kapeneta. Ia sa no foi sa iri ai se tau la sea, sa I matangi ai fafo. E lau tau sila mai. Ia, pe ngau de ko e. Whaonga hainga loa mea I o mutton flaps. I o vai pe upa e. Ai pe sa umana ia lau la po au de lei kamanga. Ia ori. Anyway, la vanoa lea whaftai tele en malo mo la vanoa sa I matangi atu ai fafo. Rea tato whono. Ia. Alo, sa no?
Ia, le, mai tau atu fo mai le sui tamai tai, mai tu pai lalo, le pata. Tai lava e lawa fionga al fonga talai mo le avanoa. Ia mo fuon fatalo fatu le fionga tamai tai palmia, sui palmia. Ia malo kapeneta, ia papia foi le nei tu le malu, le fio le sui tai tai, ia papia fai pulo nei tu. Ia tai nani foi ia faululunga mtanga alwenga tai tas. Ia pupua se manatu ona ole falongolongo atu. Ia o ta tasi ia manatu ile mea lololo. Ole ma moe lololo. Ia ai mole sila fia o tatou o tau mafa uma lo ta wai. Ia e maua uma ia fa mai tau mafa nei. E pe ole falawa mata, ole masima, ole suka. O mea ai umana e maua ai le fa mai. Ia pe fe on tatou sila fia le fa mai lo o tatele ole tino puta i tatou fa nau. Ia e mafua mai mea sua malie. Be pe ona mali e fol sau noanga se tasi o suiana tai mo fano. E ta ua le lava wa onga. Ia o ia ta ona fai fo in se tu la fono. Ia ta fia ai mo fa ulanga fa nau i tai mi fo yo la ngatongu. Ile ula lole ma ono me le bo fia e tamaiti. Ia al mena le bo telena tupu ai fa mai tato fa nau ole tino puta. Ia mo maua i foi whanau le mai suka lai titi. Ona ole tau mawhalawa nei pe ona awina mai. Ia po pe tu ala i lunga le la fonga pe tu i lalo. Ia ai le mwhai au nta fia tato tangata. E tau au na o whatau mai. Ona o mea o mana o mea tato. Tau se o tato tino. Ia ai ele tele se manatu. Ona pauna le o se manatu vai o nei tu. Ia manuel tato fono. Lo, tai, lo, tau noa. Ia, le me tau atu le mo fo monsa. O la sunga tia kontoina. Ia, mai le itu malonga ngai monga numero lua. So tai la o fionga ile. O ftalai mo le monoa. Ano fa fo pa yo ne maut. Kai yo malo, ia me se fo la inga kabinet. Ia me se fo sui mo malo Palemene. Faululunga mtanga ruenga mese lau sunga fai lau tusi ma le pa i ole fisor fono awao. Ia mese foi o le tapo inga Samoa lo seu sila mai maota malawa. Ia mese foi atunu e mau. Lo tau langi soi fua ma le langi mama ma lo le pali. Tule atu ma le whalo alo e. Foi se motu ngā afa. Nei foi sus fono. Ia tu sai foi ma le tu la fono wa ta oto nei lumo le Palemene. I le nganga whaftai lau fiongan mista. Kusai ma le ngai kula fong. Ua ka whawhoi karinga kufunga uri ma ua. Ngiswe o li poki o le kanga ruenga o le leo mwhat pui pui. Le whai ki kia o sor kula fong o ngai foi vai kaimi o asfifia. E mafua mai o ngō kulanga o ava malos. Me le mo le koe le nganga whafkai lau fionga ko wha. I le foi vaenga e le. Ko miki whakongo le malosi ma le kapo le malosi. Ia ua kere ngā fia i alo mwhanga ura kā kua kungu. O kulanga i le kula fongo ngei. Ia pea ngā maua inga. Sau ngā akua ingi so fionga miska. Ia o kaku wawa au lava i le kaunga kāru soi fuanga. Kaunga kāru soi fuanga. Me se fo le lolo kau mafa e kupuari ngasi ngasi. O le mori maua se kasi o fo mai i. I le kulanga le e le mai e sesi kau mafa lolo. I le mai e sesi se mea i lolo. Ai mai ka ngaka le mea i au ngasi. Ia, o ku maloro fo mai nga. Ai, kulanga ngei ku afiafi mar kura ia. Ia, o le ua kanga kasi asa ngwanga. Ai pe o ke mai kau ia soi. Sa ia le komiki fo ele le lako ke whakulanga inga le kau oloa. Kau oloa ia masangi ngā waku mo kufukufaku i whale oloa mpisingisi kua. I lau lakar kongu. Awai le aise i kūrele i kako ke wawao ai kiu ke pa marsi. Ia ai pūlat whale oloa ia i kūre kau olanga oloa. Ai pere anga kau ngā sirisila lau fionga le miska ma le pai anu tanga ruenga. Ia i se komiki. Lako ke makai kuinga le kau karawhea ngai oloa. Ia inga ia waku inga ia nang kasia uma ia ra kungu le kau le oloa.
Ia o ngā whaongala ia leo o kako sui fo i o whong whawai. Ia lako ki sira ko koa i rasi sio whare o loa ia mole. Mole kau ia o loa ia pia whio kulanga leo kaunka. Me mo ia ia e peo ngā mako karango aku. Ia o kau ia soi fuanga e le koe mwhainko sor muri. Ai pe pau leo so le ka ofi le. Ngei kumalo. E winga ni vaenga le masivala lea. Pe le ana ngā kakau ngā koe sirisila maka iku. Kakau ngā yesa komiki. Nā kou ke koe wa aiar kulanga le kau o loa. Ia ngā ia lang kasia. Ia masa kula a fongo. Ngā ia lang kasia o ai mea i o laptop. Ma kere fongo. Ia e kakawa ngā iai i kula fongo le ngā ia lang kasia i le kau e. A wā fwere whakau le kongu. E pe o rou le kare kongu. Ar kulanga ia. Ia. E alang kako mawhiki e whakau ra kako asosin me le o i ere malos. Ngai vai kau ma le kilo le mea lofa le kua le kongu. Kele le fuaka. Ia le ia se me le lei ia. Nai kele le popo e valu miki ma. Kau iene e leng, kau mafa, ai fia. Ia ia se meo la la i fuang kako woi. Ar kako asosin me le o iene malos. Ia. Ngare fio ko kongi long. Ia e peo si sao leo ngai ku malo vai akur pa io ngai mok. Fa fonga mai fo sio ku malo. Ia mon mor fa ma venga. Ni ku malo ngai ia se ku malo. Limas furkasi. Ia le ku malo ngai me kor fa ma venga le o karngoak. Le o karngoak. Me aia kau maliu le o faiak. Kire ki ngā hinga e whakau nisi oloa. Mauare ka mafkanga. Me ka ua lea. Ia manguia le. Fongu uso Samoa manguia ka po inga seu ku malo. Ia makuola le lofo le kua whaftai. Ia alo. Whaftai. Ole. Sao fo ia. Sui malu. Ia. Tule mai sui malu me vaisingano me tas. Whaftai lau fio ngai le. Fongu whitalai. Lewa no fo iwa. Whapea na. Tuina mai si whai fo i se sao le nei tu malo. Vaisingano numera mua mua. Ia tu sai fo i ole tu la fono tau whaofi. Ia pei o na luma o le motafono. Whatalo whalo ia lau fionga le whaftalai. Lau fionga le tamaitai Palemene man ka peneta. Whaminsta lango. Ia whawhelo i fo i lau fionga le sui whaftalai. Ai le sui taitai o le itua ngai. Ia maina nā fo i tu o le atou Palemene. Samoa poto. Ia mai se foi a fionga i whaululunga o mta ngā luenga. Ua tātou tapisa i le nei afiafi. Ia ono le tūlanga o le whesuia inga. Ia o tariffs. Ia pei ona tātou tala noa ai e a fua mai. Ia ono o le tūlanga o tau mafa. Sisila ia ai e pei foi ona sau no foi nisi o sui mamalu. Ia ma whaatusa fo i le anga i lunga. Ia ma le anga i lalo. Ia ma le fianga fo i o le tūlanga o tupe maua. Ia mai se fo i o le soifua malolo ina. Ia o le mamalu o le atunu'u o lo o tau mamafa. Ia i nei tau mafa. Ia anga i se langona o le nei tu malo. Pea fua i tūlanga fo i lea o lo i ai wha mai pipisi lea. Sa tala noina ma wha mai le pipisi. Tau avese langona i nei foi vai tau. Ma ua foi whaamatalanga le anga i lunga o le rate o le tūlanga le o le diabetes po le maisuka. Ia mai se foi o le toto maua lunga. Pe e o le anganga e tau momoli mai e tu musu mai le vaenga lea. E pei anga i le tausinga o le tangata ia. O le mea e anga i totonu e tausi ai le tino. E pei o ina lea e tau a fua ai na i vaenga ia. A i lau tari tonunga o le whesuia inga o le tariffs lea o le i lunga o tau mafa. E a fua ai wha mai le pisi. O manatu e leo sui o le neitu malo vai singano numele tasi. A i lunga o le fufo lea. I le o le fufo lea o le tūlanga lea. A tātou sila le lei i lunga o TV. Ia. E i le mta ngā luenga o soifua malolo ina. O le anoa i o polo kalame. O lo whapea o na whaasala la wina.
A si sila fo i nuu mafio anga. Wala ia se nuu e te anga ia tu iai. E leo faini me fo i o sumpa. A si sila la iai le trend lea te tala noa ai mai tausanga wanga i tua le amatanga mai ngore soifuanga o tātou la aiti fo. Compare i le taimile nei le rate o le anga i lunga. E a fua mai a ono o tau mafa nei. O lono wingala i lea wha matalanga. E le o le fesuia inga o le tariff lea le ia le fofo le whawhitau le lea. E manatu le langona o le neitu malo. I le tūlanga lea i loa ia sila ia te oe. Ma lou so i fua malo loina. A fuafo ia i le tele o le tamau a inga. O lo whapea na uwina mai atu nui fafo. Mai ka kou donors, overseas donors. E anga i tonu a i le vaenga le o le tausinga. O le so i fua malo loina. O lono winga. E le o maa i le sila mai. A atu nuu fo i fafo. Le tūlanga o lo iai le anga i peilunga le o le o wha ia ua tele na fiai le atunuu te pei o le maisuka. Ia, e fau i le langona. Sa tātou pole i nawa i tau whapeo le tūlou le wha mai oti o le AIDS, a i o le wha mai vave le o la taunu. A tātou sila ma wha te pala o whionga le whangwhitalai ma le pa ia fo i o le maota. Ia, mai se fo i o le whafonga mai o sio tātou watunu. O wha mai nei e lua ua. Te le vave te le anga i lunga. O le kānesa. Ma le maisuka. O lono winga. E mafua mai ona o le tau mafa. Ia e leise si e latu e whapea atu ia te oe. Tau mafa le mele. Tau mafa le mele. Au al whai te tau mafa le mele. E whapea i le whai tau fo i le o me alu i to tonu. I o mea nai. Ia fia ai. Ia le tino le tangata. O lono winga. E le ase si e latu. Fosi le tau mafa le se tangata. O lono winga i le langona voilia. O loo iou a ao lava. Ia le soifua maloloina. Pe a fua fo i le a fionga le. Minista soifua maloloina. Ia. Ta sini mita ngalu. Nga e pea o fo ione fai atu. Ta hua tele la latu. Whaasala launga. Po uma e le mwhaiona misi le. Tūlanga lea i le au mai o le. To anga savali. Yo i sumpa. A tātou sila fo le tātou mtanga aluenga leo. Leo wha matu atu nisi o tupe i tua inu i tua komiti. E wha tino ai le vaenga lea. Ina ia wha peo ne ia tausia pea le. Soifua malo lo ina. O lono winga la i le tūlanga fo i leo le anga i lunga ma le anga i lalo. O a fianga. O tangata. Mai wha e ilo tali tonunga. E mafua mai. Ia ono le tūlanga. Le pole tātou le fesuia inga leo le tariffs leo. Ia e manatu e leo le fufo lea. Nga tua se fesua soani lea le neitu malo. E manatu le tele au sulu o le telefoi leo fingota. Na o fionga le whangwhitalai. Ina ia whapeo na ia ta oto le lei. Ia le waa folau o le tātou watunu. Ia waale soifua malolo. Ina i fo le langona e. Tau solo mua foi ai tātou o taita i o le atunu. Ia ona whataita i le vaenga i o tātou. Whatinonga ia. Ia e pe ona whataita i le atunu. Ia e mana ia le tino o a fionga i minsta. Ia mai se fo i o le Palemene. E ala mai i le tau. Ia lo fionga le whangwhitalai vana fo i le tāpua inga sio i tū malo. Ia. Salos taimi mo foi sa vanoa o atu se fa manuanga o le Christmas. Ia e manuia telele fono uso Samoa manuia Samoa. Ia o fa fonga fa ftai. Alo, fa ftai, alo sa no le supermalu. Ia ua. Ia le mai to tu le ua. O bon sa. Se mo supermalu mo sa ngana mo tasi. Ai la fionga fonga mo fa vanoa. Te fosse motunga afa e tu sai foi male. Tu la fono pe tala nei nei.
Ia, mana tu foi o Samoa, pa ia mo. Pai ngā mo tanei, ia, nunu atu. Le foi umo na pai lango inisi o toto, umo mai atu. Mai lava le tae ao si ia pa ia nei tō lao le fiaf. Ia tūlai atu mo le hapa tele mo le whaaloara. Moni moni foi se sao le nei tō malo tu sefa mo tu la fono. Ia me tau tau ngai peona. Tātou mai tau ina le nei tō lao le fiaf. Nau whanga whanga talai. E le whau le nei. Tūlanga tūlai mai. I le taimi, le tau sanga, le tau sanga. Le tūna inga e mai se lava le ofisa tuti. O lau a penana mai tau ina foi le. Tūla whona e peona tūna mai le whianga minista. Ia. Hole. Nganga o le tūla ia tūla o whianga. Ona o le whaupunga e whaupuai. Ina ia longo malie ma i le whaafunga anga le tātou tunu. I whaupal tu la whono mo na ia inga. Wal mai tau mai le tātou tunu, le vaua. Mai tau saunoanga nisi o sui o le mauta nei. Ea e lango lango le whamoe moe. Ea e peo na iai le si tianga foi o mea tau mafu. Si ilunga isi vaenga, ia e pao isi vaenga. O le ftuna inga ina ia whapenao na tau toi lang tonu. Ai, o le ofisa tuti, e mo tātou tupe mo. E o ile au mar whamoe mo le tātou tunu e whapenao na mo walita mau ainga. E fuafua ia i letau sanga ma letau sanga. Hafta atu lau whionga minsta. Se tō whafo i wa e na mo whapenao na sili tō fo ni tanga luenga. E mai se lau whionga e ftuna i tau olo. Ia, ina ia mosa tātou tupu. Luinga lau whamtanga lau whionga. Ona e pēwholinga mai e tātou te alufanga i tūlanga. Fo i leo na tua ia leo NCTs. Ia po whaamai le pipisi. Ia e le whaangongo. Whaalongolongo me le tātou atunu. O pēwo whaangongo tangi au le latu whaalongo. E to sanga e le whaulu. Te mwhau tūlai mai, mamatou tūlai mai. Ia tala lava le tūna ingo tiute o tau oloa. Ina ia whaatitia, whaamai le pisi, suka, toto mawaluma, o tino puta. Ia e pewa na saunoa nisi o sui e pewa na mawai atu. E le fo ia il whaafitau li le alaile. I whaamai ia le pisi e pewa na tūlai mai. A le tau tino o solo le tamalolo o whionga whentala. Ia, e tau mawhai na ia mawai sa tātou tupe mau. E sosoani tamau ainga o tātou o tunu. O te loa le a malmala mangofia le tunu. Le lato whalonglong mai. E wale, ia le tulafono pefe o tau whaofi. Pea na ele, tau mwhai al whionga le minista. O la ula whamatalanga lau whionga. A tu sa o ama, aunga o whamoe a lai o na whaatino le tulafono. Ina ia moani a tātou tupe whaasili, ia mai metau mawhai. Ia te tunu o le awha, pia nao na longo sa ia vole tātou atunu. Wa ia tina ia le tātou atunu. Ele se melea, ele o te langolango ina le tūlafon. A o whaamai le pisi matulanga pia on tamu whai male. O le whionga minsta so i fumalo loin. Ia ua ngase an minsta. Ai le fau, ia tātou le mele ne. Te mwhai o mato iai o le tūlanga lava le, tamu whai na ia. Whai se whaupunga longo no fia le tātou atunu. Au le aunga whamoe moe. Ia maune tātou tupu whasili. Ia wata mwhainga se tātou atunu. Ia manuela o whionga minsta ona tu a whono. Manuela whono uswa Samoa. Soifo. Lo, ngaptai. Alo, sao noa. Ia. Deu ma chop reu bo. Po man sao. Wai munga no malua. Sui man. Ia, whamaro whaftai lo whionga le. Whangol mauta, sai foi mo le manoa. Lo nei sui. Watu e foi se sao, ia ua foi tātou tūna whono pia na tala no ina nei a fiafi, ia e fifa mawina. Le anganga whaftai. Lo nei sui le whionga minista, ia po le whionga foi le. Sui Palemene, sai foi mal tūna whono, ia pia na wholosia i luma. Le laulau a whono le tātou Palemene, i le nei aso.
whaamalo whaaftai foi le whaamaninoina ma le whamtalanga peo nā mai. Ia awa au ngau au te nei tū la whono ia maana tiu te unga lo whapēnao na iai. Lau whionga le whonga mauta, ia manatu e le umi fois whamtalanga, ia te leo nisi vaenga, ua whapēnao na whaaleo ina nisi o sui, ia pau au lea, o nau, fia watu fois e moli mau, e il tūlanga lea ma le whaaleo ina foi, le lango ina o nei tū la whono. Ia ona sa iei foi se tasi o tamao le nei a inga, ia o le toina, ia e fia te le melo lolo, o le ale tau e whai mai al toina, e fia ai pau ale lawe toina lea, e mai suka, e koko maualunga, ia ngungu foi mal toina, au tala toina e te au, pe a whai neia, tō na i al mātou ainga, whapea mai, lena tai, e te le iloa le mā naia, o le mā moe, po le whasipovi mā sima, po le whasipoa, pe aere aia le melo lolo. Ia peo tala ia to ina sa whai mai, ai peo no whai atu, ia e iei mai al to ina. Au lesi foi tala to ina e whai mai. O le au ngā foi lea o whala ap. Pe o wha moe to ina e whala au, ia au malona whaile na tau samil to ina. Ingulo ma whala au, ona seela ia le turi manu o le whale. Ia ona whai aila ia o lana sauninga na, i le oia le tinga o ona ponga iwi. Lau whionga le whonga whetalai, tasi a se vaenga fia watu ai se tu alalo lo nei sui. O le lua vai aso taru ai sa whapea mai sio tō lua ia tia. Alu e vai mai se mea whai e stato mea ai nei e fiafi. Vai se mea ai e mau ele soi fua malo loina. Ia lo whionga peo na sila fia nei vai tau. Ia peo le moa ale o a nga ia le tō tele. Ia e sui a whainga. Ia au le moa lava le whao ngai nei vai tau. Ono le tūlanga foi lea tala whea ngai ma le tupe. O lo iei tonu le tanga. Sa o anga ia tu se tasi o supermarketi lau whionga le whongwhetalai. Sa nga ia tu lo le eisa o tilo. Ia o le ilo po le lamb rag, po le pau mamoe le sa o va ai ai. O whape ai. Whetau i le lei tamalea. Ia ma se manifuala au whaisua. O anga ilo le pito le ia ia. Lai fuala au whaisua. Me se a fuala au whaisua ia. Peona ta ua mai tonu o le tanto tu la fono teu. Peo fuala au ia mai fafo. Peo le broccoli. O le cauliflower, ia manisi o vaenga i o whape la sui ele ai, ele neia fiafi. Au le mea o tupu lo o fionga, o tango atu, ia se tu lo o whaatusa i lo moto, le broccoli le ua, o saulo a mai le tama, malo manatu, ele a tose se furu tala. Ai a mai le tau, to e titi lava tolus furu tala. Ai paulea, ia ono tilo lo iai. I le vaenga lea mau whapea. A le wha me ia tai tolus futala. E le lava, e le mātou whale o lea. Ia toi teu whale lei. Ia o le unga fois whamtalanga laua whionga. Ia no toi me milo maari e mai lea. Whaatau le moa. Sau e le pito, le iei whalao maka. Whaatau ma le whalao maka. Sau le si pito whaatau le whanga. Ia ona whalai lola ia le moa e le pōlea. Ia ai peo vanga ia e watu ai se whamtalanga. E to i ula vaile. Ele mea ainga o. Ia peo o vanga ia te whaftai ai lea whiongan minista. Ia me se whantanga luenga. Ia ele tamo whai lea e whai se control i vanga ia e se taua. Wailo i se price control peo na taua voi nisio o sui. I o loa ia peo na iai. Ia peon tātou alu ai pēr tūlanga leo le competitive price. Ia o le tua lalo e lo whiongan minister. I lalo whala au whaisua ia peona iai. Ia o te whamaruru atu nisi sui le whapea. E o lo o maua lalo le la fonga lo iai. A o lau tatalo. A vese le nā la fonga. Ai tuk o lava matatoe le GST na. E whai e le competition. Ia manai o tātou loko suppliers i whala au whaisua. Pero se tua lalo lea, vese les 4% o le va aia tuai, o lo whapenaona i lunga, i le vaenga lea. Fia whai u se whamtalanga laua whionga,
I le mātango fie fo i o le saunoanga le awhionga minista o whatoanga mwhainga whaiva. O le mānaia fo ia o lana au mai o le mafua anga leo le tātou tūla whono lea. Ia una ia o tātou local products ia pe o whainga o se lafu maa moe ma tūlanga whapea. E mafuona watu ia se whamtalanga lau a whionga ma o lango ina ia le whautuanga lea. Ona o le asto nai na te atu nei. Sa vini mai se tasi uso no fo lava i sawa. Whai lana lafu maa moe. O wala au mai, whai mai. O lawa mo moli lo whale. Le maa moe e whai ele kirisi masi. Sa o whesiri ai. O kere i whai a se maa moe. Mua e whai mai tu sa lava male. Sais tu se tu lo o le. Ia. Sa o anga ia tu lo whale o whesiri lo ua whine. O whele maa moe po tu le isa. Ai whai mai lo ua whine. O lei tu tono le tingitanga. O lei ola le maa moe. Ia, o sau lo o tilo fatu au va aia le se maa moe. Ia o alofa lai si maa moe. Ona o wha pelea. A le ta pea oi nei. E te pea le po nei. Ia, e se tūlanga foi lea whanātura. Ia, sa tamu whai ai loi whai. O le winga lai whapupus whamtalanga. Pe ona mai le whaatusa le minister whatoanga ma whainga whaiva. O maa moe mai whafo. E whapea le lololo. O le whaatusa le alesa a mai ana le la. A o maa moe o lo whapena o na whawhai lele. Ma tausi i Samoa nei. E sa o le leile a whiongan minister. Le hai mo se mero lolo wa ai le maa moe lea ina wa whamama. Ai pau o lea. E le lava foi se ano pipi e foi le maa moe lea. Ia lau whionga le whonga whetalai. Ia nga leile tua tawaru mango toi tātou whontanga. Whaftai. Alo, whaftai. Ia, whaftai foi le. Sui malu whasoa mai o me tupu luna ainga. Ia le whawhawhonga e tātou mo. Malo, whaftai. Ia, o le tua mae a sao no tātou sui. Ia, o le avanone lau whionga le minsta. Ia, e te tanfui tau e foi lisium tau na langae. Sui malu. Ia, momoli atu le ngang whaftai lau whioga le whongwhitalai. Ono le fo to e mo le avanoa ia e to e tali e tuai e pe tau whapulpula e fo i disi o vaenga pe ona saunoa i aile malu le tātou maotere. Ne yaso mai tau watu to i titi lava tofu saunoa ia suis fono o le maotenei. Ni nei lava ma tā upu, a tono se ma tā upu tā ua. Ia po se ma tā upu fo ia o ngā. Ona e iei tali tununga, o le nei mata upu wātangia mai saunoanga le maotar nei, o lo o moli e tuaise fe au tāua i lo tātou atunu, e tu sai foi ma le naunau ta inga o le tātou malo, ia mai se foi o tātou Palemene. Ina ia whaiti tia lava le tūlanga o wha mai le pipisi, wa nofo sira fia le atunu, o tele le afianga o le tātou o tunuu i whamai le pisi. Ti ngā lava o na tele i ngā luenga ma whaasaralaunga ma o onga lo whapena o na awinatu inu tua ta walatu le matanga luenga o le soifua maloloina. Ai lo whapena o na maitawina o lo alu lava i lunga i a afianga o tātou tangata o na o le mafuanga lava nei, o le ngao, o le suka, o le masima. O lea la, ia moli atu lea nganga whaftai, ia tu sai foi ma tima inga. Ia meise foi le whesosoan mai le tātou mataupu, o mau manatu ai foi. E tele lava saunoanga, pe sa lilifa lava le tūlanga foi lele o le taungata o le soifuanga, ona o le tiute. O le masalo i tauna abatu asina u whamatalanga i le vaenga lea. Ona e iei le manatu, e le o na o le tiute, e mafua ai le taungata o le soifuanga, sila foi. O le tele ia o afianga e tūla i mai, pe a tātou taranoa loa i le taungata o le soifuanga, e tele me tātou vavai ai, i le tūlanga o le aotelenga, o le tamau ainga, o le tātou atunuu.
Tātou te le vai tu tasi le tiute. Tā te vavai tu langa o whaatau inga o loa. Ia peo na iai foi le taua Ukraine. Ia ma le tau o Swahau. O whapena. O nā alua i lunga le tau o le freight. Ia po le tau o loa i le watu i dua mai. Ia o le masalo nā o tō sila fia uma ia nā mafuanga. Ai o le tūlanga i o se afianga i le tau o soifuanga i sa mātou vavai le tiute. O le tau o le tiute malafonga o vaenga i e tali tonu le taofi. E i titi lava no na afianga i le tau o soifuanga lo iai po le tau o loa lo iai le tātou atulu. E tau o le silfia o le tau o loa ma le fesuia ingo o tau e peio ne iai nei. O le tele o ni mafuanga e ala ai ona si itia maualunga. Ia i se iloilonga nei matanga luenga. Ia nāo o whailo atu le si vaenga. E mafua le si itia o tau o loa. Ono le tau e o whaatau a inga. Ia fua maile. E le si itia o le swau matulanga whapena. A iei fo isi vaenga. Ona o le tōtele o kampani nei o la tō whaatauina. Ia o loa wha si atoa po le wholesale. E pule lava la tō i tau o la tō loa. Ia pe pule foi lava la tō i le teimi nei. I le margin po le pasene e tuu lungo o le tau o loa. A uina maile o loa bai whafo. Ia nā o tau silifia. E apalai pea le tiute a le tātou malo. Ia whape nā foi le tātou VAGST. Ia na whaopopo foi le ia i o le excise tax. Ia nā uina atu leo le o loa i tua i lau whai pisnisi. Ia ina o tau nuu atu la le o loa i tua. Ia o nā la e ta whiri sauno aile. Le company lava ia por fai business i le maulunga o langa tau. Masalo le mafuanga foi na o le whapea e o na whaatau le pusamoa i le iwas fulu i le si fale. Ia ai onos fulu le si fale. Ono le tūlanga e pule lava le company i le tau por pasene e si itia i le tau langa ia o loa. Pe tai roa saunua foi ni sui ma o le si me o lo si sile ia le kabinete le teminei. O le toi whaatulai mai o le tātou Price Control Board. O le mea lava lea na whautuaina i fo i le tātou malo le tātou Palemene i se tasi o tātou whorotanga. Mai le ngā tia. Ia o se taimi lana o lea elo o fio mai le minister e fito i tonu i le tātou Price Control Board. O lo whapena na uinatu i lo na ngase pe o na tāua. Ia au te loa o se taimi, ia o na whaatulai mai lai o le tātou vaenga lea. Ia e toe vava ai lei ma whaatontonu ia tau o tātou o loa. E iei lava lesi vaenga lea o lo whaapea maitawina pea i saunuanga. Pe i fōlinga mai o lo whaapea nā lava na whitutu nai pe whiawea i fōi. Le tūlanga lea i le tau ai o le tiute. Ia ma le tau o le VAGST. Ia whaapea fōi le excise tax. Ia po le tau le o loa e tuu lunga o loa i nei lava i tono Samoa. O le tau o le tiute o lo whātunga laina, o le tau lea e mua o na whae i tau o loa e whaulu whaleina mai Samoa. Sau lolpu Samoa, tu oi lol tiute i lunga. I le vea i o Samoa ma sui o le WTO po le whaalapotonga lea o whaatoa inga laulangi. Ia ma le seni ai o nisi o whengainga. Ia peo nā o lo iai le si whaawhainga tā lea. E le o tu sao lotoina ia tātou nei. E pūlea tātou le tātou tiute. O lesi lea vaenga o whengainga ngei ma le WTO. Pesa Plus, ia ma picta manisi fo o whengainga o whapena o na committee e le tātou malo. O le mafuanga lea e whapena e le tūlanga o le tute, le whaina o whaamanino atu le tūlanga o le bound rate, ia o lo iei le leina, e whaatua o ia i le whaion tātou kolosia. A o le tūlanga ia o le excise tax. O le excise tax, pele o le tātou local tax. E nofo tātou pa tuu lunga o tātou o loa. Salo a vaivaina le vaenga leo le excise tax. Ia tau te silafia. Tele lava to inga category of le excise tax.
O le mea mua ia pe o le tūlanga le o iai. I tūlanga i o tau mafa ia po mea ia awhia i le tātou soifua maloloina. Ia ma moe mei o tātou talanoina. Ia e maise fo i le tūlanga o tapaa. Ia whapea fo i ma meo ava malosi. Ia o isi ia vaenga o lo iei fo isi category o le excise tax. E pe o atono i eintu la fono fo i e wha le sio manga. Ia, whapea fo i a paenga fo i o luxury goods. Ia po goods fo i e le tātele. Ia ai pe o roa nei. Ia fia i e tātou e le tele e ausia. O tūlanga fo i o lo iei fo i a electronics. Ia po o masini nei wha tena kolosi. Ia o lesi nā vaenga e mawhai fo i o na apala iei le tātou excise tax. Ia, o le peo vaenga nai lua, ai se ianga i atu i nisi fo i o saunuanga peo na tuina mai ma whaafisili mai. Ia, masalo le a mua sa utala i le vaenga lea o le whaamamamainga o le tātou la fonga i le tātou vai. O le la fonga o le excise ua whaatulangatu le nei swinga. O le teimi nei e tolu sene. Le tau o le la fonga lea. Mo le tele o tausanga, sa whae e lava le nei la fonga i lungo le vai sa awina mai fafo. Ai tā tia lava le tātou whalinga o si vai Samoa. Ono nā taimi, ia ele i tele ni whalinga o si vai i tono le tātou atunu. Ina ua tau whaabam lama le mataupu nei e pei ona sauno i aile le sui o ale i pata i tuilalo, i tuilunga, ia whapea fwoi nisi o sui mamadu. O le tau o le vai whaulu whaliina mai e taungata atu, ono nei o loa e whae i aile tau o le tiute e tā la i le lita. Pe on tātou talano ina fwoi ana nafi. Whatasi ai ma le tolu sene mo le excise, ia whapea fwoi ma le sulu 5% o le VAGST. Mo vai ngau sia i Samoa nei. Nā o le la fonga lava o le excise o lo auina mai i vai nei. O lo no winga. A mata whaamaluina le swinga wa iei nei. E nā o le lua sulusene le tau o le la fonga. O le excise o le a whae i lunga o le vai o lo ngau sia i Samoa nei. O le lono lua o saunoanga foi sa ngai le tūlanga lea o le suka. Le olo au ina mai, ia na fisilingia foi e pēda fisilingia le sui o whaasai leanga 5, le tūlanga le sua malia o le suka o au ina mai te tonu o le tātou atunu. Lea sa whapea aso ia e tasi le sipuni e su malia le ki, ia o nei vai tau, ia o tolu sipuni ai le su malia le ki. Ia o le whaavasega ina o loa lau fionga. Ia e le fuatia i le sua malie. Ia e whaavasenga i tu a ingo suka. E le suka ena, suka pae. Ia maisi. O le matau koe pei ona la ngai le sui, ia e te tau lava o na tui natu i le mtanga luenga o le sui fua maloloina. Ia pei o i la tau na o lo ngafa ma le vaenga lea vaenga ese po le whaavasenga ina lea o i tui ngā suka ese. Ia, mai e leo whaamaunia fo i pe mo i lea tūlanga pe on saunoina, ia pe ese fo i sipuni na e whaongaina. Ia, au le tūlanga lo iai, ia o nāua whautua i nātu. O le tuainga lea o whala au whaisua. O whala au whaisua e te tau pea o na toi whaapula tili atu e pei ona fesilingi ai e le sui ale i pata i tupai lalo. O whala au whaisua ia e leo maua mai e le mawhai ona tuto i Samoa nei. O le mafuanga lea wa lai ona au ina mai si vaenga lea mai e le to tele fo i tangata i Samoa nei. E tau mamawhai i to inga whala au nei. Peila o le broccoli, o le cauliflower, alfalfa sprouts ia mamea whapena. Ia sea whaatau i tangata. Mai o le mafuanga fo ina laina taungata.
ona se mea fo ile le tau mawhai so uma. Ia mailanga ese fo ile maketi. Po se segment, po se vaenga o le tātou atunu olo tau mawhai. Ia tūlanga o le talo ma taro leaves, ia malau pele. Ia nai sile fia fo e lau fionga le sui o usfono satu paitea. Ia o mea nai tātou nei le a whaina. Ia te tau ana i tutonu o le classification o tātou kouti e te sauno ma iai ma tātou lisi o loa. Ia, o le tūlanga le nā, o lisi vaenga. Ia, o lea ua mai tau atu le tele o whautuanga. Ine ia ave le whaamua inisi fo o tau mawha. E te tau o lo whapena o na fia iai le atunu. Mai moni a saunoanga. Ia o mai taua fo'i pe ona tau sila fia. Ia le mea lava lea o whainga ai. Le eating habits le tātou atunu. Ia pei fo'i le wa avea ma se anga nu. Le tūlanga o tātou fia lava i le moa. Ma le mamoe. Pe on taola mea ta ita ia o le mamoe. Ia moa. Ia ai o se tūlanga fo'i le whaingo fie. Ai le winga o la utala, e se le tāua o le tātou whaasoa le nea fiafi. E iei fo le whiau e fia momoli atu. O tātou a ia ma tūlanga o tātou tau mawha ma mea tātou fia iei. Ia, e se a tātou o i nisi mea fo i e whaingo fie mama, tate a ngai lava i le ano manufasi ia po tūlanga whapena, i le tau mawha ma mawha. Pei whio na o tāua fo i lesi vaitau. Ia, e ilisi to ino le mato ainga, e taua ia le mea lolo o le pomi masima, o le fasimodi. E fia la ia le tūlanga lea, mai wa tele fo i tangata o loa. Pe ona, sau noa i fo i le suis, fono leo mangian. Ioe, e iai lava tangata o matua fia lava i le tūlanga lea. O le tau mawhainga la le tātou tiute. E leo se tau mawhainga fo i lele ina ia whaatango tāle so i fuanga. Mai, le foi na nga i mai te ofisili le afianga la suia inga lea i le tātou revenue ia ma tūlanga whapena o le ngaluenga ia whai pea a le nei matanga luenga o le whetu nai e pei foi lele o lo iai se metutia e whaonga foi e la tau e whetu nai iai le tiute ma le exercise i lea taimi ma lea taimi ina ia maua i se tupe maua le tātou atunu. O le tali la le fasili peina fasili mai ai foi le sui o sama taun falatai. Ia e le ngatia e maua le 5 miliona le tatou aturu. Le tatou revenue pe fa tino le tūlanga lea i le tausanga tasi. Ia o se e au pea e le ngatia me nei le tau whafonga mai. O nei tāua o lo vava ai foi le nei matanga luenga. E le tūlanga fo i leo tātou o le recovery stage o le tātou tamau ainga. Ia, e tau fo i lana whaatino le mātou matawha ioi. Ia auan i alu tele i lalo le tātou tupe maua. Ia na ia mawhai ona toi au mai i lunga. Ia maua pea le target, pea o se vaenga tupe na whaapena o na taumwhaina i ausia. Ili nei tausanga whale tupe. O lo tau mwhaifo le tātou tiute, e ao mai le tātou VATST, mai o lo iai whawhitau i o nei mea, o tātou lava tangata o le tātou atunu, e le o tele lava e le o langolango ma pay le tax. Ia, mana ia fwele nei avanoa e tau pea na o whapea atu, tātou tau mwhai pay le tātou tax, langa o i pea na sauroa nisi o sui se fono, o lo fa moe e le tātou malo e whaatino ai a tātou ngā luenga o onga, ngā luenga o le wharimai, i o tūlanga umalawa whapena, i le tau whailo atu le tōnga malu. O le fesili fo i le sui o salenga whapea, e me le tā ofi e loa tau mawha ngā oa. Ia, i le mwhai on tātou whaia lea tūlanga, o le peona whailo atu le teimi o tea. O lo iei tātou whengainga ma nisi fo i o tātou whalapo tonga lorlangi. O lo whape nā no tātou ngā lulue
i le tūlanga leo le tiute pe o le WTO, ia pe nā umana toa lau atu. Ia pe ifo i iei le tūlanga sa iei le tātou muri pipi sa i tūlou. Sa ta hauwhia le tātou malo, ia po le tātou malo fo i sa iai. Ia au te loa na te te e le WTO, ono pe o se mea whelo tātou no nofo lava tātou whai whaafosei, ia vatu e se tali vave fo i i whaamai le pisi. Ai ua tātou lea mana ia le tātou vā ma le WTO, ia tu sai ma tātou whengainga sa whai. An mafuangara le wha marurua tuai, ia e le mawhai o na tātou whatinoana o tātou le mea. E au pia o na tātou fisotai, manisi fo i o tātou paanga o lo whapenana a vea i Samoa masui. O le tūlanga fo i na saunuai sa lenga whapea o le moa, ia e pamu e ilva i la au, ia maua i le 2 kilo, ia o te whamadu. O le rau whiope, o Savano. O leo te, io e te pamu i ilva i la au. Tōna sai merisui o lewa, tāunga mai le, me start o whai, mai tāunga. Ia le ai, nā lau whionga le whawhitalai, whamadu atu, leo te tali le tūlanga fo i pēna o mai i le sui, ia o lana saunoanga whapea. A whapea le moe tasi le kilo. E pamuru i eili vai la au, 2 kilo. Ia, masalo e leo se mea e whamaunia le tūlanga lea. Ia, la ta oto i whapena. Mole atu lava le whaftai nisi veo sui, sa saunoa mamlama i le nei tau mwhainga. Ono le tāua, o le maua, o sina whaasili ngā tupea le tātou malo. To e watu lava la whaftai i tu sai malea tūlanga. O nisi o saunoanga whapea o le mene o le si ilungo le tiute isi atunu e strike ai. Whapea e pe ona saunoa le sui o vai maunga. Whapea o mea nei e solo te te e aima i tangata i le malo. Ia o te iloa e le awur whapolea i lea tūlanga le tātou atunu. Le ai o lo iai fo isi fo fuanga le tātou malo e whaititia ai le polenga leo lo o mai le sui o vai maunga. Ne peona whai atu elena o le tiute fua i le leima leanga o le tamarainga. O lo iai fuanga le tātou malo le tātou miliona. Lo whapena on tau whai e le minsta o tinama tamaitai. Ia ma le tātou malo. O lea lava matu tau whai e tu inatu. Tu inatu i e watu i tua. Ine mwhai ona whaatino ia tātou watinai. Ia peo le tūlanga le nai au le whapolea. Ai longa e Samoa le natu i ngā mea o le solo te. Pea whawhitalai pe mo se avanoa. On sai mai se mai al saunoanga le minsta ia ato me mo so o bulbul. Haftai. O suis fono mai ala tau sifo i le tūlanga lea na saunoa i whapea o le te leo le waste ono le auina mai pea o computer ma tūlanga oi whaatena kolosi po electronics. Ia, a tonu o le alawa manino le tūlanga le nā, o lo iai lava le vaenga o le tātou malo, o lo ngafa ma tūlanga o le lapisi. Po le tūlanga lea ua mawhiawhia ma tele le electronics auina mai, ia e le mwhai o le tātou avesea le lapisi lea. O te loa e leo se mea whapolina i le tātou tiute, e leo se mta whaioi nā le tiute. Ai o te talia le tūlanga lea, ai o masini o lo talanoa iei le tātou tūlafono. E leo ni masini te telefo ie. Nā masini ia i le 2 kilo. Pe ona whaatūlanga mai le tātou tūlafono tau whaofi. Ia e aina i cell phones ma mea whapena. E au ngā i le whainga o tātou pisinisi. O lono rua. E au ngā fo i a wā fo i lea o ino le whanau. Io le sina mea sa sila ia i le tātou matanga luenga i le ilonga. Whaatasi ai ma le submission, ia ma le langolango mai fo i le tātou Chamber of Commerce, ia ma nisi fo i le tātou pisinisi. E pei o le mafuanga na ua afua ai le sila o matanga luenga, ia matu ina mais whaititia o lea tiute. Ma o lesi tu, the other end, it's a consumer, a benefit. E mo i benefit ia company. O wairu peina le saunoanga lau whionga le minsta, o whionga sui Palemene. Ia, ua manatu fo o leo taunu mo le tātou teimi, taunu whaisin tātou malolonga. Ia e whaawau saunoanga pe a tātou te riu mai, whatati ese tātou ngā ruenga, tātou malolonga.
Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. We often wonder why. But after generations and generations, I'm telling you, it has always been that way. Of course, things don't always turn out the way you expect. But who's complaining, right? Because these waters are not just special. They make everything better. As for me, this is my natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Taia o ona tausa ilisa tupe mo maliu. Fai poiponga, a onga le whanau. Ta avale, po o se whare fōu. Isa! Tahu! Maua lau na kamba! Wa vili ma ngei lewa maua! Kope mangua le kapungia, kope re rope maua ngei! A whio mai nei loe le Federal Pacific Finance, no so mana onga tau tupe wavi. Oi le! Ah, saka kou le whainga ruenga! Federal Pacific Finance, serving Samoa's financial needs. Alliance Recruitment, we're based in New Zealand and we're 100% owned and operated by a Samoan family. We're here to recruit people, give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota to be able to come over to New Zealand.
Lau te whasisilatu ua, tō amteri nei tau manga whanau au whaitu la whono. Ia te tununga ua mātu I whautari ngā sua, I al Palemene, I ne fiafi, mo fwis whasiri ngā malosi, whaua wali tātou ngā ruenga. Whatati ese le tātou ngā ruenga mo le malolonga lo sa noa tatu fui tau le fionga sui Palemia, po le minstafo I leo mta ngā ruenga tiute mtupe maua, I mta aupu na la ngā sui mamalu, tu la whono tau whaofi, te teunga tu la whono, fasolongo tiute lua lua. O lei, tu atu leo noa lau fionga le minsta, o fionga fwoi sui Palemia, e nai sui tō lua ia o sa lenga numero tasi, ma vai maunga numero tasi, na sinawa noa lava se I toi tu atu ia o na wha umai leo lau saunuanga, ma wha umai fwoi ia, ta upu pion langa e. Tu lei mai sui sa lenga numero tasi, te tonu leo wau. Ta whai uman saunuanga sui Palemia, ta upu sa langa. Whai rau whionga le, whangawhitari mo le awa noa. Nā whaiwa mātou I whaule, tari ngā sua mo. Tau ma whatanga ni manu Palemene. Ia ai, Elisa nganga o lau tula I atu e whaasanga tau le, tali le whionga le. E sta, na ona o soani atu la vai le winga le, o le nganga o le, ni tu malo I, vai ngai e, tau sanga I pe whain tau fia, o le, nganga o le tau sanga. Nei le apele a tau fia, anu monu fasi pe o le mamoe. Ai o le I tu a inga mamoe le amai. Le pia mafia filo na anu. O le ngangala na e pe whai o na tau fili vaianga lea. O na pe o le numela tolu pe a, masalo whaaftu langa o vaianga ia. Ai mana ia le mai o le mamoe le leile, sauno ai e la whiora minsta. E le leile no tau mawhaina e le aturu. Ai o te o pe atu lau a whiora minsta e ta ofile ano mon fas. Nei na o le mamoe a le po le ano le e mafia fiero na melo lolo ia le foi na mai tau no tau mafta. Fai asi lo lolo e le tal fengai mal soi fo maloin. Ale o te lenga lau. E langa langa ina le tu malole. Pik afta te tu me lau fo ngai malo vai mo mo tes. No fenga fo talai e tai foi mo le te moftanga. Se ele mana tu pe wa vele tala no ina I mamoe sa fa pe o tu e tali su e se mamoe fa. Ia e whaftai mo le whionga whungwhita laima le mofisa I le tanu ngā sua. O tu laima la ngang whalalo langa e se le winga leo wha winga e lo manatu e le whionga le minsta. A mei tau le minsta le langona le nei tu malo a mu ia Samoa. A mu ia Samoa e se mai atunu ula e si ilo se la whonga e sol te atunu ula. O le winga la nana o le winga whamtalanga na. O le wa si ia u la whonga ia sa tu saunoa. Le wa e tu ua e la whonga. Sa tu saunoa e le eise mea sa iai. O ala, o sol tela, ai le wingal na sa watu ai. O le leo Samoa, e le eiso na tūlanga whapena, langa e leise ta mau ainga, ai whapena le tūlanga le ai. Ai pe lewe ese le tūlanga leo e abe solo le tūlanga le sol te o whafo. Le no whatu e ese a Samoa ia. Stai mia si e se la fonga pe tasi al pasene pe ai atuno le whafo. E solo te e atuno ula e ono le te e mele o la fonga. Ai a Samoa, le ise mea. Le sa e la fonga wa leman tu saunoa. Lewa e tūlai meloa. Lewa whai la fonga, lewa 5%. O sol te e la Samoa. Ale nganga fwe taun whamanino atu lewa whionga. Na whai tūlanga nei, ono sui fua maloloinga. Ai le whai tūlanga le pe lewa e saunoa ai. Lewa maua whingalo sui man. Pele ngangala na sui, e leo le te e ni me tāua. Ai ese a Samoa ai ai, e leo sol te ono lea. Pa moi ai me mau mai ona lau whanua malon ta mau ai. Ia le winga na lau whionga na ua. Ia. Lau whionga le whongwhitalai. Pea mau se awa noa lau whionga. Le I te rei whau la vea le vese malolong. Whai malolonga. Tua tu nei awa noa o no suia sa. Lau whionga. O no lea sa taputapua I lava se umal wholesanga le whionga le sui Palemia. O no lewa maua lo nei sui e saunoa le whionga le sui Palemia se le mta upu lea e le mwhaila no ton whai e tu malone e tau oma mau se awa noa. Sauno. Lau whionga le sui Palemia angale tu la fono. E tau oi o tu la fono. Tilo te e tu la fono. Aya kongo fo I le leile mele anga o wakua. E ke le anga le o maua le ke lo vaenga o kiuke. I mele o suka o Somalia. Wa pe anga o whaia kuila o lao. E kasi ane kungu sa sawar ka kou suka I ke lo kausanga.
Penginge, ua wha i le lima pungu. Leo sau Thailand le suka, sau Inkia le suka. Al kelo suka nge ese Somalia. Leo winga sau ngole whionga le mistau soifua marunga. I le puinga leo soifua male. E ala i mo meo tau mafa. O le winga la na wha mutalanga. A whaila ele o sila fia le tute le. Ese sengo sua mario suka le. Ta sila le vaha ngā tupe le o maua mtanga alwa. O ngā. A si sila e wha maunia lau tala. Pea tango la e wha tau suka ina ena. E le suka le ko kiki apa e pa. Ia ma le suka e. Ai vai le ese al taste. Ese. O le lau tala noa nei le maua lunga. O le kiuke leo wa fae i lunga o loa ia e vave ngā fia ai a soifua. O lunga. Kasi la ia maha ngā kupero maua. E ofo e masima. E mafua la le ese senga o sua mali o suka mai leaku. E mafua mai sua ele o leaku. Ma leaku. E ngā ngā usosa ngeku lau whionga tulanga. Ia, mawa aturu whitangalo le sui malu. Ia, o le lau whionga le sui palmia. Whionga minsta. Ia, me lau saunoanga o leua. Mai la tona. Ia wha au maina la tu whitangalo. Ia whaftai lau whionga le whongwhetalai. E lei se manatu e toi ubi se manatu. Tātou malolo ia ua o tele lava o le tali atu i whiringalo whaalia ia ua tui nā atu e li whaia le tātou malolonga. Ai o nei mea tutoe lava nei pei ona toi saunoi fo inisi o sui sufono i le tūlanga lea i le saunoa le sui o vaimonga i le tūlanga lea o lo manino alana saunoanga o isi atunu e tasi loa le pasene solo te loa. Mea peo le tūlanga lea e atono o la oe lava lea saunoanga i se tūlanga whalau i tele. Ai le o patino po manino mai atunu ia wa ele whapena atunu e se uma atunu tele foi atunu sa unofo ai. Ele e ang solo te e whaali whingalo tangata. Ia e peua o lua stepu e oso ia i whai solo te. Ia, nea o mau atu lau whingalo, ia atonu foi sao lau whionga i sesi tū. Ia ai fua foi le saunoanga i le me tauna iai. Ai salo la lea whaina lea tūlanga le ue saunoa manino. I le nganga ne au mai ai le mata upu. Le fo te saunoa le sui o salenga. I le mea lava lea o le tūlanga i tau mawha ia o ano manfasi. O lo tele ai le ngao. Ia. Pe le ise whainga fo i le taofi ai. Ia, o le mea moni lava o mana o tali e tua i le tūlanga lea. O nei le tu saoloto Samoa i o loa e au mai ma o loa e le mwhaina o mai tono le atunu. O no lo iaia inga ma whengainga whaavao malo e ao na iai whiutunga inga ia mafua le lei le tūlanga lea. Le fuwa mau atu le nganga peo na e saunoa mai iai. O nisi nei o vaenga peo na saunoa fo iai le sui o satu paitea. E tā ua tele e te au lau saunoanga i lau saunoa mai whapea. O le timing, po le timing wa mai iai le nei le tūla fono. Salo lena maua lava i lau whaamamranga i le tūlanga wa te ala. O le nei tūla fono na tāpena mai i le tausanga lua afe sumariva. I le tau taimi, a o tūlai mai fo i le tau whainga malo. Mai na tu e se ina ua lata i le taimi na whai i le pālota. Ina ua mai al pālota, sa toi au mai lunga la umtanga luenga. Waili a vesea lava ma umtanga luenga, sa ta oto lava na mata upu. O se mata upu tu ua e taun toi whaawau ma toi ilo. Morsi le fia, o nei mata upu a toi mai lunga. Ia toi whaanga solo fo i le process. Ia peo le tūlanga sa iai, ia le whaanga solonga lava, ia iai whiutanga inga tutonu le matanga luenga. Ia whapena fo ina whailoa mai le minsta. Ia ona whaanga solo fo i lea o le ngā luenga. Ale matanga luenga o tiuti matupu maua. Ili tu atuina lea o le mata upu lei, po le whaatulanga, po le tutu da inga o tiuti nei i luma o le tatou revenue board.
ia mo sala tau fo I loilonga ama ea ia o lo iai fo ia fisota inga maisi o company ia fa Apia fo I le Chamber of Commerce maisi pe ona ta ua pe na iai le fa solonga le ina toi fo I mai fo I le mtanga wenga mal minsta ia na fa pe na ro le na tu atu le minsta I lumor kabineta ina ua amaina o se tali mai le loie sili o fa maonia o le lei uma tulanga o lo o to ai le tula fono ia o le sina me fa malia tuai ia o le lava sa fa ga solo ia o le taimi nei o le taimi ia o te loa le taua ai ia le pe ona sa no ia pe ise mafuanga bo mai nei taimi na wa vatu fa manga ia elise taimi a tu foi se bel masin fo por ta son fo a tonu irrelevant lava pe taua foi la ofsili ai na o taliatu o Paula vol temi wo ia le fanga solonga o galuenga I le o tu la mai ia le tu la fono mai mau foi pe no si tu la fono e faina fatino I lalo o le to fam le fautanga a le kabineta pe o ia ta tu la fono fa tonu e faila le kabineta no su ia le schedule ia po le pepa fa mtalanga ia lo ia le lisio o tatou tiute ia e peitai o nei mea ia e halu lava le fanga solonga e iu mai lava le Palemene ia mo finingalo foi o le Palemene pe ala na ia ile so o le situlanga e se le taua ona mai tauina foi le so se mea lava pe ona saunoina foi ia ile tu le lei ia I foi le tu fa le lei e bo I lava o le tal sanga le sui nei fiafi se tatou sila I le tu le lei o le tatou tu la fono ona wa pe o tele la fo ia o saunoanga ma finingalo pe o fa mafa lava I le tangata o le soifuanga o tu langa o me ainga o ama me fa pena ai si sila le tu le lei o lo tau fai le tatou malo ina ia fa tia le tu langa o fa mai le pisi o le nei mea Elena o le tiute o lo matou ngaru rua I foi mo le ofisa o fato anga mfainga faiwa o I la tole o lo tam fai e fa tino le tulanga le substitution ia awane e mai le moa I fafo ai fai tatou moa I nei o te lolo ngalua e le fionga ni sta ai o le malo le nei ia fatoa se fulu ono le fulu fitu masina talu mai on tu lai mai te mana o mia sina taimi se I fa ngai oi e tatou polo keti nei ia matam fai e unai o lo iai pele nganga e eise taimi ia na tuuro leo pe faititia foi ia o loa au ina mai fafo ia o tele o loa la poleta o mafa o le amfai o na to mamau e to no le tatou atu lu to tasia si bele ala o fionga fo fitalai ona le ana sau no le suyo sanganga fa ele vainga foi la leo le fa peo le ua wa mai ai ma ano manu fasifo ye ia le povi o le solfanua o le asini se I tulou ia tauan na fa manino atu le tulanga lea pe ia nana fai tau lo fionga I le fa u tala o le pepa ai si sila I fo le laina na I lalo I fo o lo yai le laina na o le classification po le fa vasinga ina o loa ai si sila I fo yai o lo yai na o le pua lava ma le povi o lo mfai o na uina mai Samoa o tulanga umana pe ona e taua ia ele au mai e Samoa o le ulutala nana e si sila fo yai o le ulutala na o Kalifa ma o le tulanga fo o le heading pe ona taua ia ele ingi kako control di o loana ona o loana is a international standard ia o se tulanga fa pena a o loa ia o ia ile tatou marosianga e faina fa tino ile tatou jute mo tatou excise ia na o ta watu ia tulanga o mamoe ia o pua ia fa pe ma le povi o le tulanga fo ile le pa mamoe ia ele ai se o te loa ia o ia e se le fa Samoa o le tawina le o pa mamoe masalo le mele o sauno Yesui pe foi le mutton flaps le vainga foi le mo masani itato
na le whaapea ia so ia te mo e atu te whalolo e whaatau mo se pauna mamoe. E lea ia whaapea se patino se whamatalanga fo ele se itu po se vaenga o le mamoe. Ia na teimi, na le ua mamoe lava ma le mutton flaps. Samoa. Ioi. Au le nei vai tau, ia ua maua uma i tu ainga se ese, pena iai ua mamoe, ia whapea ma vai mamoe, ia whapea fo i ma lamb shanks, po le tūlea. Ai olo o maua pea le mamoe le tau tātou le mutton flaps, leo whalonga tu le fiafi nei, ua tau o le pau mamoe, ai o le tūlanga na, nau tau si le fia o le mutton flaps, lea iai na iwi fo i o le tūa tasi lua tolu whaa, na tau ese ile mele pe o se pa ile tu le o si tu o le mamoe le a tonu la leo tau tau nei mea o le pa mamoe ia ai ile ia se ngo fa Samoa mo sa tau ai tau o le mamoe wa ile ia ni si tu ai nga mamoe mai o te fa sa o tulanga na o le mamoe le ma le bainga na ia e lolo sa lo le vaenga na o whaongati le vaenga lea e whaikeke pua. Ia al tau sanga le tātua tunu. Sisi le ane isi tuai nā tau mawha. O lo maua le vaenga mamoe lea. Ia ai o leo tātua ilo nei. E le leitele mo le tau mawha. Ia e le leitele foi mo le soifua maloloina. Nā le pau lea lau fionga le whongwhetalai. Te iloe le toi whaumi se leo. Ai o se avanoa le nei e moli e toile nganga le whaaftaitele i suisfono e tu sai fo i male tō wha ma le whautanga ua whapenao na li liu ma tu i mai tono le tātou Palemene. Whangawhitalai na whio. Le ua tau whai ma sao no ngā reinsta. Me tonu ana i oe langa le sao. O nā o manino ai. Le ai, no le te whanau atu pe e tā ua le ua whaftai atu te whangamista, le whata ua se matau pusa o watua, e le melo le taiminga o le pili nei, e pau le la idoa le whangamista te whamalaulu mai le process. O le nganga na wai atua i le taimi e lua mai ai. Why this particular month? Why this particular time? A whai le ua amate mai le tasi lo ota siva masao ya lela o fatatia le la fono ni e ma fai anto tu atu na isi masina po se hono masina ale fa hoso i le taimi le ala o ki si masima le tau sanga fo o le e fia na i tangata o mausina tupe le wa mata to e kick off for tato economy a le u fasa pe o le mena no fetu ai e le ma fetu e fata atu mo sina ono masina se taimi fa pena se i solo le lei o il tato tamao inga ia ona to e fasa ulo le o process ia sa no administra o te mal mai ia e fa nga solo fa pena e le la o ta mai family o ngal tu pel malo le la mau ile tu la forno lei longo mi o fera sa le wa ma wa tu fina ngalo sui no tanga fatau ia o ye vole manatu no fo o le sa no manino le fiongo sui pal mio minsta o italiano na malo o le fo se fatto fa la inga o mon sila ye pal mio mal kapineta ma le o mengo te o tu la forno le o manino sa no o leva na fu me le lo fiongo minsta e tu la mai fa me lo sa no ma mo se avano la o fiongo Whaftai lau whiunga le whangwhitalai, e tā ua i o le tā upu e fief soani fōi. O nā o te tala noa whātaitai o komiti i le tūlanga le o atu o le tele o tūla whono i le komiti. Tūlanga le translation, pei o nā tala noa i le tūlanga i le whiliwa inga upu. E o nā o se whautuanga e tu atu le tāpe nanga o mea nei o tūla whono. E mana ia le ia o se glossary foi le tua ina ia mai ia le fa Samoa ua fa Apia ona lesi talaina ina ia mafai ona fa nga ina i tonu tu la fon wa ilo utal tonunga o lesi le vaenga na te li ua atoa le ano moni o lo tau mafai mai ai ia ni tu la fono e au mai tonu le mautale nei sa matou fautua ina
ia le ofisa fo i o le fono i le tūlanga o loo whia ngai male whaalili wina o tūla fono mai le whaperetania i le wha Samoa. Ina ia ngā lulue ma le komiti o le anga nuu o le ofisa wa onga. O loo iai fo i tamali. Ina ia tamu whai a maini upu a noa e wha Samoa ai terminology se a misa terminology o wha sayanisi. E pe ai mana ia lao le watala noa ma la fo watupu le fia fili nei. E pe tu ina toi se fautuanga i le tūlanga lea ina ia tamu whai a avea tātou upu nei. I tono le komiti leo le anga nuu. Si a mai ini upu foi le mai se fa Samoa. Ona tele ana tatou fe SSA ia. Ia o tūlanga se sosoni ia tūlanga o fionga le fonftalai. Le we fa fon mai le fionga lo sili ma la tu ofisa e ana ia e fofuang mo le ngai luma. Ia lo fionga le Palemene fa mai lo sana fa mai lo sana. Ia fa fitai lava I lo fionga le fonftalai. O toi la nga ni si finingalo ni so sui ona e taua fo o mea lava ia ona fa manino I le afia finei, ia me se foi il whaafonga mai o le tātua tunu. Ia langa I tāua ne te uwhapea watua ia le malo I le mainga o le nei tū la fono le nei teimi a o lata lata le kilismasi. Tātua roa foi le tūlanga o lo iei le tau o le soifuanga. Mea umalawa whapena, tāua na uwhapea tu lau fionga I le minsta, o le li foi sa vea minsta o le nei mitanga luenga. Ia, lava lau silfia le process, po le whangasolonga o ai te lo foi nai te sira fia la ofionga e ia le meta o commencement date po le aso e amatai ona fa maduina le tato tu la fono ia ai sila foi ia to a fa madu le tau sang fo pa o le me le fia fina nei o le tu ina mai le tu la fono ina ia tato pasia pa mai ona fa dia o tato fin ngalo mo ia ai e sia so io le me nai o lo tu mai e te nei ma le mtanga luenga ia abe ise matou tu alalo fu ila lea ise aso e talo fea ngai ia e amatai le tatou tu la fono le fa malwina ia po le fa marusia fu o le nei tu la fono ia na le pau le lo fiong le fon fetalai le tu langa fu le fa luina upu ia o me fu le lo le alo tangata ia faila na ia upu pe o le pa mamoe se tu lo tatou iai ia ai le se upu fa pena o anga ia le mtanga luenga ia po tatu tu la fono foi ia a le nganga le sa vatu ni ia tam fai ni ia fa matala ma ni ia babi foi na mamala ia ai le se upu sa mo e fa matala ile le tu inga vaenga o le manu malo fa lo tele ia vatu e foi se fa mau longa luma le tatu mota tu langa foi o se upu o sasi ia na silfia lava ile faingo fia tau famtalaina nei meu tu la fono ai talo atu ia na la foia inu ile tangata ia ai fa bangalo swinei fa manuia le tua il frontanga fa fe tele molo noa ia talo atu pasia lo tatu tu la fono la fio al famtalai fa ftai molo noa ole se fa sislanga le mo le tatu fa liunga o le teimi nei e le o ies fa fita o le fa liwinga tu la fono tau fa ofi. O tem fa tu la fono ua fa tu la fono ina e le mawhai nto suia tatu ofisa. O le fa sisilanga lea e le fa liwina o tatu upu. Sili, o la fai tau ina nei tu la fono tau fa ofi o te teunga o tu la fono fa solonga o tiu te rua olu o lua o fai tau fa lua o e finangaro e sa no mali yoe au ese le ai. Ua manu malo le yoe. O se tula fono e teu na ele tula fono le fasolongo tiu te a fei fisarau fitu lima. O le tula fono o tu. Tula fono tau whaofi o teu teunga o tula fono whanua masuafa lua o lua whaitonga wha lua. Taluai wa utau ni maina tus wha maonia o tulanga wha nasinati ua mae on sainia le teitai o le maota i le nei tula fono tau whaofi. O lea, o le asangai e turoa fono au, mo le whaitaunga wha lua, ma wha ngā solo i lava sa ia whaitawina wha tolu. O ta pala u whionga ele, minsta, whamsnonga ma, pūrenga whamsnonga. Lau whionga le whunga whitalai, o te whatule lafo, ina ia whaitawina nei tu lafo na tau whaofi o te unga o tu lafo no whanua masuafa. Lua o lua, ilona whaitaunga wha lua, ma o te whia tautala wha malamalama iai. Whalua le whionga le minsta whatu anga wha inga whaiva, minsta o leo leo, whatu i pui mti nei mū.
Tule melo fionga mista, famsnonga, ma pulang tau famsnonga, sa no fa mam lama, tatu tulapan. Patalo foi lau fionga le fonga le fono, mal malo sui fono uma, o le fono au fai tula fono, ma lol sui fua, patalo fatu lau fionga le taitai o le malo, lau fionga le tamaitai palmia, ma fionga i minsta o le kapeneta. Ma lo a fua i lau maua, i le alofa ma leanga le lei o le tatou atua. Fatalo fafo i lau a fionga i sui taitai o le tua ngai. Ma le nai tu, ma lol so i fua. Fatulou pa ia le usonga pule mtu mua, i tu au ma la taua, a inga le tai ma le waa fonti. Tama ma latou a inga ma latou tama, tu lou na lava. Fatulou fo i le pa ia Iasua ma le waifanua fo ma i tulangi sa ole ma le sale au mua ma le nalau niun sa e lua. Fatui o le motu, tamo le munua tele ma to o le fale ula. Pa ia nao sa mua mai tai sama o le tui manua. Se ia pa ia le whaasawali, nunu atu la ia whaatini o tau sala. Awa o pa ia lava mai le vavau e o le whavavau. I le awa ma le whaalau tele, o te fia tau tala e whaalau tele, whaamalama atiri, le tula fono o le teuteunga o le tula fono whanua masuafa, lua lua, lea ua whaitauina, i lona whaitaunga whaalua. Laua fionga le fonga whetalai, o te manatu ua manino malama lei, le tūlanga lo i ai nei, e tu saai ma le lape, o wala whaal tula fono, i le tula fono au tū, le tula fono whanua masuafa, lua o. Ai mai se le afianga il whaangasolonga ngā luenga, a tātou whaamsinonga o whanua masuafa. O se mta upu sa whea mta noa ina i a tātou whontanga, i le nei tau sanga. Ma o lea, ina ona toe whaatepa lawa i nisi o vaenga tā ua. Ina ia manino le aunga ma le whaamoe o le nei tūla fono. O le tūla fono o le teuteunga o le whaavae lua o. Ma le tūla fono au tūla fono whanua masuafa lua o. Ua mai e ona toi tuina mai ai le malienga, reassent, a le ao le malo i le aso sifulu whao o ke topa lua. Mai tu sai malo minga sao nei tūla fono, o loo manino, mwhatu mau ina pea vaenga nei, mua. E leo ia i lalo le tūla fono au tū, tō whinga o whamsino o whamsinonga o whanua masuafa. E le ainia ia inga i te tono le nei tūla fono, e tō fia, ma avi ese i whamsino o whamsinonga o whanua masuafa, au fia isu i prestene langolango, ma whamsino o le whamsinonga mua. E le ainia ia inga o whaatula fono i nai tuunga mo nei tō whinga, terms and conditions of appointment. Mai le ainia ia inga mo tatongi, ma whaamanu ianga, e peo na mo umia i lalo, o mta upu tasi o wha e pui, wha, ma le tasi o wha ngā o le whaavai. Lona lua, e le ainia ia inga i te tono le tula fono whanua masuafa lua o, e whaasau ina pe whaau ina ai tō whinga o whamsino, na whaia i lalo o le tula fono whanua masuafa, tasi iwa waltasi, lea ua solo ia e tula fono au tū. Ina ia mawhai o na tō whia e avea ma whamasino, i lalo o le tula fono wai ai nei. Ma iai le malo si anga ma le puleanga i lalo le tula fono au tū. O lea fo iwa mai e o na whamaonia ma whamanino, e le whamsinonga sili, Supreme Court, le tūlanga lea. Mai e mautino ai, o tō whinga sa whaia i lalo le tula fono tasi iwa waltasi, ua le whaasau ina, i lona tūlanga atoa. Tolu, o lo ia inisia ia inga i te tono le tula fono au tū, o lo mo mia o na toe teu, ma whai ia ini whaasaonga, ina ia manino ma atoa. Ma ia o tasi le ngangana wha Britania, ma le ngangana wha Samoa o le nei tula fono. Laua fionga le fonga whitalai, o le mafuanga po le aunga au tū la o le nei tula fono,
ina ia fo ia lape faatulafono e pei ona ou tāua. O le nei teuteunga o le awhaaofi ia i tonu o le tulafono au tū, se vaenga fou ua taua o le vaenga 5A po le ei. Ma o le nei vaenga o le awhaatulafono ina ia inga, mo le tofia ina o whamasino, o le whamasinonga o whanua masuafa. Au fia ia inga, ma tuunga o tofinga, Terms and Conditions of Appointment. Apia ia inga, mo le whaamalo lo le tūmau, ma le awe seina o se whamasino mai lona tofinga. O le tofia ina o whamasino o le whamasinonga o whanua masuafa, e tofia le ao le malo, i le whaia i lunga o le whautuanga, a le komisi o le whamasinonga o whanua masuafa. O le nei komisi o whaawai ina i lalo nta uputasi o wha o le whaawai. Ai uai ai e tono le nei tulafono, ana mata whai oi, ai maise le malo si anga e whaatontonu ai o na lava tau alumanga, ma le whaia o ni tulafono whaafue, mani ta iala, a wal whaatino ina o ana mata whai oi. O le foi o whaamanino whaatulafono ina anga waa mo umia, mo tau finga o sui prestene langolango, mo whaamasino o le whaamasinonga mo mua o whanua masuafa. Mo le sui prestene, o ia lea e mawhai o na sui tūlanga malangolango le prestene i le whaatinoina o ana mta whaioi. Au fiai le whaawinga ina o le whaawai, mai e mo umia o na iei se whailonga whaaloia. E pei foi o na mo umia mo le prestene o whanua masuafa. O prestene langolango, o i la tau nei wa avea mwhaamsino o le whaamsinonga o whanua masuafa, mo se vai taimi e lei titi ifo i le tolu tausanga, ma ua iai anga wa amo umia mo se whaamsino o le whaamsinonga mua o whanua masuafa. O anga wa amo umia mo whaamsino, o lo raktangi ai le whaatau ina o le puleanga whapitoa le whaamsinonga o whanua masuafa, i mata upu tau i tū maanga wha Samoa, whaasino i suafa matai, ma ele whaaleanga nuu. Ua whaofi te tonua i inga, mo le vai taimi e umia e se tō finga, tenure of office. Au fi ai tausanga e malo loli tai ai se whaamasino. Pe au lia le ona sful walu tausanga le soifua. Ai a inga mo le whaamawai mai, resignation, ma ai a inga mo le puipuia o whaamasino mai tau alumanga tau whaamasinonga, judicial immunity. Mai a inga mo le whaatulanga ina o te tongi mwhaamanu ianga, o le prestene mwhaamsino o le whaamasinonga o whanua masuafa. Lau whionga le whongwhitalai. O le isi vahenga tā ua o le nei teuteunga. O le aia ai le whaasauina, ma le avea o nisi whaamsino sa tō fia i lalo o le tulafono tasiva valtasi. Ma whaamasino i lalo o le vahenga 5A. O i la tau fo inei sa umia tō whinga whamasino, ina ua amata whaamamalu tulafono au tū le aso sifulima o mati, lua o lua tasi. Ai le o au fiai le tō whinga o le prestene, le ua ia i lalo le whaawai, ma tō whinga o whaatonu, assessors, le ua le o tō i lalo le whaawai, ma le tulafono au tū. Mo le manino, o i la tau sa avea peta ua sui prestene i lalo le tulafono tasiva valtasi, o le a avea ma prestene langolango, i lalo o le vaenga 5A o le tulafono au tū. Ma o i la tau sa avea peta ua o whaamsino Samoa, Samoan judges, o le a avea ma whaamsino o le whaamsinonga mua o whanua masuafa. Mo le whaatino ina malasolonga le lei o le nei teuteunga. O lea o le a avea ai lea so sifulu 5 o mati dua o lua tasi. Maaso e a mata whaamalu ina ai le nei tulafono. Se i wangana ai le fuai upu walu. O lea so fo i lea, na a mata whaamalu ina ai le tulafono au tū. Se i wangana ai fuai upu whaatolu mal whawha. Ua teuteu ina fo i le fuai upu ono sifulu fitu o le tulafono au tū. Ina ia whaau au pea o na maua te tongi mwhaamanu ianga,
Nā ngā waa I lalo le tulafono tasiva valtasi. Se ia mai o na toi whaatūlanga tutongi. Ma whaamanuianga e tusa mai e ingo nei tulafono. O le anganga maua lau o fionga le fonga fitalai. Ina ia mawhai o na whaau wau, ma whaanga solo ngā luenga le whaamsinonga o whanua masuafa, I le amatanga o le tausang fōu, lua o lua tolu. Ma ina ia mawhai o na tangofia ma fonga ina ma tā upu ma talsanga, petitions, ale mamalu o le atunuu, ua whaaulu ina mai lalo le tulafono au tū, le tulafono whanua masuafa lua o. Mo le silafia, ua savalia nei le tausanga talu o na toanga luenga al whamasinonga. O na ole le ai o ni ai inga, mo le tōwhia ina o whamasino, ma e tusa ma le lua se lau ma le whātalo sanga, ua whaulu ina mai, ai le o mawhai o na tangwhia le whamasinonga mua o whanua masuafa I taimi nei. O leo te manatu ai, ua matua manino lava le mo mianga o lo iai nei, mo le nei tū la fono. Mai a inga e pei o na tā ua. Maala ngā tatau ai, o na pāsia I lona tūlanga whanatinati. O isi teunga ua ia I lalo le nei tū la fono. O ni whaasa onga ua mo umia, ina ia o ngā tasi ma le whaavai, ma ia o ngā tasi le lo minga whaperetania, ma le lo minga I le ngangana Samoa. Ai le I wha umaatus whamtalanga, e au pēo na whamanino. O le nei tula whono tau whaofi, ua whaia ina ia whaatino ai, ma ia o ngā tasi mai e inga ma moomianga I lalo le whaavai. E pei o na teuteuina e le tula whono o le teuteunga o le whaavai lua o. O loo ia inga I te tono le nei tula whono tau whaofi. O loo whaasino I nisi o mta upu I lalo le whaavai. E pei o le whai upu ono tasi le whaasino ma whaia e tusai ma le mta upu tasi o wha pui wha o le whaavai. E ala ngā tatau, mai mo o mia o na whaia nei tūlanga, ina ia wheso o tai atu, I malo si anga o loo iai I te tono o le whaavai, mo le whaia o nei ai e inga. E le ai ni teunga po o ni suinga o whaia I le whaavai, po ni malo si anga, po ni matawhai yoi wha le whaavai, ua le wha o ngā ina, ua wha lea o ngā ina, I lalo le nei tū la whono tau whaofi. Lau whionga le whonga whitalai, o nei teunga nā le tū la whono o whanua masuafa lua o. Ina ia mawhai ai o na whaatino to whinga o whamasino o le whamasinonga o whanua masuafa. Ma ia avea ma whaawau nisi o whamasino sa to whia lalo le tū la whono ua solo ia, tasi iwa valtasi. Ma whaamasino I lalo o le tū la whono au tū. O nei teunga o le amwhai ei o na fo ia nisi o wala whal tū la whono ua iai nei. Ma toi whaaua uai ngā luenga a tātou whaamsinonga o whanua masuafa I se taimi wawe. O lea e tuina tuai le tū la whono o le teunga o whanua masuafa lua o, mō whelawhalafo inga ale Palemene mamalu. E sanga whamanuia pele atua lau whionga le whonga whitalai, whapere tai o le mālo. Lau whionga le Palemia, ia whapea sui usfono uma, o nei Palemene soifua. Ua whamalo saunua, maamlama lau whionga le minsta. Whamsidonga man pulenga o tātou whamsidonga, tono leua whawhonga man toa le pa i o le maota, ma ua manino fo i forsanga. E pēntu ina mai I le mafuanga o le nei tula whono tau whaofi to teu. Ina ia whaatulanga le e tātou whamsidonga o lo toa. Alo o manino fo i saunuanga. Ia ele o awhaina ia le tātou whaavai. Ina ia manino pēr sui mamalu I la lea tūlanga. O leo saunua manino le minsta. E le o awhainga le tātou whaavai. Ia ina ia whawhaingo fie fo I au tō saunuanga. Ina ia whapena na whaangasolo le tātou ngā ruenga. Ia te tonu ia leo a whola I ma mea mauta. Le mafu anga o le neitu la whono ua whaanatitiai. Ia o se awa none u tui ratu le malu le tātou mauta.
Ya, lewa tula i mai le sui ana maa no malua. Ya, le mai lau fionga le sui te tai. Ai lau fionga te whangwetalai. Salo lau a matatuian mātui tūle. Ele tula fono ko teu nei. Upata o to mai whaftai le fionga minsta. Le sau nanga whaamar malama. Mani noi nisi o vaenga o le sa tau mate. Lau fionga whangwetalai a toi te paitua. Ele taimi sa whiwhilia ai matofia le maotal nei le komiti whapitoa. So ina mato e lauli liu ina li poti a le sunga whai lau tusi o fono. Sa whata oto lau a fono nei. Ma whai loa mai ini lape o le mtanga luenga i tū la fono e tonu. O le tasi o tū la fono whanua msuafa lea ua toi teu ina. Pe ona o mai i tū la fono teu le nei. E man tōwhoi o tū la fono na e tolu o le teu unga le se vai ngā le tū la fono whawai. O le tū la fono whanua msuafa. Ia ma le tū la fono o isi mta upu tau whamasinonga. Sa whatatali ma tau wawa aipo le ase i unga e tau nui iai le tūlanga o le whatofala inga sa iai. E wapea na maili poti a komiti ma whasolo mai ai na pasia le tato maota o leo te tau mantua. E tūlanga fo i lepa na sao no ele whionga al minsta. O le T-Ascent ma le Re-Ascent o tūla fono peo na mai. Peo na pasia le maota. Nona winga o le sa pasia i le vaanga lea sa mai le lipoti. O le tue whatatia ese le sainia le au malu le malo le tūla fono lea na sainia le aso suma le lima o mati loa ferusu matasi. O na moele o le avanoa e tue tu i tonu i te unga sa pasia le maota nei ai peitai. Sainia le au malo le tūla fono. Ai le i tu ua i tonu te unga na pea fa o na manino. Sau noanga le fiona i le tektai o le malo le fiona le Palemene. E pei e wha ia mo kopi sa iai. Ai se senga o kopi e wha. Sa iai le manatu lo fiona le whangwhitalai. I se awa noa e toi whata oto mai ai le tūla fono pea mai. O na Re-Ascent. I le au malo. Le laulau a fono le Palemene. Mo le si le fia. Mo le si le fia le maota le nei. Ia te unga ia ua tu i tonu. Ia ma ua toi ave ili sainia ia Manuel Malolo no winga o Re-Ascent Act. Ia peitai la ia e ome le so. Ia pe o lele i whaata oto i luna laula a whanu munisi le fia Palemene. Ai ta ua i ta ofi le tūlanga lea. Ai whaafitai o na o lea wa tau whaalonga tu nei. E sau noanga whaamaan malama le fionga le minsta. O lena toe Re-Ascent, pen toe saini la o malo, masina o kitopa i le tausanga nei. O le T-Ascent, ia le o maua po le alaso na T-Ascent, ia le tula fono mua le saini au malo la soli ma matiloa feno sumatasi. O vaengala ia pe sa fia o estau talanga, o nai taua lo taofi ia le manino, o piliota ia. Wa te unga tu la fono whawai. O ina lea e maua mai ai pe whanau mai el mao si anga wha tu la fono. E teu wade tu la fono. Whanu masuafa le nei wa tātou wawa ai ai. Lea laua mai e te unga ia. Ia ai pēno whai atu. E le o manino tonu ia umano sui. Ia po a tonu te unga ia tu i tonu Re-Ascent Act. Ia on malo. Lena sainia na o malo. O pena whalonga tu fo isa noanga wha mamlama le fionga minsta. O le si vanga le nei tu la fo. Malie lau fionga sui malu se i tuatu la no ele. Tata el malo lau fionga tu matai Palemene. Ele se le sui taitai o le tua ngai le mtau prule taua. O le ngangana tātou te whaungaina. O le upu lea e whapea mai fwoi lea
o le swinga po le amendment. Lau e fionga i le whongfitalai. A tātou manatua le ngā luenga le komiti na li poti mai i le mautale nei. Ona e whā ia lo minga ese o le tūla whono lea. Whanua masuafa luas fulu. O le ngā luenga la, e le oni te unga poni amendments. O le ngā luenga le komiti sa whautua i nai le Palemene ma tātou talia o le whaasa onga. O le whaasa onga o le tūla whono na pāsia il mautal nei. O lona winga. O le tūla whono lea na ave e toi saini, whaasolo muli mai lesi sa saini mōmua, ai toi avatu le whaasa onga. O le whaasa onga na i oe i ai le maotale nei, i lunga o le lipoti a le komiti sa iloina i alo minga e wha. Lea na nenefu wai tātou, nenefu tātou, nenefu whamasinonga, nenefu le lalolangi o e sa tilo i tūla whono. Ia oa o ainga umai e ia lātou mta upu i le tātou whamasinonga lea. Awa le mai loa po feo lo minga ia. O le sao lea. O le toe whamanino, le mta upu le sa no mai ai, ia le suitaitai. E leo ni teu unga. O le whaasa onga. O le mea na pāsia. O le tūla whono i le nofo inga taluai. Ma le whaaloa. Ia, te role o manino le whafonga mai ala. Whionga sui malu, sui te tai, leo sao manino le tai o malo, tūlangang o tātou ngā luenga. E leo manino, o masalo le upu le sa ngai e wholmawo o upu, o mea sa tau o lape le li poti wole le whailo tusiat whono. Tu sa mo me o vaenga i ana pāsia al mauta. O pa u mai e rei tu ua i tonu le tūla whono, le nsai ni rao le mano. A o teu unga ia, o teu unga tūla whono, whanu mo swafa le anga e toi sau ia tala noa. Ma whangahoi nao te rei whai atoi, toi a mai i e pāsia al mauta. Awa lana o whai atoi, e le se ngā ruenga le toi pāsia. Wawa uman pāsia al mauta ia vaenga na. O i tonu lava fionga whonga whitarai no tua tuai e whamanino. Ina te ua se sela u whalongo, ai pei o le sao noa le suitaitai, e pei e fōlinga mai. O le teunga, na whai anga i le tūla whono le na ave le au le malo, e le ai, o le whaasa onga na ave i le au le malo. Le voi lau sao no mai ai, e le tau maia e toi whaamaonia e le mautale nei. Wa o le ena whai le tātou ngā duenga, e whaasa o le lominga, ave loa i le au le malo. Ai, ia, alo, leo manino. Ia, o le vang tonu na lea nga ia toi le launga. O te unga la peo na mai sau doanga whamamala mista. I tūla whono nei o lea ua ta oto le laulau a whono. O resi vaenga lea pe e mata watu mai fo i le sau doanga whamamala. E whaua ia whamsino. Whamsino ia po nisi fo i o whamsino. O lo ngāru lue pe terminei. E vanga na ai ia le presidente lea taluai nei. Leo whamalolo. Leo whamalolo. I le tūlanga whoilea i le e se fina ngalo o se tusina ave iai. Ai pe o le ripoti le sa maua. Ai o le mele anga i atu iai. Ia, se tu le mele whionga mata e Palemene se. O le tōwhia ma le whiriwhiringa o le president. E le whai e tūla whono le taputala no ai nei. E whai lunga o le whawai, tūla whono whawai. Mai o le whaavaile na whai e le whiriwhiringa o le president i le tūlanga le ua iei nei. Ia, leo manino, lau whionga sui te tai. Ia, o le tūlanga tonu nā lea ngai e tue le mta upu le tau watu. A wāwhoi o le e ngai mai le, o le tūla whanu whaavai. Le a mai tonu o le mafua ai o na mō mai malo si anga e teo o le tūla whanu nei. O lai a mai e mna o mia le lua vai tolu o le Palemene, e wha malo lo e presidente. Ia, le la e tau amata mai nā se wha matalanga.
ina ia nga ia toi le point leo te tau avatu. O na e asisila i le tūlanga pe o na mai. O le tasi o wha e pui tonu. O lo amai e le process. Wha malo lo el prestene. O le male lenga le al malo, o mai le mauta, e a ona whaile le palo tau lo vai tolu. Ia na so o mai la ia mo grounds, po mafuanga. O le la te... O ieise me whapena tu la funu tau wha awhi le tau tau noina. A foi le amai le whai opon tasi. Tau no mai lau whiongan, mai te Palemene. Ia, ele rea le whasol solo manino o tātou tau. Ona o le ewa fōlinga mai o tātou o le whiwhiringa o le presidente. Ai le o iei tutonu o le te unga le tātou te tala no ai. A tonu lau whionga le whangwhitalai. A maua ia le taunu unga. O le tulafono le na tati ai i le mai o le saini a le ao le malo. O le teimi na wha mamalu ai le tulafono o le wha misinonga luasfulu. I le ai o se ai a inga e whiriwhiri ai wha masino o le wha misinonga o whanua masuafa e a mata mai lava le Palestine. Fa solo mai ai i isi fa masino lo ai. O lona winga i le ngangana tu sao. Ua fale au ngaina. Ua fale au ngaina fa masino umalava. O le fa masino ngo fanua masuafa. I le fa mamalu. O le tu la fono lea. Fa masino ngo fanua masuafa. Luas ful. E mafua i le toa. O le ngādue ngād whamsinonga. Mai nau o fo ilma tā upu lea i le whamsinonga. Ngād paulava lea lau whionga le whangwhitalai. O le malo i lalo o aia inga o le whaavae. E ngafa le malo ma le whiriwhilia o le Palestine. O le whiriwhilia ma le tōwhia o isi whaamasino. O le whaamasinonga o whanua masuafa. E lalo tu la fono lea. O le whiriwhiringa o le Palestine. Le i lalo o le whaavae. O le matawhai o ili nā le malo. Le ana whai loa e le malo. Lana whiriwhiringa. I lunga. O le wha lea o ngā ina. Ioe. O le wha mamalu o le tu la fono lea. Wha masinonga o whanua masuafa. Luas fulu. Whaale au ngā ina o tofinga uma o le whamsinonga. O le matawhai oi, malangafa o le malo, whiriwhiri Palestine, le u whaira ngā lue ngā le malo. O le tāpenanga le ua au mai e le minsta, le ala whiriwhiri ai si whamasino o le whamsinonga. O le mele whia whamanino, lau whionga le whangwhitalai. Ia, saro leo sa manino le whionga te matai Palemene, se matuse, se matuse whioswani o lufua, o lau whionga tui te tai. Le lau whionga, o te leo a tala noa, mena sa o noa me Palemene. Le sa o ma mena sa o noa mai, ai leo le vaenga la lukta noa tuai. O leo te tala noa atu. O le vaenga, o le wha malolo ina po le wha tula ese ina o le presidente lukta noa tuai. E la le whai upu ono sul ma de tasi i. O le malo si anga le whai e leo tasi i. E tafe mai pe whanau mai. E tasi o wha e pui tolu. O le wha vai. O le wha vai la. Tasi o wha e pui tolu. La tato mai lua vai tolu. Le la wasi i mai i leo tasi le i tu la kau teu lea. A le upa u mai lua vai tolu. Wa leo mai ai i. Al mafuanga na le tano atuai. No whionga whangwhitalai. Wa le mai ala le lua vai tolu i. O le e tau fola atu le forsaka. Sao mai le mista. E tau runga i fisili. Ia, le umau atu lo, sao no mai le mista. Na le anga ia tuai. Ia. Wa la lawa mai le ono tasi i. Ia, fe mesau malolonga. Fe mesau malolonga. Fe mesau malolonga o te whale tonu lo sufonga. Au te popole lawa whionga. Te atu le avanoa i le whionga le minsta. Whaftai lau whionga i le konftalai mo le avanoa. O le whananga le sao anga i le whionga le suita i o le tuanga i a pina langa po le whionga le Palemene. Sao le ele maanga le tasi o whale, whasino tu la fono le.
Al tūlanga le le tofia o plestene man fa malo lo plestene te atuni. O le melen tu pul plestene na. O le mea fa tūla fono. Na pasi al tūla fono le nga yei mo mo a fai tau fio ngal tūla fono na. Na pasi a suisa i tono le. O le mautane. E yei le mea fa lo ia a sui me se tūla fono toi tūla fono fo. E le mea tau le savings provision. E ele fa ponga fa Apia. O tō whinga mwhamanyanga umana sa maua lalo le tūla fono tuai tasi iwa valutasi. E toi whao ngā ina uma tō whinganga i lalo le tūla fono fōu lea. E le iai se mea whapena na tusi tono le. Tūla fono le pasi le mota lea. A tō whai tau le tūla fono tuai na ese uma kopi e wha. Toi whai tau le kopi le wha sao le whionga le malu al maru. Na misi a toa le mea na. O le mea watupu. Fono le mota wha lea o ngā ina le valutasi. Ai le ai se mea na faa na to i tono le maru si anga lea e to fi ai le plestine sa il taimina ma to fi ai fa msinonga ia le fa no so fa to fi le tasiva tas o fa punga la fatura fono la ufionga wa lapse le appointment lapse uma i lalo tu la fono la ngai le se to fi ngai lalo tu la fono e to fi fa ba o tu fa e da na fa ia tu la fono fa muta tu la fono ai le manino la mele le fa ia mele tu la fono le tano taimina o le tabule tonu tu lafon afa pe ye se masa salonga o les aplestene sel melen fai pe de sa on mele festo fam sinonga la tali mena langa la fam sinonga limba fa into lote se fam sinonga fa au e ile talun pasiel tu lafon fo ele ain le se mar se anga fam sinonga fa ye o le laps il tu lafon fam o sin o fio on lai ya le fise ba fa fina ngo fa lo yo uso. Ja, dan was hier via la ofionga. O lok te mamala my savings provision take care of transition period. O lok o mamala le mele sa no melo ofionga mista. Ai le menga lok ka ngo kwai. E sa al melo ka ngo kwai. Ada sila ngi kasi o fa I pui tolu le. O tu la fono fa vai. Ia male ono tasi I o tu la fono te le mai. O le si mai I. Ale pa u male lo vai tolu. Ele o mai e tonu I le on tasi. O le ingara o lau tala. Ele o nga tasi. Le tu la fono fa vai. Ma teu unga le mai I le on tasi I. O le mele fasai. Ya, se tu me lau whionga te mata palme. Papea uia na manino a nafil tatou faso an taupu lea. I le ono tasi I. O le whapea mai. I lona pui mua. E tusa ai male mata upu o le serau o wha di pui tolu o le whawai. O lona wina, o le tau mai ai I, o lae aloa ia ai ainga o le whawai I le tūlanga o le whatea o le whamalo o lo le Palestine. Te lo manino lo whionga le. E le wha umi mia se wha fi daunga le mea. Pa wan mea si sila le pui tolu. Le mafu ai le teunga le amai. O nai fai mai. The president shall not be removed from office except by the head of state on address of the legislative assembly carried by not less than 2/3. O le mea la na le pa uba le si mai tonu I. Le mafu ai no tano atu. Au te reo tau whai atu e pui le wha maro ringo le president talu ai le ai. O reo ki karua ui I le amai ngō tū la whono ia. Ne I ave. O wha masi longa. O te whamari atu le sui te tai. O leo sa noa le Palemene ma te tai malo I le whau inga ina o tū la whono leo iai. Io. Mele ia. O le whai o bai a la u a taupuno na watu. Le la whai wau. La se ese bere tau. A lewa manino. Leo ta oto ia le. Ia lo manatu I le vai ngō tū la whono. O mera le pe na u te wawa ai atu I le tūlanga le ala o whionga. O le o mai le tūla whono. I le tūlanga le o le wha manuinga. Ia po le tūlanga hoi le o le alo ia. O mo meo ni wha unga. Po ingai o inga. Sa whai e prestene ia po whamsino hoi man whamsinonga. Ya mata anga itua amata mena so fa malo ya anga itua tau la so suma limo mati roa felo suma tasi ya olela ama I olela so lusu a su limo mati roa fe lo suma tasi pe ona ma la so na lesa sei nei mo mo la malo
Lona winga o ngai o inga ma me o whai unga whai mai teimi nai o mai teimi wha ma malu ai. Le tūra whon teu teu nei. O leo wha mai, o le aalo ia uma. E le winga la mele pe ia mai ila wai, e apply retrospective. Ia le tūra whono nei. I whai unga uma na whai e prestene ma whamsino ia ua. Sa e tonu i sa tō fia lalo tūra whono le vantasi. Ia peo la waina ia ile a minga le mai ai fata oto mai ele vai ngale. Alo na winga la e pe e foringa mai. O lo e se masalo bia. Pe na valet ia fai unga umba ia sa fai le vai tau. E o fionga le fong. Wa le fai mai ai le fai upu. Ia, le lava le fai ma tali atu le. Lo fionga le tau mai lo fionga. O se me fia pa malam. Mai taua le matau pure langa mai le fionga i le suitaita o le tuangai. Ma le masaru salonga. Po le mea o na yanga i tua le vaenga le tula fono lea. E whasa oini mea sa fatino. Na o le paule mea o te manatu. Ina ua o le mata upu lea i le whaamsinonga. Na whai e le whai unga le whaamsinonga. E le mawhai e le whaamasinonga o na lotea ni mata upu. E amata mai le taimi na whaatatia i le tūla whono whau lea luas fulu. Ai mawhai o na ngalue pea i mata upu o lo i tutonu pea o ngā ruenga a le whaamasinonga. I le anga i atu i tua. Ai whao ngā ina pēr i le tūla whono le awhiwi se lau walu tasi. O te manatu, o se whainga lea ale whaamasinonga, na tau mawhai ai, e whesoaso ani i le toa, lea ua iai i le whaamasinonga. Ia ai, o le ualanga mai e le fionga i le suita i tai o le tuangai. Mai sa ofisilingi a foi le fionga i le tamaitai minsta e winga i le aia inga lea. Mai o le mea moni lava ia, a whape o le uasilinga i le tausanga o toa le ngā duenga lea. Na o le pau lea o le ngā ioinga, na o wiloa e au ia, na whai lunga o le whai unga a le whaamasinonga. Ina ua momoli atu i eile mata upu e le ai se ai inga o le tūla whono e tōwhia pe amana i ai whaamasino ma o le whaamasinonga o whanua maswafa. O lona winga la am whaion tātou whaawinga ina le whai unga na whai e le whaamasinonga. O le tau mawhai lea e whai se ngā io inga e wha umai nisi o ngā ruenga o la sa whea ngai pēr ma le whaamasinonga. Ai lalo o le tūla whono tuai o le awhi se lau walutasi. Se ia tau mawhai le tātou ngai oinga le na whai. Ia, ma le o tātou tau nuk mai ai le nei e fiafi. Ma le tūla whono toi teu. Le ua au mai e le tamaitai minista. E mawhai le tātou fo ia i se tūlanga a toa. Le toa o lo whea ngai. Ma le tātou whaamsinonga whanuma swafa. Malfalor. Alo, haftai, ia tu leo manino le. Sau donga matai palmia lau whionga sutetai. Mea lau sau noa le whionga le palmia i e le tūla whono i le vaenga leo wanga i hira. Ia e pei o le mta upuna ta ngai au i ai. O e sa, o na o mea ia sa taung fia ma whai i unga mga i o inga. Ia leo alo ia wha tūla whono. No wala i papasia i le tūla whono teu nei. O na winga la. O tau wala toi wha wau mal prestene. Non tu finga. Wala o toi wha validate uma ia na wha i unga mesa whai. E pe o le winga na o la wawa ia tu i le hui vaenga le tūla whono. Ia e, manu tere Christmas. Ia, malo. Ia, whaftai, me si lewa. O man to mua mai lau whionga suteta i o tal tono whina ngalo o mare o leitu o tātou ma. Ia, o leo awa no tātou maota. O whionga le. Oi, ia, se tūlai mai le
Le ngam tua, le ngale. O tai lau fionga le sotalai. O sa no nei sus fono. Ya, pa ia ma malu tatu tai o lingo lua ma lasu. Ya, le o ma na o ye talinga ma sa nanga tai o ma foi ona. Pai ul fonua lo fionga le fontalai. Pa ia nei mata, pa pe foi le pa ia ta po inga Samoa. E o tula e tu male falo le tele nei tu lao le hafi hafi. E fia falia se manatu tu sai o tatu tu la fono. Mai faftai lau fionga le tumaita i minsta mo le tu la fono. O e luma mene o Palemene nei tai au. Mai o loo tatu mtua manino lei mal malama. Ile toa inga luenga al famstonga ono fita le sa whawhenga iai. Ui o lea ele tu la fono len tu la maile nga pasi. Ia, e o ele i ato toana na le leina fatu la mai late mi a tonu foi mele ua tu la mai nisi fita ma fainta. Ia le ua manino mai nei a fiafi. I tūlanga leo whata oto mai tu la fono leo e luma mea nei. Paul fite na inga tele le pe na iei fo ila so na fitato pre-city. Ona le e iei ni fina ngalo isi whapea e te tau ona iei le lua batolu. E te tau ai ona pasia uma te unga le fina ngalo ni mista. A fai mana mia lua batolu. Ia au mai lua batolu. O ke longa e kaunga maua lua batolu pe whapea e mana mia le pasia lalo vai lua batolu tu la fono lea. O le manino ale folsanga al mai tai minsta. Ele o afia tu langa al whawai. O te unga le mo mia nei tu la fono le ina ia mwhaiona ngā solonga luenga al whamsinonga. Mela le lei tau leunga lua mal tu la fono wai luma mene luma. Tau tu whafsai fionga mista. O le si tu ta ua moli mai tu la fono le. Ona fionga i li whamsino. O le sa malolo li tae le ono sul lima tau sanga. Ia le ua tutua le. Fitu sul tau sanga pa hoi le tu le fia fautua ina. Elo fionga ba te mista mal tu la fono. E sil fia foi o le to tele lava o ani whamsino. Ia e o atuale e tau sanga e fitu sfulu fitu kasi fikulu. O le matua malosi al mafofa. Pe yeisi si ai inga mwhaiento e whaawau lalo o ai inga foi to e tal sanga ina ma tu langa whapena. A le tu la fono ua e luma mene o le Palemene lo fionga ele. Fontalai. Ia matua talia le tu malone fulata fal tu la fono. Manuia tatu fono waftai. Alo, waftai. Ia, malo foi le tau noa lo tu fale ngom tua, fale ata numero 4. Oh, ia. Le ua mai tau atu. Oh. Ia, atonu. Ia, tura meno fionga tu matai Palemene. O fionga le whangwhitalai a whai ua le inisi o sui e toi fia Samoa mai tau atu fo i le tātou teimi. Fionga le whangwhitalai. E tu sai ma le teunga o le tātou lafo mo teimi whai ngā luenga na le la tātou te whai u le tū lai sfultas. Mai tau atu e mwhai ona whauma le whai taunga whaatolu o tātou tū la fono i le teimi o lo o whaatūranga. Ia a lea i fo. Ia. Awa no foi tae au e, toi a fio mai ai, ma whaile tātou foi. Pule mai lau fio. Tai. Ia, o lewa, mai tau atu o lewa. Fio mai sa nai pe mo sa no fa mo mota. Oi. E sa un tau pu. Le pate te pai. Fa ftai. Tau sanga tu se no fa mo moli. Oi. Fio ngat fon ftalai. Ia, o fa pe o e si mai o lewa whaile tala mo fo.
Ia mai tau atu e pupu ua e lai tite si mea lea. Ia sauna mai lalo a siu tu malo la tau ia. Si malu mai le pata tu fatuina o le tatu tu la fono. Ia lau fionga si malu. Ia whaaftai tele mo le avanoa. Tono leo manino le tele o tu langa o le tu la fono ma mea peo na ia. Wha le le atilia i tu langa fo i o le tu sai mal tatu whaavai. O le appointment leo tatu whamasino. Mai a perestene, sui perestene, ia masi fo whamasino Samoa. Pauasi vaenga lea o sia ua whaafisili. O so ulea whaatau vaam so vai vai. Ai e tā ua i si tūlanga fo ile le manino ai fo i a si whaamala mangale. Malo. I le drafti na o le tūla fono. O lo ia vaenga i o le su e atu. E tutu sa uma ia me ia au mai. Pea whapea le a tūlanga fo ile le whaamalo lo po le whaatula i se ino si whaamasino. So se whaamasino i le o whapea na presene mai. Ai lo ia le whaupungan. I le vaenga a. Ne whapea e mawhai anu whaatula i se whaamasino tō fia i lalo nei vaenga. Whai e lunga o se whautuanga komisi i lunga o mafuanga nei. Ia misela o mela i whaamasino a o mai lor presene. Ia i tūlanga fo ile leo le. O lea foi. I le whamalolo le ao le malo i tu sai malua vai tolu o le Palemene. A le vaenga lea pui a. Tu sai malono tasi heichinga. Vaenga tasi pui a. O lo ia le vaenga lea may include a criminal conviction fo ile le. O le ia le Samoa e mawhai o nao fia ise mo lianga tau soli tula fono. Ua whaamaunia wha tula fono. E pe o tūlanga fo ile leile, tape nei no tula fono nei. Pe o le winga o se vai vainga. Pe fu lele o se mea e tu afa fo ile le. May include e mawhai. Nonga winga e fo i se whaupunga e ono le mawhai. Ono le ele e upulea maybe include le tūlanga lea. Ia telefoni si fo tula fono a whapea loa o mana o ai e vivela, ia tu vivela. E o fo e vivela e pito e malulu le spito. Pe i tūlanga fo ile le pe ise mafuanga. E alaina ua olo e tūlanga fo ile le ina ia tau sisi ia asol tula fono loa. Criminal conviction. Ia o tsau loa na fia ile. Ia e inisi o whaupunga ile i tula fono i whapiritania. Ia e te lang whaonga le shower fo ile le. Shower include longo inga e tatau o na whaasori hawhia ile whaasori tula fono. E peo si whaafsili le i tulanga ia fo ile le. Ina ia malamulama i fo ilo usui. Ia misi fo i whaafonga mai a si o mātoi tu malo. Whapea Samoa. Ia ona ale pauleo si wale te iloa. Ia sa uwha iua fo tato fono taruaile. Tai au. Ilo vai at foi le foi mo na minute ia fa pe ia to i pese fsili le ia so soani fo ide malam lam anga ia jo mato tu malo ia fa tai tele ro fionga mo le noa ia manuia tato fono ai ia lo fionga to matai minsta lo pe ese vet fi sa noai mo ni sim ta pe langa fa tai tele lava lo fionga fon fitalai mo le noa ai e fōlinga mai o lea ua o sui na saunoa ua talia le teuteunga. Se iwanga nā ia le fisili muli lea. O leu tele o mau o tonu po o whea le sau ai le fisili a le sui usifono. Lau whionga whonglai, lau sosoni atu. O le lalo le onos fulutasi heiji. Ia whapena fo i le onos fulutasi i ai. I le vaenga tasi pui a. O lo tele ang whaonga le vaenga le tasi ai. Pe o si whafsili le po le ese senga o le may be included. O shall include le. Ia, o le o mau atu le nganga o le whafsili e pe o le whaupunga o le tusinga o upu o le tulafono. Ia, e whamarulu fo le sui mamalu. Ia, o ata ia o tusinga o tulafono. Ia, ia vaenga ia pe ona tau o le sui mamalu.
pe o so nyatu na fo na ia mamlama so stu la fo no lava ia upuia ole mei ma le shao ia o upulava e masani ei mo tusinga tu la fono ia ole memoni na lewa le fa siri ai le sui malu ia a langa le umana fa unga ina kapineta ia ma le fa upuina tu la fono ia ole tu langa la mo sifia e lese me fo ole mea lava masani ai ia tu singo me nei o tu la fono ia fa finangalo le ole Palemene mal kapineta mal finga malo ia ole na la fionga sui malu ia ole tulanga na ta upule male fa lo ia tu le melo fionga matai pa se me fisan ia la fionga tato malia ia ole tu la fono o tu sia o fa nga solo ai mane foi manato le fionga ile di fai pure a tonu e a fa pe o malo stele non finanga le shao ia fatu mai sana la foi sui le mai le shao ai longa e taises ai o lo fionga ile o tautala ile vaenga le plestene ona o vaenga na o mai le mautal nei ile tulanga foi ile au mai se tulanga au tele ai failu fina ngalo o Palemene a tonu pe o mel na o fa ngai na ile upu e mafai po o tau on fai shao o mai ile papeltania ai tato mali lo fionga sui fai pule o ngalo ia o ele fai tau fa tolu ale la tas fultas ole ve wa fon ftelai ia ole ata to won we ia le tulanga pe o Aso Lua te mai tai Palemene ia pe o se be fole le laina tu watu le tulanga foi le ia a fai ole fina ngalo i wa ole a fo le vaenga le ile i ia le vaenga le to mai nei le Palemene ona na mi lo vai tolu a o isi vaenga ia tai pe ole h le po le ha ia o te lo vaenga le ato no taun te wai le tato tu la fono ia tu atu ia atu se la foi pe fa ngale le maybe pe fa ngale shao fa mon mole sili po la fa mania la feito in nei tu la fono fa ofi te ngo tu la fono fa no mo swafa lo lon feito fa lua o e fina ngalo esa no mali yoe au esele ai ua man malole yoe Ostula fono te na il tula fono fanuma so falua felu sful ina ia mo le tofiina tu unga mai inga fa malolo le tu mau mal fa tu le seino fa msino fanuma sofa ma mo fa mo nga so ta ia tu la fonta fa ofio te unga tu la fono fa solongo tute o lua i le longa au ili sai tu la fontu mau tasi o fa mata le longa au ili foi upulua o te wina fa mtalanga mua sili o la ver foi upulua vaenga tu la fono e finangalo esa no malioe au ese le ai o manu malo le yoe foi upotolu te unga fa tu ia tu la fono fua fa tau la fonga o loa nga sia ile tunu ta siva valfa sidi para ver foi tolu vai nga tu la fono e fina ngalo yesa no me yoe au ese le ai ua man malo le yoe foi mo malingoa foi mo ngo popo ma amtanga ingoa tu la fono te unga tu la fono fa solongo tute o lua o sili po la ver foi mo malingoa e ave mai ngo tu la fono o e fina ngalo yesa no mal yoe au ese le ai ua man malo le yoe o te fasisilatu wa panga solo tu la fonto fa ofi o te unga tu la fono fa solongo o tute o lua e o no ma se te unga tu la fonta fa ofi te unga tu la fono fanua ma swafa o lua i lo longa au ili saim tu la fono tu mautasi o fa e mata le longa au ili foi pulua o te wina foi pulua sili para ver foi pulua vai tu la fono e fina ngalo esa no malioe au ese le ai
ua manu malo le ioe. Fai upu tolu, te wina fai upu sfuma le lua. Sili, por a ver fai upu tolu mbaenga tulafono, o e fina ngaro iesa no ma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Fai upu fa, ua te wina fai upu fa sfuma le tolu. Sili, por a ver fai upu fa mbaenga tulafono, o e fina ngaro iesa no ma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Fai upu lima, ua te wina fai upu lima sfuma le fa. Sili, la ver fai upu lima vaenga tulafono e fina ngaro iesa no ma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Fai upu ono, ua fa aufil vaenga lima a fou. Sili, por la ver fai upu ono vaenga o le tulafono, o e fina ngaro iesa no ma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Fai upu fitu, ua te wina fai upu ono sfuma le fitu. Sili, la ver fai upu fitu vaenga o tulafono, o e fina ngaro iesa no ma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Fai upu valu, ai inga fasawina, mai inga tausoro inga. Sili, la ver fai upu valu vaenga o tulafono, o e fina ngaro iesa no ma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Fai upu mua ma le ngoa, fai upu mua i ngoa pupu ma le amatanga, i ngoa tulafono o teunga o tulafono whanua me suafa, lua lua. O sili, o la ver fai upu mua ma le ngoa vea maenga o tulafono, o e fina ngaro iesa no ma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O te fasisi latu a whangasolo tulafono to whaofi, te unga tulafono whanua ma suafa lua, e au noa ma se te unga. Sumatasi, tulafono tau whaofi o te unga tulafono whasolonga tiute lua, whai taunga whaatolu. O ta pala o whionga sui Palemene, por o whionga mi stamtanga renga tiute mtupe maua. Au whionga le whongwhitalai o te whaatū de lafo. Na ia whaitauina nei le tulafono tau whaofi o teunga o le tulafono le whaasolonga o tiute lua i lona whaitaunga whaatolu. Whalua le whionga mi staff anga whainga whaiva, mi staff se fua malo loina. Sili, la whaitauina nei tulafono tau whaofi o teunga o tulafono le whaasolonga o tiute lua, i lona whaitaunga whaatolu o e whinangalo iesa no mali ioe. Ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Os tulafono e teu ina il tulafono le whaasolonga o tiute a whiwhisila futulima o le tulafono o tu. Wasisi latu ua mai on whanga solo, tulafono tau whaofi o teunga o tulafono le whaasolonga o tiute lua, i le Palemene o poto, ma ua whaapea o na pasia e le mauta. Tulafono tau whaofi o teunga o tulafono whanua masuafa, lua, whaitaunga whaatolu. O tapala o whionga le mista whamsinonga, pulenga tau whamsinonga. Lau whionga le whongwhitalai o te whaatule lafo. Ina ia whaitauina nei tulafono tau whaofi o teunga o le tulafono whanua masuafa, lua, i lona whaitaunga whaatolu. A lua le whionga le mista whaatoanga, whainga whaiva, mista leo, whapipui mtine mū. Sili, po la whaitauina nei tulafono tau whaofi, teunga o tulafono whanua masuafa, lua, i lona whaitaunga whaatolu, o e whina ngaro esa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Os tulafono o teu ina il tulafono whanua masuafa luafe lua sifuru. Ina ia mo le tofiaina, tuunga mai inga, whamalolo le tu mauma le whaatula e seina o whamsino, le whamsinonga whanua masuafa, ma mo whamoemoenga so tai ai. Fasisi latu ua ngai an whanga solo tulafono tau whaofi, teunga o tulafono whanua masuafa, lua le Palemene o poto, ma ua whapea o na pasia e le maota.
Taruai o leo tātou taunu le si ui o tātou ngā ruenga sa fufuina mo le nevai aso. O le foi wa tātou taunu foi tātou taimi pia na el tātou lafo. Ia o le mele le titi le nganga o whaftai le nfoa. E le paia ma o lunga o le tātou maota nei. Le nganga o le fia ma le nganga o le whaftai. Ia o no leo whauina manuia tātou ngā ruenga sa fuafua. Te tonu foi, ia e le i whaingo fie tātou ngā ruenga man savalinga i ne lava aso, o le lava ua tātou o mai lava i iafi whapene, ia o le lava whaawau tātou ngā ruenga, me le mule tuele ngā whaftitele, i lau whionga i le maitai Palemia, ma le kapeneta, ia me se foi a min stalangolango, ma le tu al malu, ia lau whionga le sui te tai, ma le tu al malu, ia o le nganga o whaftai, ia mo tātou ngā ruenga i le nei aso, ia te tonu lava, ia o al sosoni mai le nganga o le tua nei aso, ia o manuia ai, ia whaiva ma ngā ruenga whawhiangai a lau Palemene nei aso melea, ia whamalaus fono, whaftai lon sai, whaftai foi lau tau whātua toa. Ia, e rei ase whaiva e asa ma se mau, a whaifo o iese upan fōa, o le tauta mari i whaafonga mai o tātou maota nei aso, ia o te whaamalulu atu. Tā se ia le lofo le tua, ia mamori atu lo tō sui fua, ma so mātou ola, ia wa foi le isi e tātou aso fono o i lumanai. Ai whaftai et foi le tapo inga whaurulunga mtanga ruenga, whalap tonga tu maote le tātou malo, ia whaftai mo la o tō foi pito la au, i le langolongo ino tō manga tātou Palemene, malo whaftai. Samoa i o tūlanga whaalupurupuina, e mamori atu le whaftai e lau Palemene i lau tapo inga. E whai o sala sa mātou ngana i lau whaafonga tapo i mai, i a lofa whaamangalo lau Palemene. I anga le leile atua, e whai ngā malo longa o le nei e fiafi. Ai tātou te lei tolpo, te tāusa ngātu i le susfono mo sa whata numero tasi, i sa unia sa tātou talo, whai uel tātou kōta. Lau whionga le whongwhitalai. Whaamari atu i lo whinangai. Ia. Sa no melau whionga o leo maua ua e saunoa e whaiu le tātou whonitanga, e tau o le nei, o le tātou whonitanga mulimuli le nei o le tausanga. Mai au fwoi ona whai atu sa mātou upu i lau whionga i le whongwhitalai. Tau ia na mātou whaaleo, le anganga o le whaaftai i lau taitainga o le mauta, whaaftai i lau whinangalo o nusai. Tasi fwoi ai foi lau sauno mai matau fa malulu mai ia o le nganga lava e pe ona fa pe foi ona tala no atu ai i tele foi isi o tatou fontanga ia e tausi lava lo tatou bano nofo i lo tatou ba fe aloi ai ona fa leo le nganga fa ftai lo fionga lango sua la fionga i le fonga fitalai sui fonga fitalai. Ia ai mai se foi le ofisi o le whailau tusi, ma sui mamalu o le tātou mtanga luenga. E le mwhai foi ona tu ua e fia pi iama i le anganga o le whaftai i le ngā luenga wha Palemene. Ai mai se ia fionga i taitei fono, ma sui o komiti o le Palemene sa ngafa ma le tele o le ngā luenga whea ngai ma le mauta i le nei tausanga. E le i tele na ua ia ni tu la fono, ua whaanga solo mai i le mauta. A o komiti ua ngafa i la tau i le tele o li poti wha le tausanga. Ua whapena ona tāpena mai i le pūlenga i tau wala mai me tā ngā luenga taitasi, ma minista. A o le tino lao le ngā luenga, wha Palemene. O lea sa tau abe a fionga i taitei fono, i amasui mamalu o komiti. Mai abatu ai le whaaftai, a le itu le nei o le pūlenga, i le tau abeina o le nā fo itu, e whapena o na tali mai, ma sila, ia le Palemene, e tusa ma le whaatinonga o ngā ioinga a le pūlenga mai le tausanga i le tausanga. E ui le tele o tātou li poti, o amata mai le luafes fulwalu, luafes fulwiva, po le luafe luas fulu tasi. Ia ngā luenga tau ana whai, o mai tawina, o tele ina maape,
ia le tele o le ipoti ua taʻatia mai e lē o se galuega laʻitiiti ma o le agaga faafetai lea tauia ia ona matou faapea atu tatou amata ana leilā i le tatou fono tatalo ia faapena foʻi na lima taʻitaʻina ai le feʻau a le faafeagaiga faapena ona faatonutonuina pea le sao Samoa i le finagalo o le atua ae tau ia i tatou ona tatou faalolongo ma faatalitali i lona finagalo matou faaiʻu atu ai sa matou faamatalaga i lau fioga i le foga fetalai molimoli atu ai mo o galofa ma faamanuiaga o le kilisimasi ia faapea ma le tausaga fou manuia le tapuaʻiga a Samoa ia mai se foʻi nisi o sui o le tunuu ua mafai ona tatou faatasi lenei afiafi soifua ma ia manuia ia ua faamālō ma lele i lau fioga le tamaʻitaʻi palemia taʻitaʻi foi o le tatou mālō ia atono le foʻi ua faafofoga foʻi ma le totoʻa o le paia o le maota ia me se foʻi le faafogafoga mai e le tunuu ia lea ua e saunua ma lele ia e tusai foʻi o le faaiʻuga foʻi o tatou galuega o lenei tusaga ia e me se foʻi lea ua e faamanuia ia maua le tatou atunuu ma le maota nei se krisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia ia o le ofo atu foʻi na le fogafetalai ia maua e le paia lau fioga le palemia ma le kapeneta pea foʻi le itu o le maota sui fonou ma tatou taufai mau fiafia se krisimasi manuia ma se tausaga fou manuia be lea ia o tapā lau fioga sui malu mai sa fata numero tasi mo tatou talo tatou ifo ma talo matou toe afe atu i luma o lauafio lava o le tolu tasi paia o lauafio foʻi e faavae ai sio matou atunuu matou faafetai leleie i le faataunuuina o le faunotaga a lau palemene tuleva foʻi le afiafi ae faafetai e taitoʻaluaina i matou e lou agaga paia maua ai o matou manatu ma o matou lagona faatino ai lo matou ola valaauina auā le manuia o Samoa matou faafetai leleie le maua o le toʻamalia o sio matou atunuu e ala i lau puipuiga ma lau leoleoga o le matou mālō matou faatoʻese leleie o i matou lava o tagata e agasala i o luma silafaga ati i lauafio o mea ua lē atoatoa e lo matou ola tautua e alofa leleie ma faamagalo i matou faamagalo sio matou atunuu leleie ae matou tatalo leleie sei e malutia ma e leoleoina ma maua pea le toʻamalia o lo matou atunuu ma le agai atu i le faaiʻuga o lenei tausaga lea foʻi ua alo o lo matou atunuu e faavae i lauafio i le pepe fou ua toe ona i aso ona matou faailogaina lea ia vatu o le soifua o le palemene ma le soifua o Samoa ia maua se kerisimasi fiafia ma se tausaga fou ma le manuia o le viiga e foʻi atu i lauafio tulituliloa i matou e lou alofa motimoti vale ma lou alofa laveai faataunuu ai o matou aiga maua le malōloga sio matou atunuu ma le palemene nei maua le aso fou ataeao o le viiga e foʻi atu i lauafio matou talo lea le lava le suafa iesu keriso le matou alii ma le faola amen o te faasisila atu ua tolpo nei taulimaga le fonoau faitulafono se ia aulia le aso lua sefulufito i ianuari lua o lua tolu le itulā iva tolu sefulu i taeao Lau Samoa, Lau Samoa, fa'amua le atua o ia o lau fa'avae. Ao o mai ni puapuanga, fa'amau si tu maupea. O te alofa ia te oe Lau Samoa. Lau
le whaamanatuina o le sifulono aso o le te atu I sauanga, ua o ia ile nofo le lei, ai misi e lava I totono o ainga, o le tausanga le nei ua fuafuaina I le sini autu e whaapea, fofola le fala. Se I o tātou tāla tala e whaafailele mo le malu o tina mata maitai, tangata e iaia afianga tu mau o le soifua, ai misi o tamaa ma whanau. O le nei whaamoe a mataina I le Aso Lua sefuluvalu o Novema lua a whelua lua, I toa mauta o le whale o le mālo I matangi ala lua, I le fitu I le taiao. Ai tāpuni alo ia I le Aso sefulu o Tesema lua a whelua lua, I le ofisa o le matanga luenga o tina mata maitai sa le lolonga, I le fitu I le taiao. Lau awanoa Samoa tātou te tutu whaatasia I e whaamuta sauanga, ua whai ma whaafita uli onga I le malu o ainga, nuu ma le atu nuu. Tātou la I whaatasi le lanu liuli, e whailoa ilo tātou te atu I sauanga. Awane e misialo awanoa e te muli mauina I le sao tāua o le puni ala waa, ilo tātou whaamoe o le ne tausanga. O le ne polo kalame o lo whaatau tai e le malo Samoa, mana paanga. Ka leilo le mea faise le wa madiu mat ko inga wa leilo po fe ama se pupi Tema awa ke poli cha wa faila insure ashe yo ka o ba iPhone fang faisa ulo fe me fe ya ulo na ke fenga venga ngar fam ma sa ka ma la faila insure ke poni se ku mai san mai ola ese kala o nga sa faila insure ko inga o ke sa nga ku o mga media ko pepa e wi lisa ya o insure ko inga se yo la ka heo usui o ofisa ma ave pepa madiu. O lau insiwa e au wala I se te unga tupe mo le lumanai manuia. E mole puipuinga tau tupe o lau soifua e tua iai le whanau e tina po tamao le ainga. Mai mawhai o na tonu no atu mo so se mahua anga I te whina ngalo iai. Ale mwhai lo sau ka koe ko wha makana. Na, o ke polo le mwhai le lo msia wala. E le si lo la se kama so. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa.